Komið sæl, það Rauðaborðið sem tekið hér við af fréttusamstöðurinnar. Ég heiti Marja Lilja og ætla að kynna fyrir ykkur dagskrúna í öfugri röð. En hér lokum við kvöldi á ljóðrænum nótum þegar Jón Hallur Stefánsson, útvarpsmaður, skáld og trúbadur ræðir við Gunnar Smára stöðu ljóðsins líklega. Þar á undan smakka Björn Þorláksson á náttúrunni en hann fær til sín Lóru Sólveigu forseta ungra umhverfi sinna og ætla þau að ræða matargjafir náttúrunnar og ætiplöntur sem ég skilst að það sé ykkur svona viðburður helgina sem að tekið hefur verið eftir. Fyrir smakkið þá ætla Björn að ræða stöðu einkarekinna fjölmiðla við þá Skúla og Ólaf Arnarsson blaðamann á DVF og fyrir það ræðir Björn við Pál Ásgeir Ásgeirsson, leiðsögumann ferðamannaiðnaðinn og þær áskoranir sem að honum fylgja. Sjálf fylgi ég eftir eigin frétt frá í sumar og af vistheimilinu Bjargi og fæ hérna til mín Grím Atlason, framkvæmdastjóra Geðhjálpar og Sigurþóru Bergsdóttur, bæjarstjórn og fulltrúa og varaþingmann en þau ræða hér við mig geðheilbrigðismálin. En við hefjum þáttinn á viðtali Gunnar Smára við Ingu Þóru Haraldsdóttur, fararsagnfræðing og ræða þau þjóðarmorðið á Gaza og setja í samhengi við helför nasista gegn gyðingum. Svo gjörið þið svo vel. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Fortíðin var aldrei, hún aðeins er. Einkasýning Larissu Sansúr hjá Listasafni Reykjanesbæjar, opið alla daga nema mánudaga til og með 17. ágúst, Listasafn Reykjanesbæjar. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins bjóð upp á viðtalstíma í síma í júlí. Hringdu í síma 850 65 50 ef þú vilt ná tali af borgarfulltrúa. Við svörum frá klukkan 12 til 4 alla virka daga. Í haust munu borgarfulltrúar halda viðtalstíma í Hverfunum og byrjum við í Gerðubergi 11. ágúst klukkan 13:30. Nánari upplýsingar á Facebook síðu okkar Sanna Reykjavík. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Allir þættir samstöðvarinnar eru á YouTube. Já, nú ætlum við að ræða þjóðarmorð á Gaza sem að er náttúrulega allt til. Það hefur verið í umræðunni og svona verið að benda á svona hörmungar sögunar, hvort það geti verið að sagan sig endurtaka sig með einhverjum hryllilegum hætti og þá verið að vísa til þess að nú séu Ísraels her og Ísraels stjórn í hlutverki þeirra sem að fremja þjóðarmorð fyrir hönd ríkis sem að var eiginlega stofnað og stutt mitt út af þjóðarmorði á gyðingum í Þriðja ríki Hitlers. Hún hingað komin Inga Þóra Haraldsdóttir og þú ert helfarasagnfræðingur. Má ég þessi samlíking sem að þú náttúrulega oft séð að Ísraels stjórn séu í hlutverki nasistana núna. Hvernig slærir þetta þig? Ef þú hefur spurt mig fyrir svona ári síðan, þá hefði ég neitað því. Ég hefði sagt, nei, það bara getur ekki verið, en þegar maður horfir á þetta í dag og núna þegar maður það bara eins og horfast í augu við það sem er að gerast og þá uppgöta það sem hefur verið að gerast, að þá er þetta erfitt að hverfa frá þeirri samlíkingu.
að þeir eru með svona bara þjóðernishreinsanir og bara rasískar hugmyndir. Þannig ég myndi segja það. Já. Og svo stefna ríkisins líka svo að auka lífsrými Já, og að reynsa það svæði sem að ríkið næri yfir. Þannig að hlutfallið þar af innfæddum sé lægra. Sem að kannski tekist ekki gyðingunum í Þriðja ríkinu heldur kannski slöfunum og fleira sem að var notað svipaðar fyrir. Já, Lebensraum fyrir Þjóðverja var akkurat að taka þá landsvæðin af Austur-Evrópu og slöfunum eins og segir. En á sama tíma þá voru með sérstakar svona hersveitir sem Einsatzgruppen til þess að útrýma gyðingum og öðrum óæðurum á meðan. Þannig og mér finnst það að vera keimlíkt núna þegar þeir tala og hafa greinilega sem ég að uppgöta núna með því að vera að horfast í augu við þetta að síonistar hafa alltaf haft þetta sem markmið að ýta palestínumönnum eða örubum út úr sínu guðslandi á maður að segja. Og þeir eiga eitthvað guðlegan rétt á umfram aðra, svipað og var í Þriðja ríkinu. Já. Fyrir yfirburðir sakir þá eigum við þetta land rétt á að taka það. Akkurat, en þarna bara verið þá að vísa í biblíuna og trú og meðan að svona eins og með nasistana þá var þetta svona mystíska hugmyndin Þýskaland og þeirra æðri rétt á því að vera betri þjóði en aðrir. En þetta eins og ég segi, mjög keimlíkt. En bæði ríkin, ef við höldum áfram þessu samlíkingu, eru byggðar á hugmyndastefnu sem svona. Ég meina Ísrael er byggð á síonisma. Og samkvæmt síonismanum þá er engin svona tiltekin landamæri á Ísrael. Ég meina aldrei hafa stjórnvöld í Ísrael talað eitthvað tiltekin landamæri. Þannig að hugmyndin þessa útvíkkun og stækkun, að endurheimtin, ég veit ekki hvernig þeir myndu orða það, hún er eiginlega innbyggð inn í tilveru landsins. Já. Og ógn við tilveru Ísraels frá þeirra sjónarhóli er ógn við síonisman. Já, þetta er eitthvað sem ég hef bara verið að uppgöta bara síðustu misseri að Ísrael var stofnað að síonisma í mínum hugarheimi og mínu uppeldi þá var mér bara sagt og kennt að Ísrael hafi bara verið stofnað til þess að búi til heimili fyrir akkurat fórnarlömb helfararinnar og það hafi ekkert verið einhver svona vond hugmyndafræði þarna bakvið. Skjól. Já, þetta er bara eitthvað skjól og þá bindist maður ákveðnum svona bara tengslum við þetta eitthvað svona öryggistilfinning fyrir ættbálk eða hópfólk sem hefur verið ofsótt í mörg þúsund ár en þegar maður skoðar hvað síonismi og sér akkurat að það hefur bara verið frá upphafi nýlendu stefna með rasískum hugmyndum á bakvið og þeir stofna land út frá þeirri hugmyndafræði og þá áttu við að þessi þá erfitt að styðja Ísrael vegna þess að á þeim sama tíma maður að styðja síonisma. Já. Að eins og ég segi, það er mjög erfitt allan fyrir mig að hugsa að Ísrael á ekki rétt á sér. Það er eitthvað sem ég hef aldrei komið nálægt að hugsa fyrir en núna þegar maður sér hvaðan hugmyndafræðin kemur. Það sé ekki hægt að aðgreina Ísrael frá síonisma. Já. Þannig ef þú vilt segja að það sé rétt að gyðingar hafi skjól á þessu landsvæði, þá verður eiginlega að kalla það eitthvað annað heldur en Ísrael. Vegna þess að Ísrael er svo bundið síonismannum og landtöku og svo hreinsunum. Annarkvort er verið að reyna að bæja fólki á flótta. Hugmyndin er líklega svo að verið aldrei meira en kannski 20% Palestínumenn á svæðinu. Þeir líta svo á að þeir verða að halda því niðri til þess að geta hafið stjórn á þeir svæðin sem þeir taka. Algjörlega. Ég hélt að þessi tveggja ríkja lausn væri alltaf málið og mér þótti alltaf mjög vænt Oslóarsamningarna sem gerðir á 10. áratuginum en síðan þegar maður fer að skoða þetta að fáar þjóðir höfðu þá viðurkennt Palestínu sem land, jafnvel með Oslóarsamningnum
og meiri segja þegar Ísland viðurkennir Palestínu og þá segjum við samt sem áður að Ísrael að hernema landsvæðara. Það kemur ekki alveg fram, það nefnilega gallinn svolítið við þegar það að viðurkenna Palestínu. Þá líka verið að viðurkenna eins og svona hugmynd. Já. Ekki bara þess að við viðurkennum Palestínu og hér landamærin, þannig að nú Ísrael með innrás inni í Palestínu. Já. En það ég meina, íslensk stjórnvöld orðaði þetta ekki þannig. Nei, þetta er samt, ég var að skoða viðurkenninguna á Palestínu á Alþingi 2012 og þar aðeins rætt að Ísland fordæmir hernám Ísraels eins og á Vesturbakkanum og slíkt. En landtöku. Já. En þá skilji ég ekki ef flesta þjóðir vilja þessar tveggja ríkja aðskilna, af hverju þá ekki að viðurkenna það eða þá viðurkenna það að Ísrael að hernema landsvæði Palestínu ef þið að styðja þessa lausn. Það að því að viðurkenningin á hvoru ríkinu fyrir sig svo loðin. Já. Þú viðurkennir Ísrael og Ísrael bara hugmynd sem síónisk hugmynd sem byggir á því að þau munu stækka. En þú bara orðar það ekki þegar þú viðurkenna það. Og sama með Palestínu viðurkenna hana. En þú orðar ekki þennan nágranna það Palestína kannski bara það sem að Ísrael leyfir inn að vera. Það náttúrulega ekki raunveruleg viðurkenning. Nei, en líka bara það sem ég ólst upp við og trúði bara í mjög langan tíma var ástæðan fyrir því að Ísrael hélt, Palestínu í skefjum væri vegna þess að Palestína og aðrar þjóðir í kring höfðu það eina markmið að útrýma Ísrael og það eina markmið og ég las bækur þetta í sagfræðinni í HÍ og þar stóð það að þetta var eina markmiði en síðan eins og Arabaþjóðir í dag að viðurkenna Ísrael og segja að við munum aldrei, það ekki markmið okkar að útrýma Ísrael og hefur ekki verið heldur bara í stríðinu 48 að þá fóru Arabalöndin inn til þess að verja palestínumennina sem að vera ít út en það ekki það sem ég vissi ég held að þetta var vegna þess að það var verið að ráðast á Ísrael eins og þau trúðu ekki á rétt Ísraels að vera til. Þannig það búið að vera að þegja yfir því gagnvart okkur að Ísrael árásaraðili áratugum saman og það alveg upp í sakfræðinni í háskólanum. Já. Þannig þetta svona samkomulag ósannindi. Já, eins og það sé þægilegast en síðan hef ég líka alveg spurt sjálfa mig og aðra þegar fólk sérstaklega á svona Palestínu mótmælum og slíkt að segja að við viljum alla Palestínu aftur og þá spyr ég hvað með gyðingarna sem eru þarna þá kemur upp óttinn hjá mér, ætli þá bara flytja alla gyðingarna líka ég veit að Ísraelsstjórn í dag með svona Madagaskar-plan með Palestínu, vilja flytja þau einhvers staðar annars staðar og sem fáránlegt og ég fordæmi það en þá pælingin að gera slíkt sama þá við gyðingarna. Það ég myndi vilja að fólk lifi að það sátt á samlendi. Já, en það lausnin, hún svo fjarlæg. Mjög svo. Að það eiginlega bara kröfurnar á báða bóa. Já. Og þetta ekki þó að það heyrist kallað Palestína frjálst frá fjalli að fjöru eða hvernig sem maður myndi þýða það. Það náttúrulega palestínumenn sem að vilja bara að Ísraelsmenn og Ísrael bara hverfi. Já. En eins og þú ert að benda á að þá það stjórnvöld í löndunum í kring og stjórnvöld palestínumanna lengst af hafa verið að byggja á tveggjaríkjalausninni, miklu frekar en Ísrael. Þannig að það Ísraelsstjórn alveg líka frá Oslo-samkomulaginu sem hefur alveg hafnað þessu. Þótt það kannski í orði sagt það einhvern tímann til að byrja með, en ég held að það sé engin í Ísraelsstjórn sem að stefna tveggjaríkjalausn. Það? Nei, ekki þau. Ekki nema sem áfanga í því að til þess að geta haldið áfram útreysslunni. Já. Til þess að róa ykkur þannig á Vesturlöndum eða eitthvað svoleiðis. En það ekki raunveruleg hugmyndum að vera með eitthvað fyrirkomulag þar sem að það geti verið tvö ríki eða svo svæði. Nei, greinilega ekki. Þess að þegar maður virkilega skoðar síonisma og hversu mikið hann leiðir bara pólitíkina í landinu og hefur gert frá upphafi
og þá akkurat segir þú veist að þau Ísraelsstjórn segir eitt en gerir annað og hefur alltaf gert og mér finnst það mjög sárt vegna þess að ég ólst upp við það að halda að margir frægir forsætisráðurar í Ísrael hafa stutt þess að tveggjaríka lausn í langan tíma en það er bara fyrirsláttur. Það er að vera að vísa til eitthvað að það hefur verið skárra þegar verkamannaflokkurinn var öflugri og eitthvað svoleiðis og komið þar einhverjir leiðtogar en raunverulega voru þetta bara, þeir voru svona diplomatískari í samskiptum en stefnan var nákvæmlega svo sama undir. Við sjáum það, þú veist að eins og bara með hernámi á Vesturbakkanum og í Gaza og í Jerúsalem að þetta hefur ekkert lagast. Það hefur bara versnað og þegar maður, sérstaklega í dag þegar maður setur sig inn í þetta fyrir að horfa á eins og svona heimildarmyndir eins og Settlers eftir Louis Theroux eða slíkt og sér þessara settlera menningu í Ísrael og þá er bara algjört disconnect. Þetta bara meikar ekki sens að þú getur sagt já við viljum tveggjaríkja lausn meðan að þú ert á mjög hægt en samt mjög effektíft að ýta fólki úr landi. Ég talaði við Kouassi O'Day sem er íslenskur palestínumæður sem er staddur í Jerúsalem að reyna að framlengja dvalarleyfið, hann geti verið þar komið til sína heimaslóða og hann sagði núna síðast þegar ég talaði við hann í vor að ástandið hefði aldrei verið verra og þá var hann að lýsa að því hann er í Vesturbakkanum, þá var hann að lýsa því bara þegar þú ert út á götu að ógnin sem að þú upplifir bara af borgurum Ísrael er svo mikil að hann sagðist aldrei hafa upplifað jafn mikla andúð og fjandskap og annað slíkt og ég var svona að reyna að átta mig á því í hverju það fælist og spurði ef hann myndi handmæla eða mótmæla eitthvað slíkt hvort hann er í handtekinn þannig að nei, ég er í skotin Þannig hann er að lýsa því, þá er það orðið þá er búið að magna upp í þjóðinni sem að þú kannski sem helfarar fræðingur getur fundið líka samsvörun við Þýskaland. Það sem að massin eða múrin er gleypir einhverja afmennskun andstæðingana og lítur á það að það sé bara eins og ráðherrar í Ísrael hafa sagt, séu kakkalakkar og pöddur sem er það eyða. Þetta lítur að vera erfitt að horfa upp á, ef við myndum gera könnun í Ísrael núna stuðningin við aðgerðir Ísraelsstjórnar á Gaza. Er ekki svona 80-85% sem eru bara styðja ríkisstjórnina? Það styðja ekki endilega Netanyahu, ef við myndum spyrja það. Við myndum styðja aðgerðir stjórnvalda og hersins. Já, það myndi ekki koma mér óvart ef það væri niðurstaðan. En þetta segir svo margt bara hverju afleiðingar árásarinnar 7. október voru fyrir bara þjóðarsálina þarna og ég verð að segja, mér finnst mjög hentugt fyrir ríkisstjórn Netanyahu að þetta gerist stuttu fyrir kosningar hjá honum. Hann var mjög óvinnsæll þarna og þá þegar þessi hrikalega árás gerist að þá nær hann að setja yfir herlög og fólk var mjög ósátt í mjög langan tíma. En því meira sem hann hefur tækifæri að vera með áróður, virkan áróður í svona langan tíma og þá er mjög auðvelt eins og það er frjór jarðvegur þarna hjá íbúum Ísraels að gleypa þetta, menn þetta er áratuga löng sagan á baku, þetta gerist ekki á einni nóttu og sérstaklega þegar þú ert endalaust að spila í þetta þessa sorg sem fylgir þessari árás, alltaf að draga hana upp og ofsóknir fyrri ára valda. Akkurát, og þá er endalaust verið að segja ok, við þurfum bara að taka þetta fólk í burtu svo að þið fáið að upplifa öryggi og mér finnst það mjög sorglegt að Palestínu fólk þannig upplifi og verði fyrir svona árásum en þess að bara leiðinu til bakari og mér finnst það svo skondið og ég get alveg viðkennt mína fáfræði að ég einhvern veginn hélt og þetta kemur af bara
von Ísrael sem var ekki til að Palestínumenn höfðu sömu réttindi og aðrir og ég sem gyðingur af þeirra stöðlum skulum við segja, eins og amma mín gyðingur og þá gengur það í móðurlegg að ég get sótt vegabréf á morgun, ég get fengið húsnæði í Ísrael, ég get fengið styrk að læra þar og ekkert mál en fólk sem hefur búið sína alla hundsakatta tíð í Palestínu fær það ekki Þessu kúsrei sem að berjast fyrir því að geta snúið tilbaka Já, en ég, manneskja sem fættu upp alveg í Laugadalnum og horfa á handbolta get samt sótt ríkisborgararétt með meiri réttindi en hann mér finnst það mjög skondið Herðu, amma þín var gyðingur. Þú iðkar ekki gyðingatrú? Nei. En þú hagstofan í Ísrael myndi skilgreinina sem gyðinga því að móður amma þín var gyðingur. Já, en ég tek samt ýmislegt úr trúnni að þú veist, ég held upp á Hanukka stundum og svona. Svo tengist inn í bara ættarsögu og svo ættarsaga hún er aftur fyrir helförina. Já. Þannig að það er hluti af þinni ættarsögu, þessar ofsóknir sem að gyðingar hafa þurft að sæta í Evrópu. Og hefur líklega mótað þig að einhverju leyti. Algjörlega, þegar maður elst upp við það að heyra hvernig var komið fram við bæði gyðinga fyrir helföruna og fjölskyldunum mína sem er þá frá Litáen og Hvíta-Rússlandi þurft að flýja þaðan út af ofsóknum til Danmerkur bara þá nokkrum árum seinna að vera þá kerfisbundin bara ofsókn gegn þeim og þá frændi minn þá settur í fangabúðir og þurfti að vinna í þeim fangabúðum og svo vinna fólst í því að senda aðra gyðinga til Auschwitz. Þannig þegar við elst upp við það þá náttúrulega langaði mér að skilja af hverju þetta gerist, af hverju svona hatur á sér staðan. Af hverju það verður til. Þess vegna valdur í sagnfræðinni að rannsaka helförina. Já, þetta byrjar sem svona þjóðamorðsfræði en síðan vegna þess að helförin er svo kerfisbundin á nútímalegan hátt og þá langaði mér líka að skilja það og sálfræðina þarna á bakvið og það veitir manni svona innsýn inn í sérstaklega þjóðamorð og aðrar svona þjóðernis hreinsanir af hverju þetta gerist. Og það sem er sérstættið þannig að þetta var rekið af opinberum stofnunum og opinberum starfsmönnum. Já. Önnur þjóðamorð hafa stundum orðið eins og kveiknað í einhverju svona alveg Rúanda, þetta dæmi sem að einhvern veginn kveiknar, það sem er kveikt í hatri sem hefur legið undir og það er svo magnað að það getur vaknað á einni nóttu. Já. Það gerðist til dæmis í Bosníu, Serbíu, þar sem að múslimar höfðu lifað í þokkalegri sátt og samlendi við aðra og eiginlega enginn vissi af því að það var eitthvað sett vandamál og gátu bara búið í einni íbúðin í blokkinni og svo allt í einn daginn gerist það að þau eru ekki borgarar í Serbíu og eru bara komin að flótta. Akkurat. Bara þá á nóttina. Þannig að þetta er magnað hvað hatur mannsins hvað það er ótrúlegt það getur bara allt í einu rifnað ofan að einhverju og það var bara komin ólíkur raunveruleiki þar sem að þú hættir allt í einu að vera manneskja í mínum huga. Algjörlega, en við sjáum þetta líka bara gerast í samfélaginu í dag ekki að svona miklu magni en maður sér svona hvernig þetta getur gerst eins og bara ábyrgð fjölmiðla hvernig þeir fjalla útlendingamál og innflytjendamál bara með því að vera með óvarlega nálgun á sínu málflutningi það leiði til þess að við skoðum bara kommentin á Facebook og öðrum samfélagsmiðlum og hvernig fólk er að mæta niður á Austurvöll að mótmæla innflytjendastefnunni það bara býr til hatur
hvernig fjölmiðlar og líka fólk í ríkisstjórn talar bara óvarlega, bara það getur búið til hatur, allt í nýrst úorðin óæðri manneski en aðrir. Þannig að stjórnvöld ættu að halda þessu niðri. Ef þau gera það ekki, þá getur þetta grassirað upp í svona einhverjum brúnstakkasveitum sem að labba bæinn og berja hérna þá sem að til ekki okkur. En ef það síðan stjórnvöld þetta við hinum megin inn, eins og gerðist í Þýskalandi nasismans og núna í Ísrael, þá eru stjórnvöldin orðin kerfisbundin að því að reka raunverulega og byggja á þessu og fremja þjóðamorð í krafti þessa hatturs. Akkurat, en þar spila líka fjölmiðlar bróðurpart og bera mikla ábyrgð. Það er tvennskora ábyrgð hjá stjórnvöldum en síðan hjá fjölmiðlum, sérstaklega með fjölmiðlum í dag, þar sem þú ert að fá upplýsingar hvaðanæfa, að þú verður að vera með varlegan málflutning og það máli gagnrýna það þegar að Vísir eða RÚV eða hverjir segja að erlendur maður braust inn í íbúð í Álfheimum. Af hverju er verið að taka fram hann sé erlendur eða útlenskur. Það fítar inn í eitthvað sem veldur reiði og akkurat svona brúnstakka bara svona vibe eins og með skjöldur Íslands. Það leiðir til þessa og leiðir til og þannig í Bretlandi þar sem hópur ungra manna ráðast á hótel þar sem innflytjendur eru. Þannig að þetta eru ábyrgðir hjá stjórnvöldum. Þar var það nú bara á svona laugardagskvöldi í svona hefðbundnu bresku fyllirí sem bættist ofan í hatrið og mótmæli, það var hryllilegt ástand. Akkurat. En talandi fjölmiðla, það er fjölmiðill í Ísrael sem það er ekki Haaretz sem að eftir 7. október þá skrifa þeir leiðara og hann var það að ríkisstjórn Netanyahu hefði kallað þetta yfir Ísrael. Annars verður hafi ekki varnir en bara litlu leyti sem er lögð áherslu á það. Mest áherslu lögð á það og með því að ganga á rétt palestínumanna og með því að vera sífellt að taka land og sífellt að þrengja að þessu fólki að þá kallar á viðbrögð. Og mér fannst þetta svo hugað að þetta kæmi bara beint ofan í ég sagði eitthvað getið ímyndað ykkur að 12. september hefði einhvert blað í Bandaríkjunum haft kjark til þess að segja það að við erum búin að vera með hernað í Miðausturlöndum áratugum saman vaðið þar yfir allt og alla auðvitað munum við kalla á stríðið heim það þarf enginn að segja þetta í Bandaríkjunum en þarna þetta blað og sem hefur oft verið og gagnrýnt í Netanyahu og verið stundum, ég fylgist ekki með því alveg reglulega en við komum mjög óvart hvað eru huguð að standa á móti þessu því ég gerir ráð fyrir því að mikill megin þorri íbúanna vill bara ekki heyra þetta. Nei. Þannig að í Ísrael er ennþá lifandi gagnrýni, þótt hún sé ekki yfirráðandi, þannig að þetta er ekki alveg eins og svona einræðisríki þar sem er búið að berja allt niður. Ritstjórnin þarna, hún er ekki sótt og fjarlægð, þannig ástandið er ekki alveg þannig. Nei. Hins vegar hefur maður heyrt að líkurnar að Ísrael nái sér séu eiginlega hverfandi, vegna þess að það fólk sem ekki unir þessari stjórnarstefnu og vill ekki tengja sig við hana. Að það flýr Ísrael og fólki sem kemur í staðinn sem að svara kallinu sem að þér stendur til boða það er fólki sem að styður þessa stefnu. Þannig að líkurnar á því að Ísrael nái sér svona siðferðislega eða pólitískt eða þú heyrt það líkurnar á því er alltaf eiginlega að verða minni og minni til lengra sem þetta ástand varir. Já, en mér er samt erfitt að vera svona svartsýn. Þannig að ég var alveg fylgst með því á samfélagsmiðlum að það eru alveg hreyfingar í Ísrael sem eru að mótmæla og sérstaklega ungt fólk sem er bara tilbúið að vera handtekið og leist út nokkrum dögum seinna og fara aftur að mótmæla. Það var nú að samtöki sem lýstu yfir að þarna væri þjóðarmorð. Nákvæmlega og síðan er En sástu alvöruna á blaðamannafundinu þegar voru að lýsa þessu? Þá sá maður að skynjaði á þeim hvað það er alvarlegt skref fyrir þau persónulega. Já.
algjörlega að ég get vel ímynda mér að þetta er ekki bara erfitt, heldur líka bara hættulegt fyrir þau að gera þetta. Ekki bara afleiðingar stjórnvalda gagnvart þeim, heldur líka bara íbúa og félaga. En ég held samt, ég þekki nokkra frá Ísrael sem voru með mér til dæmis í þjóðamorðsfræðum í Hollandi og þau eru bara svona líberal, svona bara eins og ég og þú bara og þau vilja ekki þessa stefnu. Þannig það er fólki sem sér í gegnum þetta og skilur að þetta er kerfisbundin hatur sem er búið að byggja upp í áratugi og sér lygina. En síðan bara í gyðingasamfélaginu hérna sé ég að rabbinahjónin að þau eru að séra á Facebook áróðri frá ríkisstjórninni að Hamas sé að neita íbúum landsins með að mat, ekki Ísrael. En á sama tíma veit ég að þetta er mjög gott fólk. Það bara gleypir áróðurunum. Þannig ég er ekki svona svartsýn en þetta fyrir dvínandi þessi von. Já. Eitt sem að hefur verið sagt er að þessi stefna ríkisstjórnarinnar og sem að nýtur stuðnings meiri hluta landsmanna er mesta ógnin við Ísrael sem okkur skilur. Þegar þeir eru að fara ganga bara of langt og við höfum nú verið að tína til og það er nú orðið auðveldraða núna og tína til svona ýmis dæmi að þetta væri að snúa viðhorfið á Vesturlöndum. Nefndu svona dæmi að menn í breska þinginu gætu orðað þetta því að áður hafði verið þannig að þeir hefðu bara verið hrópaði niður eða bara ekki þolað að koma aftur í kjördæmi sitt. En þetta er orðið meira, það bara hundruð þingmanna sem skrifa undir kröfunum að viðurkenna Palestínu og bara inn í repúblikanaflokknum er komið svona eins og sé einhver breyting og mjög víða, kóngurinn í Belgíu og svona, við höfum verið að tína svona til merkjum þetta. Og þetta er allt saman lítil skref og enginn vant að segja við þau öll saman, já, þetta er of seint og lítið og svona, en það er eins og sé kannski í afstæðan til Víetnamstríðsins eða eitthvað sem við erum kannski ungtir að muni eftir, þegar hún breytist, að það virðist vera eitthvað slíkt í gangi. Og þá myndi það leiða til þess að Ísrael myndi einangrast og ég veit ekki hvort það sé hætt á því að missi stuðning Bandaríkjanna, en ef missi stuðning Bandaríkjanna þá geta þau ekki haldið áfram á óbreyttri stefnu og það geti leitt til þess að Ísrael sé í raunverulegri hættu. Tekur undir þetta? Af því að ég ætla ekki að eyðileggja bjartsýnina þína, en við verðum að skoða svona þá möguleika sem hvort að Netanyahu í nafni þess að hann sé að vera í Ísrael sé raunverulega mest í ógnin sem að hefur orðið til innan Ísrael. Algjörlega, ég myndi segja að Bibi hefur bara verið, hann er að leiða landið í ógöngur þótt að landið hefur verið að gera það sjálft. Skulum alveg segja það. Það er komið út yfir allan þjófabálka. Já, og þetta er líka bara svo, þetta er svo opinbert en ég held að núna þegar þetta er svona opinbert er vegna þess að núna eru fjölmiðlar að vakna til lífsins og er bara við getum ekki hort framhjá þessu lengur. Þetta meikar ekki sens. Það er bara því almenningur þolir það ekki. Já, akkurat. En síðan, ég er mjög ánægð að sjá að það eru fleiri lönd að stígu upp og eru tilbúin að viðurkenna sjálfstæði Palestínu, en mér þykir mjög sárt að heyra að það er oft settir annmarkarana bakvið eins og mér minnir að það var Frakklandsforseti sem sagði, já við munum gera ef Palestína ákveður að vera vopnalaus, sem ég finnst alveg magnað af hverju, og síðan er verið að setja kröfur á Ísrael og slíkt, bara, já, mér finnst það mjög skrítið, en ég efast að Bandaríkin og Þýskaland munu einhver tíman bakka frá Ísrael. Það þyrfti eitthvað mikið að breyta, svona þess að í Bandaríkjunum eru, ég myndi segja allan að 60% af þingmönnum í bandaríska þinginu studdir af fjármagni frá Ísrael sem er sturlu staðreind. Og ef þú getur verið keyptur af fjármagni Erlends ríkis, þetta hefur nú verið bara sviku þjóðina, hingað til. Já. En þetta er viðurkennt í Bandaríkjunum. Akkurat, og þeir eru svona
ekki það, 1% er nógu mikið fyrir mig að gaggrina en að sé 60% og ég heyrði líka 70% en ég ætla bara að halda mig við lægsta að það er fáránlegt og síðan líka í Þýskalandi, ég var bara í Berlín fyrir 2 vikur síðan að þar er Ísraelsfáninn við Ráðhúsið. Það er Úkraína, Berlín, Þýskaland og Ísrael. Þeir fánar. Mér finnst það magnað. Þegar að landa og stunda þjóðamorð og þú ert með fána þeirra. Þá getur alveg eins haft Rússlandsfánan eða hvað sem er að hliðin á. En þetta er bara verið að Þýskaland hefur gert mikil, hvað ég segja, svona, þetta stemmir frá samviskubiti frá þjóðvörum. Og þau eru búin að tengjast Ísraels miklum böndum og í ýmsum söfnum sem ég fór á og var eiginlega gert mikið úr síonisma eins og síonismi væri gott. Falleg hugsun. Já, að síonismi kemur út frá því að hafa bjarga gyðingum frá hennu vondu nasistum og það var allan á 3 söfnum sem ég fór á í Berlín. Þannig ég hef litla trú á að Þýskaland og Bandaríkin munu á einhverju snöggu augabræði snúa blaðinu við en maður bindur vonu við aðra stórþjóðir. Þannig þegar ég var að efast að Ísrael hefði raunverulega svona aflið í sér til þess að skipta skoðun, að þá efast að það sé þannig í Bandaríkjunum og út af tökum Ísrael lobby þar og svo í Þýskalandi bara út af sögunni að það er eiginlega óhugsandi að þjóðverjar geti breytt afstöðu. Allan að þýsk stjórnvöld, ég veit að hinn almenni þjóðverji hann skilur þetta að Ísrael er að gera eitthvað rangt með þýsk stjórnvöld standa á bak við. Sama eins og með í Bandaríkjunum, við sjáum eins og með Palestínum mótmælin á hjá háskólunum. Það eru margir sem eru ekki á sömu skoðun en það eru stjórnvöldin og þessir kapitalistar sem eru keyptir af þessum aðilum í Ísrael sem fá að stjórna ferðinni. Já. Og stjórnvöld hafa komist upp með þetta. Í Þýskalandi eru mótmælið bönnuð og í Bandaríkjunum mótmælið bönnuð og kippt fótunum fjárhagslega undan háskólum ef þau ofsækja ekki nemendur sem fallast ekki á það að andstaða við stefnu stjórnvalda í Ísrael sé gyðingaandúð. Eitt sem hefur verið rætt í þessum málum er svona rasismi og kannski að því að við vorum að tala áðan viðurkenningu á Palestínu og Ísrael að þessi svona ólíkt hvernig í þessu er að eftir 7. október þá sögðu allir utanríkisráðherrar í Vesturlöndum að sama. Ísrael hefur rétt á að verja sig og hefur skyldu til þess. Og í því þetta var náttúrulega svo opið og þetta var eiginlega viðurkenning á því sem að eftir fylgdi. Sem að opin tékki ekki svolítið gefin upp sem að stjórnvöld á Vesturlöndum eiga í erfiðleikum með að skrúfa svolítið ofan á að því að þú byrjar á að styðja eitthvað það er erfitt að bakka út úr þessu og kannski það sem við vorum að nefna áðan hversu hægt það gengur. Engin af þessu fólki, ekkert af þessu fólki hefði sagt að Palestínumenn hafa rétt á að verja sig og ber skylda til þess. Ef þú ert í hernumdu landi þá ber þér skylda til þess að stíga upp með öllum tiltækur áðum gegn kúnarvaldinu. Þetta er ekkert viðurkennt. Ekki eins og meðal ríkja sem að þykjast viðurkenna Palestínu. Nei, og þetta er svo Er þetta rasismi? Því að í þessu tilfelli þótt þetta sé sumuleyti er þetta fólk sem er eiginlega sprottið upp úr sömu moldinni líka við. Já. En oft er þessu stillt upp þannig að það eru palestínumenn sem eru brúna fólkið og ísraelsmenn eru hvíta fólkið. Já, ég held að það er vissulega einhver rasismi þarna bakvið, en ég held að þetta sé miklu stærra mál heldur en bara rasismi. Þetta er akkurat viðskiptatengsl, heldur ýmislegt bara að þessi lönd styðja sína vinaþjóðir og sérstaklega Ísrael í gegnum allt. Og þau hafa ekki stutt Palestínu og þá hjálpar ekki að þeir sem styðja Palestínu eru óvinir þessara landa. Og já, ég held að rasismi spilar þarna inn en mér finnst líka bara þegar maður hefur fylgst með þessu frá 7. október hvernig
orðræðan hefur verið eins og í fjölmiðlum að þeirra vera að taka fólk í viðtöl og svona og fólk vera að segja já, en þetta, ok, Ísrael á rétt að verja sig en það vera að svara á offorsi. Þú þarft alltaf einhvern veginn að segja, já, þau eiga rétt á að svara fyrir sig. Þú þarft alltaf að segja það svo þú sért ekki tekin að lífi þess að bara mannorðið þetta bara tekið. Eins og var reynt við íslenska palestínumenn sem að bentu á það eftir 7. október að þetta væru varnarviðbrögð. Þú getur náttúrulega gagnrýnt hvernig þau eru. Já. En það að palestínumenn bregðist við hernámennu, þú getur ekki gagnrýnt það. Ekki frekar en uppreist gyðinga í Varsjá. Akkurat. Það er bara ekki, það er bara alþjóða lögum, þá hefur þessi þjóð rétt á að verja sig. Algjörlega, við þurfum samt að skoða árásinn 7. október, hún sjálf hrikaleg og það á og má fordæma hana, en þú getur samt þá ekki, þú getur ekki neitað því að fara að skoða hvað hún kemur. Af hverju var þessi árás? Kannski þetta að hafa samanburðu önnur hryðjuverk sem hafa átt sér stað og aðra glæpi sem hafa átt sér stað. Já. Og þar ef með allri sanngirni er gætt að þá hallar gríðarlega á Ísrael í því ofbeldi og því morðum sem hefur átt sér stað þarna. En síðan er svo áhugavert en þess að það var, ég held að í COVID að þá horfði ég á þætti sem ísraelski þætti sem þetta Fáta á Netflix. Og það er fjallað hvernig Mossad og IDF ráðast reglulega inn í Gaza og hvernig þau koma fram við palestínumenn og það opna augum mín sem finnst magnað, þetta er ísraelski þætti frá ísraelska ríkissjónvarpinu að það sýnir akkurat ef annað land getur slökkt rafmagnið hjá öðru landi eða neitaði flytinn mat eða hvernig sem er og þá er þetta bara þetta er ekkert nema ofbeldi. Þetta er fangabúðir. Já, það er það. Og ég hef mér svo sagt í svona ágætu djóki að meiri segja nasistanir í Pólandi og Varsjá, þeir voru með skömmtun af mat þótt að það var algjörlega minimalíst og að það var til sitt eigi hagkerfi í Varsjá en þeir voru ekki að taka matinn að þeim fyllilega þarna þannig til þeir lokuðu fangabúðunum og færðu þau. En það er það sem er nákvæmlega að gerast núna í Gaza nema að þeir hafa bara ákveðið að taka matinn algjörlega og vonast bara til að þau drepist og færa síðan restina í burtu. Þetta er svo stórt, þetta er hrikalisti atburður þessar aldars. Í sammála. Þetta er bara þannig. Herðu, Ísrael og gyðingar, það er ekki það sama. Nei. Og það hefur verið, það í Bandaríkjunum eru gyðingar sem að stíga fram, oft svona málsmetandi fólk. Og það hefur alltaf svo þunga þegar þau sá hópur er að gagnrýna stjórnvöld í Ísrael. Sama á við í Bretlandi hefur ég tekið eftir og kannski fylgist ekki nógu með og sömuleyti þá leggur þú þunga í þín orð með því að vísa í ömmuðina. Nú er til, það er bara raunverið, það er til gyðingasamfélag og gyðingasamfélag var eiginlega hægt að segja sko fyrir utan Ísrael, sterkt og öflugt eins og er oft með svona þjóðarbrot sem eru drift hér og þar en sérstaklega með gyðinga mjög sterk og rík menning og mikil svona samheldni og samkennd og fólk tengist það að vera gyðingur er, þú veist, það er tölvört stort, það er mikil áhrif á þig. Ég átta mikið alveg á því að því að maður er bara að lesa fréttir og skoða svona að hvort að sé að þegar að einhver stígur fram sem er gyðingur og gagnrýnir Íslandsstjórn þá vekur það mikil athygli. Hvort að sé dæmum það eða hvort að það sé eins og sé einhver upprisa meðal gyðinga utan Ísrael að hafna þessu. Já, ég held að þetta sé eiginlega bæði. Þetta er að ég verið að fylgjast með í marga mánuði á samfélagsmiðlum akkurat gyðingum að stíga upp og fordæma þetta og sérstaklega eins og segir í Bandaríkjunum að gera það
en þá finnst mér það vera á okkar ábyrgð að segja, herru, þetta ekki í nafni gyðinga, sérstaklega þegar Ísrael stjórnar að segja að með því að gagnrýna Ísrael eða eitthvað slíkt, þá það antisemitismi sem það ekki, og mér finnst að gera lítið úr antisemitisma að segja það og þá mikilvægt að koma fram og segja nei, við þess að gyðingatrú og bara eins og segir samheldni hjá gyðingum mjög falleg og hjá öðrum bara þjóðabálkum og trúarhópum og slíkt og þá það ábyrgð okkar að koma fram og fordæma þetta og segja að þetta sé ekki í okkar nafni Því annars þetta eiginlega að eyðileggja ykkar menningu sko. Já, og þá líka Síonismi ekki gyðingdómur Nei, alls ekki. Síonismi alls ekki tengt gyðingdóm. Þetta bara nýlendu stefna sem nota trúna sem farsa. Þetta bara valda síki og þá líka þurfum við að segja, aldrei aftur, þýðir aldrei aftur og þá mjög vont að sjá þetta vera gert í manns eigin nafni og þegar það betra að vakna upp núna heldur en aldrei. Þannig ég líka að vonast til að aðri gyðingar vakna upp eins og ég hef gert og reyna að sækja sér aðrar upplýsingar og ekki að gleypa þessum áróðri eins og ég hef gert áður. Herðu, Inga Þóra, takk fyrir að koma hingað og ræða þessa sem við vorum saman að væru stærstu viðburðir okkar aldar. Kæra þakkir. Takk. En við ætlum að vera áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf reyna að skilja hann heim sem síbreytilegur og kannski náum aldrei en við reynum. Næsti kafli eftir augnablik. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið sæl og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hingað eru komin til þess að ræða málefni Bjargs meðal annars og svo geðheilbrigðismálin kannski svona í framhjálpi, það eiginlega ekki að kalla það framhjálp. Það Grímur Atlason formaður Geðhjálpar og Sigþóra Bergsdóttir bæjarfulltrúi á Seltjarnarnesi og varaþingmaður Samfylkingar. Verið velkomin. Takk. Framkvæmdastjóri Geðhjálpar. Framkvæmdastjóri. Svafa formaður. Einmitt, þetta ruglar mig alltaf, þetta formaður framkvæmdastjóri. Sko. Ég ráðinn, hún kosinn. Sko. Já, einmitt. Hún hefur powerið, stjórnin hefur powerið og ég framkvæmi vilja stjórnar. Akkurat. Herðu, það Bjarg, við sögðum aðeins frá Bjargi í sumar, í svona auka fréttum sem við höfðum í júlí. Ég fór sjálf og vann næturvakt á Bjargi og það var svona ýmislegt, ég ætla að segja, ekki kannski bara við glöggt gestsauga, þetta svolítið þannig. Þetta heimili sem hefur verið þannig 20 ára og þannig búa menn með geðrænan vanda, alls konar menn og ósköp ljúfir og fínir menn en þeir svona einhvern veginn verðast hafa kannski svolítið gleymst í kerfinu sem vanin og venjan allt og oft þegar kemur á þessum málum. Nýjustu fregnir herma að nú sé allt komið fullt að loka Bjargi. En getur þú sagt mér, Sigþóra, hvar þetta stendur svona hjá ykkur og hvernig þetta horfum við ykkur? Þetta auðvitað ríkið en ekki bærin, en þetta auðvitað í bænum. Já. Sko Bjarg auðvitað búið að vera þarna núna í upp undir 40 ár og var rekið, þetta auðvitað kemur til af svona gamaldags, svona gamalt tími sem að hefur einhvern veginn, við höfum ekki undið almennilega ofan af. Að þetta var svona þetta var deild frá Kleppi, gamla Kleppi, þegar fólk bjó á Kleppi. Svo þetta býr fólk ekki lengur í heilbrigðisþjónustu með þessum hætti lengur. Þannig og Hjálpræðisherinn rak þetta bara í 20 ára og voru margir sem þarna bjuggu. Þetta var vist upp undir 14 mann sem voru þarna á einhvern tímapunkti, þannig að þetta var mikið nýtt og þetta var sem sagt þá á vegum ríkisins sem geðheilbrigðisúrræði. Það sem gerir svo þetta að mönnum fækkar og fólki fækkar sem þarna búa og árið 2020 það var 2018 18-19 þau taka við sem að sem sagt í raun og veru Hjálpræðisherinn þá rennur út þessi samningu Hjálpræðisherins við ríkið að reka þessa þjónustu
og hjálpræðisverðin vildi draga sig út og þá var fundin einhver millibilslaust sem var aldrei réttlaust. Bærinn í raun og veru héldi fram að þetta veri heilbrigðisþjónusta og vildi ekki taka yfir og svo framvegis þannig að þetta var fundin laust þannig að félagsmálaráðuneytið tók yfir og það var semst húsið var selt, húsið var svo leigt aftur af félagsmálaráðuneytinu og fenginn inn aðilar þetta fyrirtæki sem kallast Mannvirðing sem til að reka heimilið. Og hugmyndin var í raun og veru svo að þetta væri eitthvað svona sólarlags ákvæði þannig að menn myndi búa þarna, þú veist, þeir væri orðnir eldri og vildu búa þarna áfram og svo framvegis. Það sem gerist þetta samt að þar með gleymast þeir bara og þjónusta til dæmis bæjarins hefur ekki verið mikil við þennan hóp í gegnum tíðina og menn bara eru þarna til mikils friðs og ég meina það hefur gengið mjög vel og þessir menn sem þarna búa eru bara mjög svona hæglátir og fer lítið fyrir þeim þannig að einhvern veginn verður ekkert af því að það sé verið einhvern veginn að vinna áfram í málinu en núna þessi samningur að renna út þessi leigusamningur ríkisins við eiganda húsins og við Mannvirðingu áramót og þá mun bara verða að finna og það verður fundin laust fyrir þessa íbúa Seltjarnarness á Seltjarnarnesi vonandi eða hvar sem þeir kjósa þetta búa en það verið að vinna í því á fullu veit ég og bærinn loksins farin að taka kannski aðeins þátt í því. Þannig að ég hafa góða fréttir af Bjargi. Já, vonandi og ég meina húsið þetta risastórt, það eru gamalt, það þarf viðhald þú veist og ekki kannski góður eitthvað svona ákjósanlegur hús eða heimili fólks eins og staðan núna þannig að það og þetta herbergja fyrirkomulag svona þykir svolítið gamaldags og þetta er ekki svona sjálfstæður búsetu kostur svona sem ítir undir virkni í samfélaginu og annað en það var annað í þessu öllu saman en það var maður í öryggisvistun það auðvitað allt annað mál það fangelsismál og hefði því í sjálfu sér aldrei þurft að falla þarna undir bæjarvöld svona settu spurningamerki við þetta einmitt eftir fréttinnar að þarna væri öryggisvistaður einstaklingur þar sem þau hefðu hreinlega ekki hugmynd það en var það hver tók ákvörðun þetta? Það ríkið eða? Þetta ég veit að þetta kemur til vegna þess að það ástand sem skapast í Grindavík. Það einstaklingur sem býr þar og ég meina þá verið að leysa það mál og það þurfti að flytja og það var gripið til þessa úrræðis. Þetta unni neyð en þetta kannski lýsir því að við höfum að búið vera neyð lengi þar í þessum vistunumálum manna sem ýmist að klára til dæmis einhverja meðferð og réttageðdeild eða koma úr fangelsum eða annað við nú heyrt málefni þeirra lengi og það má svo sem segja að það er rauninni eini hluturinn sem í fjármálaáætlun ríkisins núna til næstu 4 ára. Þar er talað öryggisvistunina og það núna að koma frumvarp núna í haustum öryggisvistun. Það sem að á að taka á þessu. Það bara þessi endi auðvitað þessum heilbrigðismálum sem mjög kannski, má segja, þungur og alvarlegur og þess vegna fer hann inn sem sjálfsögðu átti ekki að gerast við getum bara fyrir sagt að þetta ekkit staður fyrir hann, þetta heldur ekkit staður fyrir þá sem að hann átti að koma það inn, eða skilurðu? Ég svona gagnvart þeim sem þarna búa, það þetta skrítið bara að fá mann í átmónunin á heimilið. En málið líka svo þetta svo sorglegt að því að þarna fyrir við að tala einhvern og það svo margir sem að tengja strax við hverju þetta og svona og þá það svo að því að hann auðvitað líka rétt á því einhvern veginn að kerfið svona hann fær ákveðna, dómur eða það dæmt svona og þá á hann að fá þjónustu eða meðferð við hæfi og það það sem að kannski kemur í ljós og við vissum svo sem að það búið að vera ansi mikið brotalöm þar og það kannski það sem í þessu, það þessi brotalöm eins og þú veist, Sigurður var að segja var með hvernig við gleymum og það þessi hópur gleymist fljótt af því að hann svona hópur sem fæstir vilja tala mikið það þetta auðveldar að tala svona eitthvað annað í geðheilbrigðismálum, eitthvað svona kannski geðheilbrigðismálum barna og svona sem þetta rosalega mikilvæg og ég ætla ekki að segja þau mjög mikilvæg og það þau sem að við eigum þar getum við gert svo margt þar getum komið í veg fyrir svo margt og svo mikilvægt að þessi úrræði sem þar en við gleymum á þessum hópi og það talar
aðstandendur, þeir svona bara meðan ég heyri ekki neitt, þá allt gott og það við erum með úrræði út Fellsendi og við erum með fólk sem á Klausturhólum og alls konar stöðum sem að þið bara kannski hafa aldrei heyrt sko. En þarna erum við fólk vistað í langan tíma og mjög lítið eftirlit með því og ég ekkert að segja að það sé endilega að það getur verið bara mjög gott, skiljið, það getur og ég þekki nú á einstakling sem ég heimsótti talsveit á svona stað og það var allt yndislegt, góðu matur og eitthvað svona en samt skilur, þetta samt þessi, það ekki endilega að þú veljir að vera þar en þú ert líka langt í burtu frá heimiliðinu og það þetta sem við þurfum að taka fram og bara viðurkenna og við ræddum þetta það var gerð hér, ég nú minnst á það áður það var átt að setja á laggirnar rannsóknarnefnd á vegum velferðarnefndar Alþingis velferðarnefnd Alþingis var falið að ráðherra að setja á eftir að vinnuhópur hafði skilað skýrslu og það eru rúm 3 ár síðan og ekkert hefur gerst í því og það sá hópur átti einmitt að skoða Bjarg var það undir, það var farið og litið og það var vitað að það væru mál sem þyrfti að opna því menn væru jafnvel að deyja eins og við þekkjum og það væri löng saga sem við þurftum að horfa á og svo nútíma núna bara bregðast við þannig að við vissum að því að þetta eftir 10 ár, 20 ár það við erum alltaf að skoða fortíðina við viljum einhvern veginn skoða nútíðina líka hvað að gerast núna breytum því til þess að við getum svona slefti að vera með þessar rannsóknarnefndir eftir 20 ár, aftur og aftur og aftur. Það þessi svona, það sem að kannski ég velti fyrir mér þessu, eru þessar útvistanir, ríkis og sveitafélaga á heilbrigðisþjónustu og opinberri þjónustu eins og fangelsismálum. Mér þykir það persónulega að þarna komið það mjög skýrt í ljós að þetta hendar ekki, einfallega vegna þess að það ekkert eftirlitið eða aðhald, það ekki rétt hjá mér? Sko það hefur auðvitað í gegnum söguna verið þannig að þeir hópar í okkar samfélagi sem að fólk svona finnst vera erfiðastir, ég meina það rosa gott að tala sem að eru vesen eða skiljiði, eða eru erfiðir að þá ákveðin, þá verða allir voðalega fegnir ef eitthvað til í að taka það, skilur og það hefur alveg oft, það eru margar sögur það, ég meina við höfum margar sögur af áfangaheimilum fólks í fíknisjúkdómum og annað slíkt sem hefur bara farið mjög illa vegna þess að þarna hafa komið til aðilar sem hafa bara ekki haft forsendur eða getur til þess að sinna þessu almennilega en verið til í að eitthvað neginn, já, þannig að þetta hefur verið svolítið frjálslegt, getum við sagt oft í nafni trúar eða eitthvað svona skilur sem eitthvað svona sem fer að stað. Þannig að auðvitað gríðarlega mikilvægt að við séum að við tökum að ríkið og þeir sem reka þessa þjónustu og við sem berum ábyrgð í stjórnmálum tökum ábyrgð á þessum málum og ákveðum það vegna þess að það bara, já það svo þægilegt að bara þetta sópa þessu þarna og það eitthvað annað fólk sem sér þetta, þú veist, það bara virkar ekki og hefur aldrei virkað og mikilvægt að þarna komi inn mjög bæði sterkt eftirlit en líka bara meiri ábyrgð og meiri þjónusta sem ríkið að reka að ríkið sjáu þessa svona stærstu og þyngstu þetta eru örfáir hræður og við erum að tala þetta eru svo fáir aðilar og þannig að mér finnst að við þurfum að vera umtalsvert virkari í því en á móti kemur þá hafa þetta ég meina ég þetta sjálf stofnaði félagasamtök og þjónustuskilur og annað þannig að ég hef kannski svolítið líka farið þarna hinum en að sé hvernig eftirlitið að það ég var alltaf öskrandi eftir meiri eftirliti með bara sjálfur mér fannst það ekki vera eins mikið og ætti að vera og ég að vona að að eftirlitsstofnun með velferðarmálum, hvað heitir það Gæðaeftirlitsstofnun, GEF, já að þau komist almennilega stað og ég verð nú í velferðarnefnd Alþingis núna næstu mánuði þannig að ég ætla nú bara að reyna að íta eftir því. Þú færð að við ljúkum alltaf, Geðhjálp líkur öllum heimsóknum sínum með því að minna á þetta sem að velferðarnefndin átt að gera. Við erum búin að hitta alla formi velferðarnefndar
og alltaf eru þeir að fara að gera eitthvað, þetta flókið. En ég ætla líka að taka undir, það er auðvitað mikilvægt þegar svona þessi kyndlar kvikna. Það eru kyndlar sem gera góða hluti. Í gegnum tíðina hefur S.A.A. gert mjög gott. Þú veist, það má gagnrýna og ég hef gagnrýnt S.A.A. í gegnum tíðina mjög hart og allt það, en hins vegar þá má segja að það er svona sko mestuleiti gott, eða svona, það hefur verið gott. Krýsuvík núna, mjög gott. Bergið er dæmi skilurðu svona góðan kyndil sem kviknar og sorgamiðstöð og svo margir þetta Geðhjálp og Píeta og þú veist og Hugarafl og fleiri, það er mjög margt sem hefur gerst svona, en það síðan, svo erum við líka að fá, ég meina það var skrifuð fyrir ári, var skrifuð skýrsla, umboðsmaður tók út 2 heimili þar sem að börn eru vistuð í langan tíma, og þar eru við líka, því að sveitafélögin virðast ekki ráða við verkefni, þannig að þau kaupa sér frá því og það kemur ekki, skýrslan er ekki góð, hún er mjög dökk og þetta eru börn, við erum að tala börnin okkar og það er bara margar ábendingar og maður spyr sig, hvað er búið að gerast? Er búið að gera eitthvað? Er eitthvað viðbragð? Það er ekkert viðbragð. Og svo, þú veist að því við munum þetta komið þessar skýrslur og svo í kjölfari komu stuðlar og það allt saman og skelfingin sem gerðist þarna í síðasta haust. Við höfum ekkert, það var ekkert svona viðbragð eins og ég myndi telja ætti að vera þegar við fáum svona fréttir af þessu. Það er svona margt sem var bent á sem var ekki í lagi. Og þarna voru börn. Svo fá við, þú veist, og ég er ekkert að gera eins og ég segi, sko, þarna erum við, nú erum við konið í þetta. Þetta eru önnur svona, og það var líka úttekt í sumar aftur, var að tala sko, dökk skýrsla börn og hvernig þau stæðu. Og það er eitthvað sem við þurfum að gera betur og bregðast bara við almennilega og átt okkur á því að málaflokkurinn, þetta eru ekki allt peningar, það er ekki alveg þannig, það er líka gæði sem að koma annar staðar frá, hins vegar að þá er alveg ljóst, það hefur verið skortur á fjármagni í geðheilbrigðismál á Íslandi samanborið við Norðurlöndin í langan tíma og þá þetta hallar á, það er eitthvað sem að vantar og eitthvað sem við þurfum að laga. En það sem ég var að vona, það er geðráð og fleira, að þið myndir svona kortleggja þetta almennilega og það er náttúrulega aðgerðaáætlun í geðheilbrigðismálum sem er í gangi, en hún er bara ekki fjármögnuð nema 10%. Hún er líka rosalega hátt uppi líka. Já, en hún er samt sem það eru aðgerðir sem eru, það er nokkra aðgerðir og ég held að við séum alveg sammála kannski að þetta eru fína aðgerðir, en gerum þá allan eitthvað af því, en þetta sem ég er alveg sammála, við þurfum að gera þetta sko makró, mikró þarf að vera í lagi og það er ekki í lagi og við vitum það bæði, við þekkjum bæði eins og þetta með þessar staðir sem börn eru vistuð. Þetta er bara ekki gott og það er ekki góð niðurstaða og það er að koma, þetta eru slæm mál. Þetta eru sveitafélögin sem að hafa þessar... Já, þetta eru skyldur sveitafélagana, þau eiga að vera með, þau eiga að sinna... Þetta fellur undir félagsþjónustu þá... Það sem er að vonast til og það er auðvitað hitt, veist, ég stundur líðum mér eins og ég búi í 100 miljóna landi, sko, af því það er alltaf eins og við séum með svo mörg mál í gangi, þú veist, það er auðvitað rosalega stórt skref að ríki tók yfir málefni barna með sko í erfiðri barnana sem eru með flóknasta vandan af því þar hefur við verið með eitthvað svona rosalags og ég hef aldrei skilið þessa crossover milli barn með fötlun eða með geðvanda, þú veist, ég meina ef þú þarft hjálp, þú þarft bara að veita þessa hjálp skilurðu, og þarft bara að finna leiðina og þarft að eiga úrræðin til þess og koma til móts við fólk og fjölskyldur sem standa í því að eitthvað er ekki að virka eins og það á að virka og ég held að við séum búin að skilgræna okkur allt og langt í þessum málum. Við erum alltaf við eigum bara að horfa á fólk og horfa í augun á fólki og bara koma til móts við fólk. Eitt gluggi bara sem þú kemur og heima hérna og þá færðu þessa þjónustu, ekki vera að því sveitafélögin hlaupa frá þessu og ríki hlaupa frá þessu. Já, og ég meina, þú veist, bara þú veist, við erum með 3 menn sem búa Bjargi og ég var að tala við félagsrákjan sem er, eða semst þjónustæðilan sem er hjá bænum, þú veist, og hún bara búin að setjast niður, tala við fjölskyldunar og bara segja, ok, þú veist, nú bara horfum við á hvern og einn og hvað þarf hver, skilur, og hvernig getum við komið til móts við það og hvernig getum við unni með það. Maður hugsa, þetta er svo auðvelt að vera bara við, þú veist, eða þú veist, það blasar eiginlega við. Þetta var flókið því að þetta var búið að vera svo lengi, að þeir eru búin að vera á svona stað svo lengi og það var erfitt í rauninni að breyta. Það var bara það. Já, maður skilur það mjög vel. En það er grunnurinn og það er það sem var svo sárt. Af því að þessi menn voru miklu
þeir voru sko þeir áttu svo miklu meiri þetta líf sem að við hefðu geta átt en við tókum eiginlega frá þeim það er það sem við gerðum af því við vorum með kerfi sem að við lokuðum þetta ekki Kleppi fyrir en sko 2011 en ég menna þú veist en varðandi þessi þú veist við þurfum auðvitað bara að ég held að við eigum algjörlega að vera með fá margskonar úrræði og ég menna ég alveg á því að aðilar ég reyndar eiginlega svolítið kommunísk þegar kemur á því að mér finnst þetta ekki að vera úrræði sem að fólk getur tekið út hagnað. Mér finnst þetta að vera óhagnaðadrifin úrræði. Það bara mín grunn sín á það, skilur við. Þannig að allt fari inn í þjónustuna, allir það fjármunir sem koma inn fari inn í þá þjónustu sem þú ert að veita og geti þá byggt upp þá þjónustu. Þetta skoða til þess í Hollandi, þá er þetta búið að vera í rauninni svona sko prívat það hefur alltaf verið bara óhagnaðadrifin einingar sem eru yfirleitt einhvers konar koma þú veist öll félagsþjónustu og meira minna er rekin þar í gegnum svona systemi, þetta er rauninni þú opinbera en það er ekki, þú getur ekki tekið út neitt hagnað en þetta er á allt öru plani sko, þú veist, þú ert bara með en þá ertu bara með fólk af hugsjón Já, svo er bara orðin organisasjónar, þú færð alveg launin fín laun og bara fín laun og þú bara, skilur mér finnst það, þú veist, það er ekki að því að fólk bara fá bara samkemsæf laun og það bara er að sinna þessu, ég held að þessi verra ef þú ert alveg í sveltinu vegna þess að þá færðu líka meiri, þú veist, hugsuninnar geta líka stundum þú veist, þetta fólk brennur út í því, sko en mín tilfinning við höfum ekki að byggja kerfið á Flórens var ágætt en allt eru Flórens, það verður svo mikið meðvirknútt og erfitt sko. En ég held samt smáður að það verður, sko styrkurinn verður að vera samt í þessu ríkisrekna sko og grunnurinn og ég menna þú ert að tala öryggisvistun til dæmis. Þú veist, ég sé ekki það við séum. Sko, mér langar að ræða öryggisvistunina að því að nú er ég bara svona leikmaður og það sem að ég á svo rosalega erfitt með að skilja er sko hvers vegna öryggisvistun og sko geðheilbrigðismál af hverju þau eru sett svona inn í eða þú veist af hverju þetta er það sama eiginlega eða svona þetta eru auðvitað menn sem að gera alls konar hluti en þeir eru kannski ekkert endilega með klíniskan geðrænan vanda þeir þurfi ekki að vera á spítala en svo eru þetta til þannig einstaklingar líka eða þú veist þetta verður ekki að meta þetta bara svona við erum hins vegar búin að vera sko við erum auðvitað það sem að kannski þetta er svona margþætt en einn ángeð þessu er að við erum búin að tengja mjög mikið geð við ákveðna verknaði einhvern veginn og það er hins vegar svo hættulegt að því að þú getur líka alveg sagt sko bláir sokkar og verknaður að því að það er mjög erfitt að tengja sko mjög mikið af því sem er tengt það er bara ekki rétt. Það er líka svo erfitt að segja hvað kom undan. Þú ert jaðarsettur einstaklingur, þið er ítt út í horn, þú ert lagður í einelti, þú ert skilur, það er ekkert með þér einhvern veginn, það er alltaf mótið þér. Og viðbragðið á endanum, hvað er það? Er það geðvandiðinn? Þú veist, hvað kom fyrst? Er það geðvandiðinn eða er það bara hreinlega, þú veist, jaðarsetningin sem að settið í þessa stöðu? Þetta er auðvitað ekki, við auðvitað vitum það ekki almennilega. Hins vegar eru mjög gjörn að segja, hann er með geðrænan vanda og þess, og þú veist, í tengslum við eitthvað. En þegar í öllum hinum, þetta er kannski 100 atriði sem gerast og svo er einn þetta með geðrænan vanda, þá tilgreinum við það alltaf. En við segjum ekki, hann Siggi, mamman sparðan alltaf þegar hann var barn og eitthvað. Þú veist, það er alltaf, En það er þetta sko, það er manneskja sem að brýtur á sér og einmitt, eins og þú ert að segja, þegar manneskja brýtur á sér á hryllilegan hátt, þá reynum við einhvern veginn alltaf að bara svona eiginlega að eignin eða hún sé nú örugglega geðveik eða með geðrænan vanda. Við erum að reyna að skilja, auðvitað er þetta þú veist, maður vil skilja hluti en við vitum samt alveg betur og við vitum að það er ekkert ef þú ert með geðrænan vanda þá er ekkert eitthvað meiri líkur á því en minni að þú það er meiri líkur að tísunni meiri líkur að þú verði fyrir ofbeldi heldur en þú beitur, það er mesta líkurnar að þú verði fyrir ofbeldi út með geðrænan vanda fyrir 10 sem eru líklegir að verða fyrir ofbeldi heldur en hinni sem ekki með geðrænan vanda. Hins vegar með þetta, það er ákveðin geðmeðferð sem að virkar. Þó við segjum hérna kannski hjá Geðhjálpum tala mikið fyrir því að við myndum aðeins breyta hugmyndafræði geðmeðferða, marga, fjölbreyttari vinnum öðru sem er raddir og annað sem ekki gert hérna. Sem við teljum að væri mikið framfara skref og myndi hjálpa mjög mörgum
að það þegar þú ert sagt, já, þessi einstaklingur, það alveg ljóst að hann ætti ekki að vera á hérna í fangelsi og þá spurningi hvað hann þá að vera, hann metinn eitthvað skilurðu og það sem svo spurningi hvað tekur við. Vandinn að það við hefum verið með þannig kerfi að fólk sem fremur alvarlega glæpi og ekki sakhæft og fer síðan í eitthvað inn og rétta geðdeild, það þannig núna yfirleitt og síðan í kjölfarið eitthvað annað og annað, það bara verið svo mikið gap á milli, hérna ertu komin, svo það búsetta næst og þá vantar svona millibúsettuna og millibúsettuna og síðan kemst í kannski það sem þú ferð oft beint í hér á Íslandi og vandinn að þegar þú fer beint í það að þá ertu góðin í vanda og ferða kannski í neysslaftur eða eitthvað slíkt af því að það ekki þetta og það sem svo alvarlegt sko. En þarf þá ekki bara að hreinlega endurmennta bara allt dóms- og fangelsiskerfið og bara endur skipuleggja það ekki, því að það þetta alls konar mismunandi forsendur fyrir því að fólk brýtur af sér, hvort sem að það fíknihegðun eða einhver önnur áhættu hegðun vegna einhvers annars, þetta alltaf félagslegu vandi en ekki alltaf klínísk geðræn þannig. Þetta kannski félagslega vandi með fórnarlampi. Já. Skilur þau? Já, það gerir það margfalt flóknara. En þess vegna segi þannig að þegar einhver dæmdur í öryggisvistun og það hefur ýmislegt breyst núna bara á örfáum árum, þetta svona aðeins að opnast, það fleiri opnar úrræði og hérna við erum svona aðeins farin að skoða þeim að það sé kannski ekki alveg best í heimi að bara læsa hurðinu og henda lyklinu að vinna með fólk en maður veltir samt fyrir sér að því að við vitum svo mikið og við erum komið svo langt annars vegar bara eins og í félagslega kerfinu og heilbrigðiskerfinu að það svo mikil þekking þar og hérna þarf ekki einhvern veginn að ég veit ekki alveg hvað ég það sem betur fyrir, það mjög margt gott sem í gangi og til þess að vera nú líka á góðu nótum, ég meina eins og við vorum hérna með ráðstefnum daginn og Afstafa líka með ráðstefnu, þar sem við vorum að fá Fritzi Horsmann kom hérna, hún gerði stóra tilraunin í fangelsi með Compassion hérna hringnum sínum, svona samhygða hring og svona tráma pælingar, þetta komið svona félagskapir og afstæðir gera mjög margt inn í fangelsum, það að opnast þessi umræða með hvað kom fyrir þig og það verið að vinna miklu meira, við erum svo hinum endanum erum við komin með þröskulda úrræðin fyrir krakkana til sem svo í Berginu, Píeta-samtökin og síðan mjög margt unghugar og fleiri, það sem verið að reyna að vinna með fólk og við skiljum fólk öðru vísi. Það meira eins og þú ert að lýsa, það orðið miklu almennara. Ég vil fara að greina persónur heldur. Já, það gríðarlega bara á þessum árum þegar ég var að byrja að skoða þetta og fara og mæta og þú veist, þessi kannski 10 ára, ég get sagt svo. Þá hefur mjög margt breyst og mjög af því að ég fór inn í þetta út frá tráma hugsuninni. Og út frá því að við þyrftum einhvern veginn að mæta fólki, þú veist, í sínu, að það hefur bara það að fara að tala trauma-based eða þú veist, að slíka nálgun og við gerum það í Berginu, við sögum þetta trauma-based þjónusta frá upphafi sem var alveg eitthvað svona og við erum eina headspaceið í heiminum, þú veist, við erum með headspace út allan heim sem trauma-based og þau eru farin að hringja okkur og segja, heyru, getið þið komið til okkar og sagt okkur hvernig þið vinnið út frá þessu með krökkunum. Að því að við erum auðvitað alltaf bara að hugsa þú veist, þetta þunglyndi, þetta kvíði, þetta, þú veist, og svo einhver tauga sjúkdóma, eða þú veist, ADHD eða annað slíkt, einhverfa eða eitthvað slíkt, en að fara að horfa á fólk bara og byggja fyrst út frá því hvað kom fyrir þig, þú veist, hvað búið að vera í gangi í þínu lífi í staðan fyrir, þú veist, hvað að þér, þetta gríðarlega stór breyting og ég finn að hún að breytast og ég finn að það ákveðin. Það eru kynslóðskiptin eins og inn í geðsviði Landspítalans, þú veist, það að koma inn nýra fólk, þú veist, það að koma inn breytingar í því hvernig hortur á málin. Þannig að, og mér finnast til dæmis, þú veist, og ég með svona nokkur dæmi það, ég menn eins og hvað heitir teimið með, nú man ég ekki hvað teimið heitir, það eitt teimi sem mjög mikið með, sem sagt, fólk með persónleika sem með persónleika vanda, að þar eru þau búin að vera að breyta mjög mikið. Hvað heitir það?
Ég veit ekki, man ekki, en allavega svona, þetta er alveg rétt hjá þér. Það eru til dæmis geðhjúkrunarfræðingar sem eru komnir, og það er verið að nota mjög mikið þetta trauma-based view og þau eru öll búin að fara námskeið á GABA-mati, þannig að hérna, ég held þetta sé að byrja að koma í gegn. Það er líka þessi notenda vinkill, að notendur komnir inn, það byrja að ráða og þú veist alveg, eins og kannski, þú byggir þína starfsemi á notendarreynslu, þú sem aðstandandi og þú veist, og við í geðhjálp erum, þú veist, það er stjórnin damteimið, já, dialektiska sem sko, þú veist, þetta er jo sko það sem að vantar hins vegar, hún er góð en hún er ekki góð fyrir alla. Það er það sem er vandinn og við erum svolítið, við vorum með ham dálítið lengi sem er góð fyrir mjög marga, þú veist, og svo er dam góð fyrir mjög marga, svo þurfum við að fara yfir í það er svo margt sem að er á þessu hlaðborðu sem við getum ekki, en við erum líka fá, það er erfitt að við getum ekki bara gert það því að það er ekki það margir heldur sem búa hérna sem að eru með eitthvað sem að þarf að hjálpa með en þessi nálgun sem að þetta er lykil nálgunin, þú veist að farin í þetta út frá svona human þáttum, þú veist að þú ert að koma einhver stað frá og við þurfum að skoða það og tengja það við og skilja þig og átt okkur á þessu í staðin fyrir að vera alltaf bara að taka þessi einkenni sem ég er að sýna hérna að því á ákveðnum tímum þá sýnum öll ákveðin einkenni þegar við erum fyrir stórkostlegum áföllum að þá koma ákveðin einkenni og það er þetta, já, ef ég bara hort á mig í þessari stöðu þá er bara þetta einkenni getur verið mjög, já, þú ert þunglindur eða þú ert með geðhvörf eða þú sefur ekkert og ert farin að vera koni geðrof, þá ertu með geðrófsjúkdóm en það er ekki endilega. En það sem að auðvitað hefur gerst líka og það sem að í þessari sveltistefnu og þetta með, þú veist, sveitafélagin tók eitthvað yfir, tók mörgum fatlara og þú veist, eitthvað svona skilurðu og svo er búið að vera mikil sveltistefna í kerfunum, bara frá því bara eftir hrun eða fyrir hrun miklu lengur að þá þetta er stofnarnar settar í það stöðu að þau þurfa að standast einhverja kröfur sem að er erfitt að standast og ásóknin er miklu meiri og það hefur myndast á hvern kúltúr í kerfunum okkar sem er frávísunarkúltúrin sem er bara, nei, þú passar ekki inn í bóksi mitt og þessi kúltúr hefur svolítið mér er ekki búin að sjá hann alveg fara eins mikið í burtu og ég myndi vilja sjá það. Þú veist, þannig að þú kemur og ég menn þess að sögur, ég menn að þú ert þér gengur eitthvað, það er eitthvað sem er í gangi í þínu lífi sem að truflar þig í þínu lífi hvort sem það er eitthvað líðan eða hugsanir eða hvað sem það er og þú er aðgengi að sálfræðingi hjá þínu heilsugæslu, þú býður í 5 vikur eftir því að fá tíma hjá heilsugæslulækni sem skrifar upp á beðinum það að þú fáir að fara til sálfræðings, skilurðu, að því þú ert ekki neinu akutmáli, þú veist, þannig að þú þurft að bíða þennan tíma til að fá tíma hjá heilsugæslulækni svo hann geti skrifað upp á þetta. Þú bíður þá í nokkra vikur viðbót eftir að fá inntöku viðtal við sálfræðingin sem leggur fyrir því 500 próf og þú skrifar undir allir þessu próf og eitthvað svona skilurðu og þú býður í viku að 10 dagi viðbót og þá farið svarið nei, þú ert ekki nógu, þú passar ekki inn í boxið sem sálfræðiþjónustan í heilsugæslunni og allan þannan tíma ertu búin að sofa illa eða þú veist og þú ert búin að þú veist, jafnvel taka á marga veikinda í vinnunni eða þú veist, það er bara eitthvað sem er angrað í þínu lífi sem þú þarft bara einhverja aðstoð við að takast á við þú veist, það skiptir ekki máli hvað það er. En við líka setjum þetta og hvað áttu að gera þá? Þú setur 3 mánuði setna og bara 0 punkti og ég er bara 0 punkti og þú veist og í raun og veru hugsanlega hefur þá þín þunglindi eða þú veist að þín kvíða eða bara þín vangeta til að takast á við lífið og það er farið að hafa áhrif hvernig þú hegðar þér á heimilinu og börnunum er farin að finna æskilur ég meina þú veist allt þetta og ég meina ég get alveg sett mig í þessu spor og ég geti hafa lent þarna, skilur hvað ég meina? Ég held að við getum það nefnilega öll. En sko það sem ég langar að segja hjónaband að koma í vanda á 3 mánuðum, æskilur hvað ég meina? Við höfum líka farið frá, það er eitt sem við þurfum líka að horfast í augu við. Þess vegna er ég að tala notendur og allt þetta. Það er, við höfum fjarlægst í rauninni mjög margt sem að við gerðum, við leistum sem manneskjur. Við höfum alltaf leist á hvernig lífið er brekka og upp og niður og allt þetta. Við höfum svolítið svona, þú veist, við erum búin að stofnana væða svo margt. Við erum búin að stofnana væða sko barnaskuna mörguleiti. Og svo erum við búin að stofnana væða ellina og búin að stofnana væða við erum svo fljóta að segja, ég er svona, ég þarf að fara til sálfræðings, eða ég er svona, ég þarf að fara til geðlæknis, eða ég er svona, ég þarf að fara. Við erum svo mikið að leita að því erum alveg búin að missa tenginguna við, þú veist, lífið. Samfélagið. Og það er ekki að líta úr neinum vanda, því vandinn þróast oft í það að verða bara mjög erfiður og flókin og bara, en við náum ekki að því það er. Þú veist eins og þetta þegar maður er með litlu krakkana sína þú veist, mamma mér er með höfuðverk, fáðu vatn þú veist, ég er hás, fáðu vatn
þetta svona, þetta er þetta sem maður notar svona bara fáðu vatn, bara, eigandi missa löppina, sagði dóttir mín, þá bara myndur þú segja fáðu vatn, og en það samt sko ákveðin, og ég ekki að tala fyrir ykkur svona segliskjaftaði eitthvað svona, það ekki það. Nei. Þetta samt svona ákveðin svona, við breyttum okkur í þetta, en það sjáum við, akkur félagsþjónustan svona stór, akkur allt í einu, þegar ég lítill, þá var hún einu stað og fluttið svo upp í Reykjavík og fluttið úr fór upp í Breiðholt líka, voru 2 staðir, svona bara eitthvað 2 miðstöðar. Nú þetta sko, við erum með ótrúlega stórt bákn og það eru ótrúlega langur biðlisti, hefur aldrei verið langur og hann alltaf á hverju ári hefur hann aldrei verið langur og allir þessi staðir, við erum bara þetta blæs allt út og mér spyrir sig, ekki eitthvað svona samfélagsgerðinni sem gera verkum og það þessi brjálaða samkeppni okkar, þessi brjálaða svona græðgispæling, peningahugsun einhvern veginn, allt markaðsvætt og allt sett og allt markaðarins og sérstaklega heilsan okkar, hún sett í rauninni ekki heilsan heldur, það eitthvað að þér, það alltaf einhvern veginn undirliggjandi eitthvað að manni, maður feitur og maður með kvef og maður eitthvað þunglindur og maður dapur og svona og það alltaf eitthvað lausn og hún vilt til sölu. Þetta hluti sem ég held að þetta miklu dýpra og erfiðara en það gæti jafnvel haft áhrif á eitthvað þessum biðlistum við myndum fara til okkur annað sko. Og ég held til dæmis eins og með börnun okkar. Það að við séum búin að setja það búið að setja nöfn á svo margt og svo eitthvað svona, já, þarna eitthvað vandi og þá bara svona taka kennarar, allir, hendur upp bara, nei, það verður sérfræðingarnir að sjá þetta, skiljiði. Og og við hefum stundum notað þetta eins og Gagst Bergin, þegar við hefum verið að tala fólk þegar að tala sjálfsvíks hugsanir eða eitthvað slíkt. Ég meina, það fá það mjög margir. Það fá það mjög margir eitthvað hugmyndur kannski, já, kannski verður betri væri ekki. Það þannig. Og það ekki til sjálfsvík neitt mjög óæðilegt við það. En þá þarf maður eitthvað sem bara getur þá bara tekið á mótum manni og bara sýnt manni hlýju og sagt bara já, þetta bara eðlilegt og skilurðu. Og stundum, við þurfum ekki að hlaupa upp til hand og fóta yfir öllu. Og mér finnst pingulítið að við sem alltaf að hlaupa upp á hand og fóta, þannig eitthvað vandi, við verum að leysa þetta og þá erum við að búið til eitthvað kerfi kringum það, þegar þarf í sjálfu sér ekkert annað en kannski bara eitthvað mannlegt og við þurfum kannski bara að vera fleiri, það þurfa þá að vera fleiri kennarar í kennslustofinni og þeir séu valdeftir í því að koma til mótsvið og sinna þessum krökkum á þessu leveli að eiga þetta samtal, segja þú byggja þau upp, þú stendur þau vel, finna styrkleikana þeirra, hvar sem þeir eru, skilur allt þetta í staðin fyrir að mannleg nálgun, já, og þessi bara, þessi bara það getur bara hort í augu við barn og átt bara fallegt samtalið eða einhverja tengingu. Og það líka... Því ég meina rannsóknar sína, eins og í trámaks, ef ég lendi miklu tráma og kannski í erfiðum aðstæðum heima fyrir, ef það kennari sem trúir á mig, til dæmis, eða manneskja sem vinnur á ganginum eða íþrótta, eða nágrunn eða amma, það hjálpa mér svo mikið til að takast á við þessa erfiðleika. Við erum ekki alltaf að leysa allt. Þessi bandamenn. Já, og við þurfum að fjölga þessum bandamenn. Og það líka þetta og þetta þetta, svo þetta bara líka, bara öll heimili, þetta eru fjölskyldurnar, við þurfum öll einhvern veginn átt okkur á því að lífið flókið og erfitt og svona og við þurfum að vera í tengingu, við þurfum að líka átt okkur á því hvað mikilvægast og samfélagið þetta við viljum þegar maður sér, foreldra sem maður skilur þá, en þau eru við ráðhúsið að mótmæla, þau fá ekki pláss þegar barnið einsás, einhvers staðar eða eitthvað, sem þetta, ég skilur þú vel, þau get ekki rekið sig, þau geta það ekki, en þú ættu þetta að vera berast fyrir, ég vil vera lengur með barninu mínu. Það ætti að vera baráttan. Það rauninni, sýnir rauninni hvað við setjum þetta á hvolf, í rauninni hlutverk okkar. Þarna þurfum við að breyta og setja hvað á að vera efst, hverju við að berjast fyrir og hvaða sem við þurfum að læra mest og eins og það, þú átt von á barni, hvað í gangi þann tíma. Akkur þar á að vera inputið, þar á að vera stóri, þar á að skoða og skima og hjálpa og styðja, þannig að maður skilji vit, já, þessi manneskja hún kemur og svona, það er gott að styðja hana svolítið. Í staðins að við bíða bara og vita ekkert og vona bara að því við sjáum það, ég vann í 3 ár á félagsþjónustunni og ég vann í Danmörku í 2 ár á félagsþjónustunni og mjög erfiðum málum, en ég var líka í barnavernd og horfði þá á,
við erum að bregða 10 ára barn, það er bara svo seint. Þú veist, eitthvað sem við hefðum að við hefum bara kynst þessari fjölskyldu þegar hún var, þú veist, þetta var að byrja bara þegar fólki var einhvers staðar að ganga með barn og skilja þetta, að því við vorum einu sinni í húsum og 3 hæðum, þar sem að var eldri kynslóð sem töluðu við okkur, það var ekki allt óheilbritt, sumt að var þetta sikk og ruglað, en það voru skilaboð sem voru, þú veist, svona gerum við og svona maður lærir að þessu, en núna erum við bara ein við því við verðum samkvæmt öllu að vera í ykkur íbúð ein, einhver staðar og við þekkjum engan og tölum ekki við neitt, við læsum gamla dag, þú veist, það var bara labbað inn. Þetta eru hlutir og ég ekkert að tala um að gamla dag hefur verið gott, þetta er bara þarna þetta fór og það kom ekkert í staðinn. Já, kom ekkert í staðinn. Og þetta eru stóru málin í mínum huga í öllu svona heilbrigði. Það er reyndar alveg magnað að það er svo oft sem að ég fæ fólk, alveg saman hvað við erum að tala um, þá er lendingin alltaf þessi að við söknum öll samfélags. Já, og það er samfélag sko, sem að, og við erum einhvern veginn, held ég ansi mörg að svona vakna upp við það akkurat að við erum orðið svo einangruð og ein að það er einhvern veginn, það virðast einhvern veginn öll sundlókuð en við erum samt sem áður, öll að hugsa þetta sama. Þannig að ég held að þetta sé. Við erum að byrja því að banna plus 60 byggingar. Já. Hugsaum þetta, hverju erum við að hugsa þannig? Hverju hugsaum við ekki saman? Hverju því, og þegar við erum 60 ára þá ætlum ég að búa einn með öllum hinum sem eru 60 ára. Hverju? Hverju vil ég ekki búa það sem er ungt fólk? Hverju vil ég ekki búa það sem eru lítil börn? Hverju á ég ekki að vera þar? Akkur á ég að einangra mig þarna, þú veist, þetta er hugmyndin sem við teljum og okkur er selt þessi hugmynd. Þetta er svona eins og í arabískum samfélögum þar sem að, og ekki bara arabískum þar að við mér hafi í Greiklandi, Tolkien. Ég er alveg upp hjá amma og hafa mikið. Það sem að er bara, þykir bara mjög eðlilegt að hafa bara alla fjölskylduna saman, bara í sömu götu eða sama húsi, hvernig sem það er og ég meina við ættum nú að hafa alla burði til þess að bara valdefla fólk í að halda sambandi við sína nánustu og hafa þau bara nálægt. Já, ég meina, ég var alveg með ömmu Sigurþóru upp á lofti, sko, og hún var ekkert sérstaklega heilbrigð kona á margan hátt, en hún kendi mér alveg gríðarlega margt og tengdi mig við fjölskyldurum mína og allt saman og við tengdust mjög sterkum böndum, þannig að ég held að það er eitthvað sem að gefa manni og ég vilja gefa börnunum mínu það að tengjast ömmusunum á höfum eins mikið á hægt. Þetta er svo mikilvægt, þetta er bara að vera hluta einhvern veginn, einhverju samfélagi. Það er skattaafsláttur í Noregi fyrir svona kynslóðabyggingar. Já, það. Þú býr til það sem er skipulagt þannig að það búi saman kynslóðir. Það er góð hugmynd. Og því að það er, og þú hugsaður það, þú veist, það er bara meikar svo mikið sens. Það er svo frábært. En við erum, sko, því að hitt er þetta, þú missir, það eru tengslarofið sem er eiginlega bara við erum að sækja í tengslarof, einhvern veginn. Og það er ekki bara fyrir börnin, heldur fyrir okkur líka, þú veist, að vera bara í tengslum við fólk eins og þú ert að tala um. Þetta samfélags svona, og það er alveg skiljanlegt þegar maður ræðir mitt við fólk sem kemur frá Mið-Austurlöndum og lengra í önnur samfélag, það sem er annað gildismat og við getum svo sagt að við höfum kannski líka annað gildismat sem þetta væri góðu svona merger, þetta er því sama að það góða sem við höfum, en þessi góðu gildi sem að koma og það sem þú setur ákveðna hluti á oddinn og eru bara mikilvægast er allra hluta. Og það er þetta einhvern veginn, þú veist. Það er ábyrgð að búa í samfélagi og það þýðir að það þarf að taka ábyrgð og næsta manni stundum þó það sé óþægilegt fyrir mann sjálfan. En ég ætla kannski að spyrja að lókum bara, ég veit að þú þarft að hlaupa Grímur, þú gerir það bara ef þú ert alveg komin á klukkunni og hún er að verða korter í. Ég kveð ykkur krakkar. Gaman, þetta var dásalegt spjall. En ég ætla bara aðeins að fá að spyrja þig með þessa óánægju sem að kom upp þannig að það var nú sagðar aðeins fréttir af því að íbúar á Seltjarnarnesi ég meina þau eru mörgum brá auðvitað þegar þau lásu fréttum að þarna væri maður í öryggisvistun og það kannski fylgdi ekkert sögun auðvitað hans vegna hvers vegna og hver hann var í rauninni eða hvort af honum stafaði eitthvað sérstök hætta eða ekki en
hefur verið eitthvað samtali við íbúana hann í bænum eða hefur heyrt eitthvað af þessu? Ég nefnilega heyrði eiginlega ekkert af þessu. Nei, okay. Þannig að ég hef þetta átt samtal við bæjarstjóra og við þá aðilar sem koma að þessu máli og mér skildist að það hefði nú bara verið náðist að fólk svona róaðist með þetta og þetta kom þetta, já, það voru nú einhverju sem voru hræddir og mér skilist að viðkomandi aðili sé að flytja bara næstu dögum aftur, þannig að það sé búið að finna viðeigandi eða sem betri stað fyrir þann aðila þess að nátti bara eins og Grímur sagði, hún var engin greiði gerður að vera bæði, þú veist, á öðrum aldri og ekki frá öllum og þú veist það. Þannig að þetta var ekki góð lausn en sko mér skilst að það sé ekkert neitt gríðarlegur ólganeitt á nesinu út af þessu sko og ég held að við enda hefur ekkert komið upp á og ekkert sem að engin atvik hafa gerst. Nei, en það komið þetta öllum óvart. Já, þannig að það er ekkert sem að ég hef orðið vör við, ég hef kannski, já, ekki beint sko. Nei. En ég er vongóð bara að þessi menn sem þarna hafa búið í upp undir 40 ár fái nú bara eitthvað góða, þeir ná að skapa sér heimili þá annars staðar og fá þá ennþá meiri tengsl við bæinn. Getur þú sagt okkur hvort að það standi til að verði í sveitafélaginu eða? Í sveitafélaginu er þetta að bera ábyrgð á þeim sem þar búa, þeir eiga þannig lögheimili á átt svo lengi, þannig að það er okkar að finna út úr því að þeir kjósa að búa áfram í sveitafélaginu, bara algjörlega, og það er verið að vinna því. Þú veist, það er ekki komin neinn niðurstaða í sjálfu sér en bara vonandi fer það vel. Ég er vongóð eftir samtöl dagsins sem ég hef átt. Já, það er bara frábært. Þannig að það eru svona, já, það er að rætast úr þessu gamla, já, þetta er, hvað ég var að kalla þetta? Þetta er svona húsið sem gleymdist. Þetta er húsið sem gleymdist, já. Akkurat, Sigurþóra Bergsdóttir, þakka kærlega fyrir að vera hérna með okkur í dag og við þökkum Grími Atlasinni sem að hljóp aðeins á undan út en tók ég við því að það er meira hér handa við örstuð skilaboð. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Komið sæl og blessuð. Mjög mikil umræða hefur verið ferðaþjónustu hér innanlands undanfarið. Nú við á samstöðinni höfum unnið sjálfstæðar fréttir síðustu daga kvartanir til dæmis vegna meintrar græðgi og jafnvel brotastarfsemi fyrirtækja og félaga sem innheimta bílastæða gjöld. Íslendingar virðast nú ekki allsáttir með þá þróun sem hefur verið í þeim efnum en það er kannski minna vitað viðhorf erlendra ferðamanna. Ísavía er til dæmis eitt opinbert félag sem að neytendasamtökin er ekki sátt við hvað varðar þennan þáttmála. Og Breki Karlsson var hér hjá neytendasamtökunum hjá okkur í gær og sagði að 5 mál á dag, 5 kvartanir á dag bærust vegna þess málaflokks. Það er líka rætt hvort komið sig að því að stýra umferð. Hvort þolmörkum sé sumstaðar náð, samfélagslega áhrif eru mjög mikil af ferðaþjónustunni og þau hafa verið svolítið í deiglun undanfarið. Þið kannski tókuð eftir umfjöllun í Heimildinni fyrir nokkrum vikum sem að mörgum þótti tímabær en aðrir urðu alveg brjálaðir. Ánægja ferðamanna, hún hlýtur að vera að einhverju leyti mismikil eftir því hvort hann upplifir sig sem sardínu í dós í stórbrotnu landslægi líka eða hvort hann er einn í heiminum í flottustu náttúru í heimi og tekur bestu Instagram-mynd í veröldinni. Þannig að það er margt að ræða og kannski eru skoðanir svolítið svona svart-hvítar oft. En til að fá sjónarhorn manns sem hefur starfað lengi sem leiðsögumaður, allar götur frá 2008, mann sem fylgdist með uppgangi ferðaþjónustunnar, við getum sagt að hann hefur átt þátt í að skapa uppgang ferðaþjónustunnar. Já, til að fá sjónarhorn leiðsögumanns sem fer víða og er enn er hingað kominn Páll Ásgeirsson. Vertu blessaður, komdu blessaður, öllu heldur. Sæl. Sko,
Þú heyriði mig þarna impra á nokkrum svona álita efnum. Já. Ég ætla að byrja á því að spyrja þig þeirrar spurningar hvað hafi breyst frá þeim tíma sem að þú ferð þínar fyrstu ferðir sem leiðsögumaður rétt eftir hrun eða kringur hrunið og hvernig ástandið í dag. Þú getur svona byrjað á að labba yfir það í ekkert allt og mörgum orðum. Minn ferill í þessu fæi nær aftur til 2008 en hann samt tvískiptur að því leyti til að þarna árinu ef ég man rétt þá fór ég fyrsta skipti sem leiðsögumaður og þá fyrir Ferðafélag Íslands. Já. Og þá höfðum við ferðast árum saman við efnisöflun út af leiðsögubókum sem ég hef skrifað Ísland og var þessna býsna vel kunnugur. Já. En fyrstu árin 2008 til 12, 13, 15 þá var ég eiginlega eingöngu með Íslendinga og aðalega vinna fyrir Ferðafélagið í mjög vinsælum hópaverkefnum og alls konar trumsi sem að því fylgi. Sem allt önnur ella. Það allt önnur, það sama starfið en það samt í grundvallaratriðum ólíkt. Síðan tók ég góða skorpu í ferðaþjónustunni sem sagt ökuleiðsögumaður og leiðsögumaður erlendra ferðamanna. Eitt erfiðasta jobb í heimi gæti ég myndi mér. Já, nei. Ekki? Nei, þetta auðvelt. Þetta skemmtilegt. Já. Og ég fékkst við það í rúmlega 5 ár samfleytt og frá 14-15 til fram í COVID en svo eftir COVID að þá hef ég ekki farið tilbaka í ferðaþjónustuna sem þann atvinnugrein þann atvinnuveg en ég áfram að vinna fyrir Ferðafélag Íslands. En augun alltaf opin. Alltaf. Og þú ert að fara á kunnulega slóðir og þú getur borið saman tíman að tvenna. Já, ég get það. Þetta allt annan heimur í dag en var? Í það Ísland sem blasir við ferðamann í dag, það ekki það sama Ísland og við ferðumst þegar við vorum yngri. Og ef maður hlustar á þessa gagnrýnu umræðu áhrif ferðaþjónustunnar á Íslands samfélag þá verður augljóst að mikið af pirringnum sem að orðin staðreind að það á rætur sínar að rekja í þessu viðhorfi. Hann snýst það að þetta ekki eins og það var í gamla daga. Og það auðvitað alveg rétt. Og það auðvitað fyrst og fremst fjöldinn sem að veldur því að Íslendingar ekki vanir að bíða í biðröðum við Seljalandsfoss eða Skógafoss eða hvar það Og ekki vanir að láta rukka sig á bílastöðum. Þeir vilja ekki láta rukka sig á bílastöðum. Þeir vilja ekki borga fyrir að ferðast Ísland. Það þannig. Þeir vilja helst ekki borga fyrir neitt. Það nefnilega það. Já. Og það fyrst og fremst vegna þess að það svo skýr og sterk tilfinning okkar fyrir því að við eigum þetta land. Já. Og við höfum ferðast frjáls í einhverri merkingu sem við erum kannski ekki öll sammála en þá höfum við ferðast frjáls þetta land síðan við fórum að ferðast það og þess vegna allar tilraunir til þess að láta okkur borga fyrir að leggja einhver staðar eða fara á klóstið einhver staðar eða bara vera einhver staðar. Það mæta alltaf mjög harðri andspyrnu sem að grundvallast í þessu örlítið svona þjóðurnissinnaða viðhorfi. Einmitt. Og ég finn þetta alveg. Ég nýkomin utan að landi, ég kom í bæinn í gærmorgun og var búin að vera viku á þjóðveginum, sem maður segir, í sumpart að leika mér, sumpart í svona uppfærslu erindum út af einni af leiðsögubókunum. Og ég fann þetta viðhorf alveg spólast upp í mínu eigin hjarta þegar að ég beygði inn á bílastæði þar sem að átti að taka gjald af mér. Já, og hafði áður verið frítt. Og það aldrei sérkennilegt að virða það fyrir sér hvernig áhrifasvæði ferðamennskunnar þetta að það nær það dregur úr því eftir því sem þú kemur austar. Vegna þess að flestir ferðamenn ferðast Suðurland og Vesturland og það ég held að sé búið að telja saman 37 staði
þar sem nýlega byrjað að taka gjald af ferðamönnum fyrir að leggja bílunum sínum. Eru þeir svona margir? Og þeir eru flestir sko, ég sá ekkert bílastæði fyrir austan Hornafjörð. Þannig að þú getur í rauninni sem ferðamaður, ef þú vilt fara og ferðast Ísland eins og þú gerðir í gamla daga, að þá þarftu bara að velja þér landsvæði. Já. Ég þarf að leiðrétta sjálfan mig vegna þess að fyrir austan Hornafjörð auðvitað Stuðlagil sem sinn frægi og vinsæli áfangstaður. Þar nýlega búið að setja upp bílastæði. En það frávik. Það frávik. Í þeim fjórðungi. Já, annars verður lítið fyrir austan Hornafjörð og þangað til þú ferð að nálgast höfuðborgin aftur úr hinni áttinni, þá verður lítið var við þetta. Já. Sko, ég myndist á umfjöllun Heimildarinnar. Hvernig fannst þér hún? Mér fannst hún góð. Þér fannst hún góð? Já. Og ég vann í þessum heimi sem verið að reyna að lýsa þarna í Heimildinni frá margvíslegum vinklum. Ég vann í þessum heimi í þessi 5-6 ár og ég sá ekkert athugavert við þetta, öll þessi viðhorf og allar þessar umkvartanir sem að þarna komu fram og þetta gagnrýna sjónarhorn, þetta var allt mjög kunnulegt fyrir mig vegna þess að ég hef heyrt þessa umræðu heyrði þessa umræðu allan tíman sem ég var að vinna í þessu. Já, bæði þetta ekki glænýtt. Nei. Það var stundum áhugaverður suðupottur í þessum bransa. Það eru á flestum eða á mörgum vinsælum áningarstöðum ferðamanna eru svokölluð gætaherbergi. Það er herbergið að kaffistofa bakvið þar sem að leiðsögumenn og bílstjórar fá að borða og geta sest niður og aðeins tala saman og svona. Og þessi umræða, hún hefur bergmála þar í árum saman að hvernig þessa vankantar sem að Heimildin var að fjalla hvaða áhrif hefur þessi gríðarlega aukning ferðamanna og þar fram til göttunum. Þannig að ég var mjög ánægður með mína menn á Heimildinni. Fyrir þá áhorfendur og hlustendur sem vita núna ekkert hvað við erum að tala. Já. Gæti, af því ég efast ekki að þú ert betri en ég að svona kannski endur segja einhverja punta af þessum gagnrýnu punktum, þessum álitaefnum sem hann komið fram og þú tengir við að séu sannleikanum samkvæmt. Getur aðeins hlaupið á því? Það sem að eru kannski veiku blettirnir í þessu, það sem að veldur ágreiningi, það að þetta að Íslendingum finnst eins og orðnir gestir í einu landi af því að það er svo margt fólk á öllum áfangastöðum ferðamanna, það þarf að borga fyrir að vera þar, þetta fyrir taugarnar á fólki. Það er hvergi hægt að fá pláss, það er allir veitingastæðir uppteknir, það er allir gististaðir uppteknir. Í kjölfar ferðamannabilgjunar þá hefur svona ágangur ferðamanna á þá parta samfélagsins sem ekki beinlínis að þjónusta þá. Hann hefur aukist mjög mikið. Þetta hefur birst í því að það verður svona núningur. Það voru frásagnir í Heimildinni erfiðleika við að halda ferðamannum frá kirkjuathöfnum í Vík og þess háttar. Þetta hefur líka birst í því að finnst mér að lokunarskiltum á heimreiðum og á einkaeignum að þeim hefur fjölgað gríðarlega mikið og þó að þessi skilti þau eru alltaf á ensku þannig að það er greinilegt að Íslendingunni getur alveg lítið svo að það sé ekki verið að tala við hann og ég skil vel þá landeigendur sem að reyna að halda frá sér forvitnum ferðamönnum en þessi skilti þó það sé ekki keðja með lás þetta eru nokkur stig þetta er skiltið stendur private property og næsta stig er private property no trespassing svo eru stólpar sem keðja þvert yfir veginn segir allir akstur bannaður eða eitthvað svipað og svo er keðja með lás með hengilás, þá er ekki ætlast til þess að neitt fara það er alveg sama hvaða stig þetta er að Íslendingur sem mætir svona skilti það getur vel verið að hann getur alveg yft öxlum og keyrt framhjá því eða gengið framhjá því eða hjóla framhjá því en það spillir upplifun hans þér finnst þú ekki vera velkomin ég hef oft keyrt framhjá svona og gerði í þessari hringferð sem ég var í ég fór oft framhjá svona skiltum bara því að mér langaði samt til að skoða það sem ég vissi að var þarna hinum megin
En ég sé vel hvernig þessi skilti og fjölgun þeirra, þau ýta undir þá tilfinningu Íslendinga að þeir sé ekki lengur velkomnir á fjölmennum ferðamannastöðum. Þó svo að staðirnir þar sem að skiltin eru séu í mörgum tilvikum ekki ferðamannastaðir. Já. Og stundum verður maður öllítið undrandi. Ég var í þinni gömlu heimasveiti og svo má orðið komast fyrir fáinu dögum. Já, Mývatnssveit. Og fór mér til skemmtunar og forvitni niður á Austurasand eða Austursand í Keldukverfi. Og þar liggur vegur niður á sandana, niður með ánni, niður á nokkrum bæjum sem þar eru. Og þetta nú staðir sem manni finnst ekki vera í alfaraleið. En við heimreiðina á Ærlækjarseli, þar samt stórt skilti sem ástendur private property, no trespassing. Og nú skildi maður ætla að þetta væri staður sem væri ekki undir ágangi ferðamanna, en skiltið í sjálfu sér bendir til þess að hann sé það. Og þetta, svona skilti eru orðið með nánast öllum heimreiðum hérna á Suðurlandi og austur á síðu og ef maður sest niður með heimamönnum á þessu svæði, þar sem að þungina ferðamannstrunum mestur, að þá heyrir nákvæmlega þetta viðhorf. Að menn að velta því fyrir sér hvernig þeir geti haldið ferðamönnum frá sér. Af því að þeir koma keyrandi heim í hlað og eru yfir höfuð að þvælast þar sem að landeigendum, bændum eða öðrum með réttið öröngu finnst að þeir eigi ekki verið að þvælast. Má einfalda þetta með því að við viljum tekjurnar en við viljum sem minnst af þeim vita? Það má orða það þannig. Það má orða það þannig. Sem er ógerlegt. Það er algjörlega ógerlegt og það er engin leið að komast hjá því að svona margföldun gesta að hún hafi áhrif á upplifun annara ferðamanna og áhrif á samfélagið. Og það er síðan aftur alveg sérstakur kapitúli að starfsmenn það eru við skulum bara orða það þannig, það kristallast í því, það eru ekkert mjög margir Íslendingar að vinna í ferðaþjónustunni. Ekki í grasrótinni eins og maður segir. Þannig að ég kynntist því mjög vel þegar ég fór mjög margar svona 5, 6, 7 daga hringferðir Ísland með fullan bíl af fólki, 17-19 manns og þú ert með þessu fólki í bílnum í 6-7 daga, þá kynnistu því og það er oft verið að tala mikið þessa hluti. Finnst ykkur vera margt fólk hérna og svo framvegis. Og ég hitti gríðarlega oft fólk sem að koma og heimsótti Ísland og ég var eini Íslendingur sem þau hittu og þá fer maður að velta því fyrir sér eðli og tilgang ferðalaga. Hvað vantar mikið í upplifun þína ef þú hittir aldrei heimamann? Vegna þess að allir sem að vinna sem að keyra bílana leiðsegja þér, afgreiða þig á veitingastöðunum eða á hótelunum eða hvar sem þú kemur að það eru ekki Íslendingar vegna þess að þetta eru láglaunastörf og í mörgum tilvikum að þá veit ég að þetta fólk vinnur við skilyrði og aðbúnað sem að ég veit ekki hvort Íslendingar myndi alltaf sætta sig við. En er ekki líka í auknum mæli leiðsögumennirnir sjálfir af erlendu bergi? Jú. Þannig að þá ert ekki einu sinni með heimamann sem er í rútunni að keyra hringinn. Það eru það er gríðarlega algengt. Ég hef enga tölfræði í hausnum en ég held að Íslendingar í hópi leiðsögumanna séu fyrir erlendaferðamenn í miklu minnihluta og það er kannski reynt að hafa Íslendinga frekar í þessum lengri túrum að þetta langvinna þessar löngu samvistir við farþegana að það er kalla ofta á það svona dýpri samræður sem að kalla á dýpri þekkingu á íslensku samfélagi og á íslenskum siðum og venjum. Og þetta leiðir til þess að í þessum landslutum þar sem að ferðaþjónustan er orðin ein helsta atvinnugreinin eins og Suðurlandi og Suðausturlandi að þá held ég að verði til svona samfélög sem eru í rauninni tvískipt. Það er að segja að það er annars vegar samfélag þeirra sem eru gestir þarna eða semst innflutt vinnuafl sem eru að vinna í ferðaþjónustu og í bland auðvitað á sömu stöðum í svona grunnstörfum, umönnun aldraðra, fiski og svo framvegis, þrifum, þessum störfum sem Íslendingar vilja ekki vinna eða sniðganga.
og þetta fólk í mörgum tilvikum það lifir og hrærist í heimi sem hefur sama og enga snertingu við íslenska samfélagið á staðnum. Já. Og ég held að þetta kalli ofta tíðum framdaldi sérkennilega samsett samfélag. Já. Og það var nú fókusin í umfjöllun heimildarinnar var daldi mikið á Vík Mýrdal eða Mýrdalsrep sem kannski skýrasta dæmið svona samsetningu þar sem að ég held að á þess að ég hafi nákvæmar tölur að þá held ég að skráðir íbúar í Mýrdalshreppi séu einhverstað milli 800 og 900 en fyrir 2 eða 3 árum þegar ég var að skoða fjölda á kjörskrá þá tók ég eftir því að þá voru 260 manns á kjörskrá í Mýrdalshreppi. Er það ekki þar sem að sveitarstjórnarfundir eru haldnir nú orðið á ensku? Ég held að þeir hafi brugðist við þessu með því að það sérstakur starfshópur eða nefnd enskumælandi íbúa sem að starfar svona við hliðin á sveitarstjórninni en þeir eru engan kjörin fulltrúa. Og og þá ertu semst að horfa á samfélag þar sem eru hugsanlega milli 800 og 900 manns þegar það kemur til þess að kjósa þá sem að stjórna þessu sama sveitarfélagi þá eru 260 mann sem hafa rétt til þess og í sveitarstjórnarkosningum eru stundum 60%, 60-65% kjörsókn og þá þessi tala allt í hennu komið niður fyrir 200 af þeim sem raunverulega ráða hverjir stýra þessu sveitarfélagi. Ef við sæjum svona samfélag í útlöndum þá held ég að við myndum nota orð sem kallað apartheid eða aðskilnaðarstefna. Án þess að það sé kannski ásetningur valdhafa, þá þetta ástand sem að þessi hraða fólksfjölgun og mikill innflutningur af vinnuafli hefur kallað fram. Mér finnst ágætt að þú notir þetta stóra orð, apartheid. Ég kynntist því fyrir nokkrum árum þegar ég fór fréttaferð fyrir Fréttablaðið að ég gisti á einhverjum gististöðum á Suðurlandi og þar kynntist ég erlendu starfsfólki sem að sagði mér mikið til sömu söguna að því væri flogið inn vori, gisti í einhverjum gámum án nokkura tengsla við íslenskt samfélag, myndi vinna eins mikið og það gæti og færi flýi aftur út að hausti, hefði þá stundum ekki séð í rauninni neitt af landinu, var samt ekkert ósátt, þetta var eitthvað sem að það vissi að myndi bíða þeirra, en ég fór strax sem lærður hótelstjóri frá Sviss, ég fór að hugsa hvað með gæði þjónustunnar í lobbyinu, ef þú hittir starfsmann og þú vilt fá einhverjar upplýsingar hér að þeir og enginn veit neitt. Í þetta tekur stundum á sig einkennilega myndir. Þegar að ég ferðaðist mikið, var í þessum svona reglulegum ferðum Suðurland með erlenda ferðamenn, þá gisti ég oft á sama stað og sömu stöðum, fyrirtæki skipta við sömu hótel og svo framvegis og mjög stórt og fínt hótel austur í Suðursveit þar sem að ég gisti oft líkaði vel það eru gott fólk þar í Eldhúsinu sérstaklega þar átti ég oft samtöl við hóp manna eða nokkra starfsmenn sem ég hitti aftur og aftur sem voru frá Rúmeníu og þeir lýstu þessu lífi sínu dálítið vel fyrir mér hvernig þeir voru flestir á aldrinu 30-40 ára þeir voru komnir af unglingsaldri þeir bjuggu í einhverjum pörtum af þessum stóru byggingum sem þarna voru staðan í, ég kom nú aldrei þangað og unnu þeir fóru eiginlega aldrei af bæ eins og sagt og aldrei í kaupstað gagngert til þess að eyða ekki peningum þeir voru að safna og senda heim til Rúmeníu þeir voru mjög samstíga þeir voru flestir búin að vera þarna í 1,5-2 ár þeir voru mjög sammála það að þetta væri besta starf sem við nokkuð tíman haft dagana Einmitt. Og þú hefðir áhyggjur af ég var svona að spyrja það út í þessar aðstæður þeirra að því ég var að velta því fyrir mér að hvaða marki þetta væru svona það sem að íslenskt vinnuafl myndi kalla boðlegar aðstæður og sumt má vel efast að hafa verið boðlegar aðstæður en það breytti ekki því ef að ég hefði farið að tala það við þá að þessar aðstæður þeirra væru kannski ekki på það besta ég held þeir hefðu hlegið að mér vegna þess að þeir voru mjög ánægðir með. Það síðan að þú varst að tala þekking á landi og þjóð gæði þjónustu að þá vildi það svo skemmtilega til að eitt haustið að þá rakst ég á einn af þessum
Rúmenum sem að vann á þessu hóteli. Þá var hann farin að vinna sem bílstjóri og leiðsögumaður í ísællaferðum út við Jökulsárlón. Og ég lendi í ferð með honum að því að mitt fólk fór í ísællaskoðun með þessu fyrirtæki og ég fór með það því að það var pláss í bílnum. Og ég verð nú að viðurkenna það var dálítið skrautlegt að hlusta á fyrirlestur hans gossögu Öræfajökuls og fleiri og eðli og þróun jökla sem að hann fór með fyrir farþegan og leiðininn eftir. Sérstaklega sagan af því að eitt af gossunum í Öræfajökli hefði útrýmt 75% Íslendinga á tilteknum hann nefndi nú ekki ártalið. Nei. En öfugt í það sem ég veit að sumir gera þá ég rétti ekki upp hönd til þess að Nei, en það kviknaði hugrenningatengsl við þetta mál. Hann hafði greinilega hann hafði fengið ökuréttindi til þess að aka þessum bíl sem var notað til að flytja fólkið inn að jökli. En umfram það var greinilegt að undirbúningur hans fyrir starfið var engin. Já, einmitt. Og ég hef líka frá þessum tíma þá reyðast þau fyrir mér saga af ég skilaði sem sagt mínum hóp af mér í jökulgöngu í Skaftafelli og hirti þau svo aftur eftir 2,5-3 tíma og við fórum í gistingu austur í Suðursveit. Það er mjög gott að gista í Suðursveit, þeir eru höfðingjar. Og í kvöldmatnum þá fóru þau að segja mér frá því og höfðu að því nokkrar áhyggjur. Þannig ég þurfti eiginlega að vera að verja þessi vinnubrögð að leiðsögumaður þeirra á jöklinum hann hafði verið að segja þeim frá því hvaða væri gaman að vera leiðsögumaður á skriðjöklum á Íslandi og hann væri búin að vera í þessu starfi í 6 vikur en fyrir þann tíma þá hefði hann aldrei séð jökul og þó svo hann byggi á Nýja-Sjálandi þaðan kom hann og þar eru vissulega jöklar hann hafði aldrei fengist neitt við útivistan einu tagi og alls ekki fjallgöngur eða jökulgöngur en hann var samt kominn þarna til Íslands og farin að vinna sem jöklaleiðsögumaður á Falljökli heldur efnahagskerfi Íslendinga gangandi? Já. Og þá má vel spyrja sig hvað eitthvað sérstaklega athugavert við þetta vegna þess að ég stundaði sjálfur þessar jökulgöngur þessu tagi og ég veit vel að það er lögð ríka áhersla að fyrirtækin hafa engan áhuga á að hræða fólk þannig að það umhverfi sem er farið á jöklinum með erlenda gesti sem eru í 2 tíma heimsókn eða 3 tíma heimsókn að það reynir hvergi á negin öryggismörk og þannig að það gerir í sjálfu sér ekkert mikla kröfur til þess sem að leiðir hópin en það má samt biðja atvinnugreininum að gera miklu betur en þetta það ætti að vera kröfur og það fyrirtæki sem ég vann hjá á þessum tíma í upphafi ferilsins Extreme Iceland það var alveg með skýrar kröfur það að allir sem að fóru með fólkinu á jökla þeir þurftu að standast vottað jöklanámskeið sem kalla jökla 1 eða Hard Ice 1 og en ég veit vel að erlenduleiðsögumennir sem eru fluttir inn í þetta sama starf þeir ekki látnir undirgangast þetta námskeið. Það væri forvitnilegt ef maður væri með glænýja viðhorfskönnun hjá erlendu ferðamönnum sem eru bara að koma núna úr vikuferð eða 2 vikna ferð. Það væri forvitnilegt ef maður geti borið saman svona, hvernig þeim líður með sína ferð í dag miðað við til dæmis 2019 þá var ofboðslega bjartur tónn í öllu, ég man eftir að ég googlaði áður en ég rappaði við þig gamlar fréttir ánægju sem er 86 stig á meðal erlendra ferðamanna og það var mælt að þeim fannst við gestri sinn, þeim fannst ferðin hafa uppfyllt væntingar og mjög langflestum fannst ferðin þess virði að fara hana. Núna hefur maður náttúrulega við erum að ræða þessi álitamál og maður hefur heyrt að Noregur sé að opnast sem keppinautur og
og það eitthvað talað gengi krónunar og svona. Ertu með einhverja svona glænýja tilfinningu fyrir því hvernig? Nei, ég hættur að umgangast erlenda ferðamenn. Ég hitti þá ekki. Nei. Ég held að fjöldi þeirra í dag sé svipaður og hann var fyrir COVID. Þetta að rólengst í kringum 2 milljónir, 1,8, 1,9, eitthvað svo leiðis. Ég sé í sjálfsög enga ástæðu til að ætla að viðhorf þeirra til Íslandsferða hafi breyst. Ég held að erlendu ferðamenn séu upp til hópa mjög ánæðir með ferðalag sína á Íslandi. Það eru til eldri kannanir sem sýna að helsta aðdráttarafl Íslands sé náttúran og ég held að það standi ennþá. Að það fólk kemur til Íslands og það vill sjá hveri og það vill sjá eldgos og jökla og óblíða náttúru og allt þetta og ég held að íslensk náttúra hún standi sig ennþá mjög vel. Það hins vegar, þetta allt spurningu viðmiðanir að ég held að þegar þú ferð síðan hringinn Suðurland þessa vinsælustu áfangastaði til þess að tengjast og sjá þessa sömu náttúru og fékk þig til að koma til Íslands. Ef þú þarft að vera í biðröð á öllum áfangastöðum, þá hlýtur það frá mínum bæjardyrum séð að draga úr upplifuninni. Það að segja á þessari náttúru upplifun. En þú ert vissulega búin að koma á staðinn. Ég stóð það ekkert langt síðan ég stóð lengi í biðröð suður í Flórens á Ítalíu til þess að sjá styttuna af Davíð. Og mér fannst það mjög jákvæð upplifun. Ég var ánægður með heimsóknina í safnið og það truflaði mig ekki neitt þó ég hefði staðið í biðröð. Vegna þess að ég sá biðröðina þegar ég mætti á staðinn og ég gerði mig fulla grein fyrir út í hvað ég var að fara. Þannig að þetta snýst svo oft það ef þú veist á hverju þú átt von, ef þú veist þú ert að heimsækja stað sem vinsæll og eftirsóttur, þá þú gerir ekki ráð fyrir því að verða einn þar. Þú gerir ráð fyrir það séu margir aðrir þar og þess vegna held ég að í því ljósi að það mótar viðhorf fólks. Það auðvitað segir það þegar það kemur heim. Þetta var frábært. Jú, það var fullt af fólki. Ég meina þegar við fórum upp í Eiffelturnin í París, þá voru líka biðraðir. Mér þetta ekki huga snúa frá. Nei. En ef maður heldur að maður sé að fara að horfa á Gullfoss og Geysi bara með nokkrum ræðum og ég held að þeir sem komu til Ísland, þeir ger ekki ráð fyrir því. Nei. Ekki nú. Og það var mín upplifun þegar ég var að spyrja fólk í bílnum, tala við það þessi mál og ég hafði lúmst gaman að því. Ég beindi talinu viljandi ofta að þessu. Þú veist, hvað þetta sem þú sérð? Hvernig finnst þér þetta og allt þetta? Og það náði yfir allan skalan, sko. Sumir töluðu það að þeim hefði þótt það draga úr upplifun sinni. Ég heyrði það stöku sinnum að það voru mjög margir við Seljalandsfoss og við komumst ekki bak við fossina því að röðin var svo löng og einhver svona. En svo hitti ég líka fólk sem sagði að eitt af því sem svo heillandi við Ísland leið og þú keyrir út úr Reykjavík, þá var þetta ekkert. Þetta Wilderness. Ég veit ekki hvort að við myndum samþykkja það viðhorf sem búum hérna. Okkur finnst hið þéttbýla Suðurlandi ekki beinlínis að vera Wilderness. En ef þú kemur úr miklu þéttbýla samfélagi, þá kannski finnst þér þetta bara að vera Wilderness. Hvert skipti sem að kemur frá útlöndum og flugvélinn ringsólar eitthvað áður og lendur og kemla eitthvað flugvéli og maður horfir yfir allar þessar auðnir og allt þetta land. Það sem eru engin merki ennþá mannin. Þá hugsa maður með þessi rosalega þetta merkilega staðar í Ísland. En mér var líka ljóst og það ættum við kannski að hafa í huga, við að tala þetta allt saman, að þau ferðalög sem ferðamenn fara í Ísland, það aldrei gagnlegt held ég oft að bera þau saman við hvað er það í útlöndu sem ég að sækjast eftir og hvernig upplifi ég mig sem ferðamann. Og ég held að ferðalög útlendinga Ísland sem viku 10 dagar eða hálfu mánuður sem stiklar á Instagram stöðunum og eftirsóttu stöðunum og sér alla fossana og norðurljósin og selina og kvalina og allt þetta. Það á ekkert skylt við það þegar Íslendingar að ferðast sitt eigið land og tengjast rótum sínum og hitta heimamenn og gamla frændur og allt þetta. Hvernig við tengjum okkur við íslenska menningu og bakgrunn okkar með ferðalögum Ísland. Þetta er á ekkert sameiginlegt eða minnst kosti mjög lítið sameiginlegt við svona túrisma
eins og hann kallaður. Ég myndist aðeins á stýringu í inngangnum áður við hófum spjallið. Ágangur á einhverjum svæðum hér á landinu orðin slíkur að við erum að eyðileggja náttúruna og gætum verið að skemma upplifun og þurfum við í auknum mæli að fara að stýra umferð? Við þurfum að stýra umferð meira heldur en við gerum. Það er þannig? Já, það er þannig. Það hefur víða á fjölsóttum ferðamannastöðum, þá hefur tekist ágætlega að halda utan umferðina. Það er engin ástæða, það er óhjákvæmilegt, skulum við segja, að fjöldi gesta, það slítur áfangastaðnum. Þannig að þar sem að koma margir, þar hafa þeir tilhneigingu til þess að ráfa út af stígnum, stíga yfir böndin og tróða sér á staði sem við ætluðum kannski ekki alveg til á. Þannig að á mörgum fjölsóttum áfangastöðum, þá sérðu heilmikil merki umgang. Sumstaðar hefur tekist að svona hemja þetta, en þetta er línudans vegna þess að því fleiri stíga og palla og handrið og tröppur sem þú setur upp, þá ertu að fjarlægja ferðamannin náttúrunni og það dregur úr því aðdráttarafli náttúruna sem við höldum að sé það sem að dregur ferðamannin hingað. Þannig að sérstaklega á stöðum sem eru sko munaðarlausir inn á einkalandi og allt það, að þá sérðu oft mjög mikil merki sko stjórnlausan aðgang. Sumar rjómaterturnar á hlaðborðinu okkar hafa orðið fyrir hnjaski. Já, en bara því meiri, því víðar sem er beitt stýringu, að því betra. En það er engin vilji fyrir því í kerfinu. Sko. Jafnvel yfirlandverðir á vegum eins og opinbera eru ekki tregir til þess að tala fyrir því opinberlega. Ég bara sé hvernig þetta virkar. Að ef það er mjög skýrt hvar þú mátt ganga og hvar ekki, að þá fara flestir eftir því. Okay. Já. Og það eru fáir dagar síðan ég kom í Stuðlagil og Klausturselsmegin við ána, þar hafa landeigendur lagt göngustíg, breiðan malarstíg, inn að hinum eiginlega áfangastað, þar sem hægt er að fara niður í gljúrið hjá Stuðlaberginu. Og svo er farið að taka gjald af bílastæðinu. En það er allt og sumt. Þú borgar bara fyrir bílastæðið, en það er mjög erfitt að sjá einhver merki það að það sé reynt að hafa hemil á umferðinni. Og nánasta umhverfi Stuðlagils, þarna megin, það sést mjög mikið af sko villustígum og bara gróður eyðingu vegna tróðnings. Nú getur vel verið að Klausturselseigendur eigi eftir að nýta peningin sem kemur inn í gegnum bílastæðið til þess að vernda þessa sömu náttúru. En hinum megin við ána, við Grund á Jökuldal, þar sérðu andstæðuna vegna þess að þar hafa landeigendur fengið mikla styrki úr framkvæmdasjóði ferðaþjónustunnar og þar er búið að byggja tröppur og stíga og handrið og útsýnispalla og þar sérðu engin svona ummerki. Þar sérðu ekkert álag á náttúrunni. Þannig að þetta er í rauninni skólabókardæmi það hvernig þessar tvær ólíku nálganir virka. Og það er líka mjög áhugavert að sjá hvað ferðamaðurinn fær mismikið fyrir þjónustuna við gjaldskild bílastæði. Sumstaðar er starfsfólk að tína upp ruslið eftir ferðamennina og klósettin eru bara rein og fín og semst boðið upp á þau og það er þá innifælið í þessu innritunargjaldi eða bílastæðagjaldi. Já. En svo eru við sumar náttúruperlur, þú færð ekki neitt. Nei. Er ekki Fjaðrárgljúfur dæmi bílastæði þar sem bara færð ekki neitt? Jú. Ég held að þú getur fundið mörg dæmi sko þar sem maður er bara, þú ert að borga á bílastæðinu en þú færð í rauninni ekkert fyrir það annað en aðganginn ef að svo má orðið komast. Þú getur síðan borið þetta saman við sko, þú borgar fyrir heimsóknina á Þingvelli og þar færðu mjög skýra ímynd ef þú gengur staðinum að þar sé allt undir mjög styrkri stjórn og aðgangsstýring og stýring á flæðinu, hún sé eins og best verður á kosið. En það er svolítið stóriðjulegur bragur á því, sko. Já, það er svona, það er matskent. Já, matskent. Svo getur líka litið í kringum þig á sko, stöðum
á Suðurlandi sem eru í einkaeign sem að hafa tekið upp gjaldheimtu og spurt þig og í hvað fer svo peningurinn og ég vil hvetja menn ef þeir nenna að horfa til dæmis, ég held að sé lengst búið að gera þetta við Seljalandsfoss það eru sennilega 4 eða 5 ár núna síðan að var sett upp gjaldgilt bílastæði þar ég get ekki betur síðan að Seljalandsfoss og aðbúnaði þar sé nokkurn veginn nákvæmlega eins og hann var áður en að var farið að taka gjald af fólki fyrir að vera þar og ég held líka að það trufli marga Íslendinga gríðarlega mikið þetta sérkennilega sambland af opinberum framlögum og einkaframtaki í mörgum tilvikum þá er verið að heimta gjald af þér fyrir að leggja bílnum við stað sem að var byggður upp með framlagi úr opinberum sjóðum sem til dæmis þessi framkvæmdasjóður ferðaþjónustunnar. En hvað heldur viðhorf, hér eru að ræða viðhorf Íslendinga til þessara svæða, heldur að erlendir ferðamenn séu, heldur að koma þeim óvart eða heldur þessu fúlir yfir að borga 1000 kall hér og 1000 kall þar? Ég held að heilt yfir séu erlendir ferðamenn fúsir til að borga. Þó að þeir eru ekkit öðruvísi en við að því leiti að þeir eru að ferðast í landi sem er eitt af dýrustu áfangastöðum í heiminum þannig að sparsamt fólk það er allstaðar skilurðu, þannig að ferðamenn sem eru að reyna að koma sér undan því að borga hér og borga þar og versla ódýrt og sofa í bílnum og allt þetta við myndum gera þetta líka ef við værum að ferðast í svona dýru landi og við Íslendingar gera þetta líka. Íslendingar vilja helst ekki fara inn á almennistjaldstæði og þeir eru alveg til í að koma sér undan því að borga. Það er svo margt sem þannig að ég held að útlendingarnir séu ég held að í stóru myndinni þá mistum við af tækifærinu. Við hefðum átt að setja komugjöld á farþega til landsins. Við létum bara þrýstihóp eigenda Icelandair til þess að koma í veg fyrir það. Já, en er það á seint? Það er ekki á seint, en þá þarf að vinda ofan af þessari óheilla þróun sem hefur sprottið upp úr þessu vilda vesturs ástandi sem að auðvitað í tengslum við þessar uppsetningu bílastæða. Af því að það er engar kröfur gerðar til þess hvaða þjónustu þú færð í staðinn og það er þessi fyrirtæki fara á svig við neytendalöggjöf og almenna kurteisi í samskiptum við viðskiptavinni sína og senda þeim bakreikninga og heimta af þeim gjöld. Það er einmitt það sem að neytendasamtökin eru núna að berjast fyrir það og bara vafi á því að sektir séu löglegar og allt og ýmislegt fleira. En því miður þá náðu kannski ekki að ræða allt sem ég hefði gjarnan vilja ræða við og það er nokkuð liðið á tíma okkar. En getum við sagt að uppgangur ferðaþjónustu, þessi sprengja og þessar breytingar sem orðið hafa núna á skömmun tíma hvar stendur þetta svona á skala samfélagsbreytinga síðari tíma? Ég held að aukningin í ferðaþjónustunni og mikil aukning erlendu vinnuafls á þeim sama markaði ég held að þetta sé að breyta íslensku samfélagi meira heldur en við áttum okkur á vegna þess að við erum inn í breytingunum miðjum og við eigum bara eftir að sjá, við eigum eftir að átta okkur á því hvernig við eigum að taka á þessu og stýra þessu en við skulum halda því til haga líka að þetta er gríðarlega dýrmætur atvinnuvegur og hefur haft stjórnlaust hann er stjórnlaus og er enn stjórnlaus. Já, hann er það. Já, er það vont? Já, það er hægt að taka ágætt dæmi. Laugavegurinn, vinsælasta gönguleið á Íslandi, kemst á hverju ári á lista yfir 10 bestu gönguleiðir í heiminum. Það var í fréttum ekkert alls fyrir löngu að vinsældirnar væru að ganga á hann dauðum. Ef við viljum laga Laugaveginn, þá rekum við okkur á það að sá hluti hans sem er innan friðlandsins á Fjallabaki er undir stjórn umhverfisstofnunar síðan liggur hann næst í gegnum afréttarlönd 2 sveitarfélaga á Suðurlandi en í lokin niður í Þórsmörk þá er hann í umsjá skógræktarinnar. Þannig að húsbóndavald eða yfirráð eða skipulagsvald eða hvað þú vilt kalla það yfir þessari vinsælu gönguleið er í rauninni ekkert. Nei.
og það gerir það að verkum að Laugavegurinn í rauninni svolítið eins og Reynisfjara að því leyti að það ber engin einn ábyrgð á þessu. Það getur engin einn ákveðið hvaða kaflar á Laugaveginu það eru sem að þarfnast aðhlynningar og hvernig á að fara í þær og hvenar á að fara í þær eða hver á að borga. Laugavegurinn eins og íslensk náttúra að mörguleiti í samhengi við ferðaþjónustuna svolítið munaðarlaus. Hvað myndið þú gera við Reynisfjöru? Ég myndi loka henni á mjög vondum dögum. En það strandar á því eins og ég held að allir viti að til þess þarf starfsfólk og það þarf nákvæmt eftirlit og sérþekkingu. Þannig að það nokkrir flóknir þættir sem koma saman. Þetta kostar og það ber engin ábyrgð á því að gera þetta og það getur það engin sem hægt að benda og segja þú ert ábyrgur. Þú átt að borga, hérna starfsmæður sem á líta eftir þessu og loka fjörunni þegar þá við og þú átt að borga honum launin. Þetta ekki boði. Og þess vegna meðan að þetta svona að þá mun þetta halda áfram. En í því samhengi þá las ég á netinu í gær að á hverju árið þá drukna 180 manns á baðströndum bara í Frakklandi. Mér finnst mjög áhugavert margt sem þú segir, ekki síst það að það séu bara ekkert margir Íslendingar að vinna í ferðaþjónustunni. Hve gríðarlega hátt hlutfall erlendra starfsmanna það áhugavert í ljósi þess að við erum að heyra dómsmálaráðherra skrifa greina þar sem hún kallar eftir meiri menntun og einhverju slíku og svona. En það hluti af vandanum náttúrulega, sko, við höfum ekkert talað um þann vandan sem felst í því að starfleiðsögumanna ekki lögverndað. Það engin vottun, engin viðurkenning. Það getur hver sem botna nokkur neitt í því? Nei, ferðaþjónustan vill þetta ekki. Af hverju ekki? Af því að það myndi vera dýrara. Já. Sko, einu sinni gisti ég á hóteli í Færeyjum og þar sögðu þeir mér að það var ekki bara að það væri lagt upp úr því að Færeyingar væru sjálfur staðkunnir að vinna í móttökunni og í snertingu við gestin, heldur sko væri þeir að reyna að velja mest bara fólk úr dalnum sem hóteli stóð til þess að veita sem besta þjónustu. Þetta viðhorf ekki mjög algengt í íslensk ferðaþjónustu. Það getur í rauninni hver sem að hefur aflað sér ökuréttinda og ef þú ætlar að vera það sem kallaði sitjandi leiðsögumaður að þá þarftu þau ekki einu sinni en það getur hver sem orðið leiðsögumaður. Sem ekki nógu gott. Ef einhver vill ráða þig. Sem ekki nógu gott þínum mati. Nei, það það alls ekki. Páll, ég held ég verði bara að fá því aftur einhvern tímann. Það svo mikil dýnamík í þessum málaflokki. Nú höfum við ekkert náð að ræða sko samfélagsbreytingarnar, bara húsnæðismarkaðin á Íslandi og einmitt blöndun hópana og hvað við getum gert betur. Nei, þetta áhugaverð degla vegna þess að þetta svo dýnamíst og þetta að hafa svo mikil áhrif á samfélagið. En vegna þess að Íslendingar eru í rauninni ekki hluti að þessari atvinnugrein að þá svo margt í henni sem við sjáum ekki. Akkurat. Þess vegna þurfum við að ræða þetta og kæra þakkir fyrir að koma hér að rauða borðinu og miðla þinni þekkingu. Ég margsvísari. Takk fyrir kærlega og ekki fara langt kæru hlustendur og áhorfendur. Við höldum áfram hér með allt annað mál eftir andartak. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, við ætlum að ræða gamalkunna krísu fjölmiðla hér á landi. Það nú ansi mörg ár síðan einhver var ánægður með fjölmiðla landslægið hér og sannarlega aukin viðsjá varðar rétt almennings á upplýsingum og tjáningarfrelsi og möguleika almennings á að
verða vitni að vandaðri ekki síst rannsóknarblaðamennsku. Við munum þá tíð þegar hér voru fréttaskýringaþættir á báðum sjónvarpsstöðvunum okkar. Það var mikið lagt upp úr því að fjölmiðlar ritstjórnir reyndu að stunda rannsóknarblaðamennsku. Við vorum með Stundina sem hampaði rannsóknarblaðamennsku, Kjarninn einnig. Og þetta tímafrek og oft á köflum kostnaðarsöm vinna en hefur gríðarlegt vægi fyrir almannahagsmuni. Þetta svona, ég vil eiginlega segja hægt og rólega að renna út í sandinn. Við, hvað kostar það almenning, hvað kostar það samfélagið? Við hér á Samstöðinni skúpuðum því núna í fyrra dag að við skúpuðum uppsögnum á Heimildinni. Þar eru 2 mjög reyndir blaðamenn. Erla Hlynsdóttir sem er nú fræg fyrir að hafa lagt ríkið ítrekað fyrir mannréttindadómstólunum. Hún er annar þeirra og Margrét Martinsdóttir sem að mannréttir fyrrum varafréttastjóri Ríkisútvarpsins. Þær fengu uppsagnarbréf fyrir skemmstu og við höfum heyrt í kjölfarið að fluttum að því frétt að Heimildin er að fækka útgáfu dögum. Það er ekkert langt síðan þeir voru með vikulegt blað en það ásast ætla að fara í mánaðarlegan farveg og þar hafa verið miklar og hraðar breytingar á ritstjórninni eins og á svo mörgum öðrum fjölmiðlum. Þetta eru uppsagnir, við vitum ekki hve margir blaðamenn sjálfur bara sjá það að það er ekkert vill lengur í því að stunda blaðamennsku. Við vitum að okkur hefur fækkað alveg rosalega, mörg hundruð. Það er erfitt að staðhæfa hve marga vegna þess að til dæmis almannatenglar geta verið í blaðamannafélaginu og stundum er ekki alveg ljóst hver er blaðamaður og hver er almannatengill. Þannig að það er alls konar álitamál og full ástæða til að ræða stöðuna og hvort eitthvað er til lausnar. Við erum með einhver opinber embætti sem að eiga að geta hjálpað okkur að greiða á flækjunum. Og hingað eru komnir 2 menn til að ræða þessi mál. Það er Skúli Bragi Geirdal, fjölmiðlanefnd, velkomin. Ólafur Arnarsson, þú ert á DVF, gamall fréttahundur eins og ég. En Skúli Bragi, fjölmiðlanefnd er sem sagt sjálfstæð stjórnsýslunefnd sem heyrir undir menningar, nýsköpunar og háskólaráðuneytið. Með starfsemi fjölmiðlanefndar skal stuðla að því að markmiðum og tilgangi fjölmiðlalaga verði náð og nefndinni sem þú starfar hjá er ætlað að efla fjölmiðlalæsi, fjölbreytni og fjölræði í fjölmiðlum, standa vörð tjáningafrelsi og rétt almenninga til upplýsinga. Er ekki alveg augljóst að þegar jafnvel bara 2 uppsagnir, 2 mjög reyndra blaðamanna á miðli sem hefur stundað rannsóknarblaðamennsku, það er bara samfélagslegur skaði og það varðar þitt jobb, beint eða óbeint, ekki satt, og það varðar almenning. Ég held að sé alveg ljósta, við höfum áhyggjur af því alltaf þegar við sjáum uppsagnir og sérstaklega á reyndu fjölmiðlafólki, rétt eins og þegar við sjáum fjölmiðla hverfa af fjölmiðlamarkaðnum. Sem mikið hefur nú verið Já, við getum nefnt Torg og N4 sem var þetta stórmál. Þannig að sjálfsögðu förum við þetta velta fyrir okkur hvað getum við gert til þess að bregðast við. Þetta eru þetta atriði sem að við tölum í okkar bæði norræna og evrópska samstarfi. Þetta hefur áhrif á fjölmiðlamarkaðinn. Þetta verður til þess að hann verður mögulega einsleitari, sérstaklega þegar fara út heilu miðlarnir. Þannig að, en svo er þetta spurningin hvað er hægt að gera. Ýmislegt er auðvitað hægt að gera og eitt af því er að lyfta upp fjölmiðlum, auka miðlalæsi, leggja meiri áherslu á vægi fjölmiðla fyrir samfélagið. Af hverju erum við að eyða púður og peningum í fréttir? Hvaða máli skipta þeir? Hvað fer í það að búa til frétt og að við skiljum að það sé munur á frétt og einhver efni sem við lesum á samfélagsmiðli. Þetta skiptir máli, þetta segir sig ekki sjálft og það þarf að hafa fyrir því að kenna þessa þætti. Þannig að þetta er eitthvað eitt sem við getum allavega lagt til málana.
Það þetta að nefna hérna, það eru styrkirnir og auðvitað fjölmiðlanefnd að beita sig fyrir því að reyna að styrkja fjölmiðla umhverfið. Það ekki bara þetta sem oft talað að það kemst oftast í umfjöllununa þegar að verið að sekta eða ákvarðanir álit, en það hluti að starfseminni. Stór hluti líka að auðvitað lyfta upp og efla íslenska fjölmiðla. Já, sko það ákveðin freistni vandi fyrir fjölmiðil í dag að vinna kannski ekki þá vinnu sem að flestir alvöru blaðamenn, ef ég leyfi mér að ræða alvöru blaðamenn sko. að sko þegar þú veist að verk er tímafrekt, það kallar á sjálfstæð vinnubrögð og fjármunni þá sem að því fylgja, það ákveðin freistni vandi í dag að fara ódýru leiðina og maður sér svolítið, maður hefur fylgst með því undanfarið að sko sumir eru brjálaðir út í það að mjög margir leiðandi fréttamiðlar séu farnir að skrifa þannig fyrirsagnir og séu að vinna fréttir upp úr öðrum og fyrst og fremst bara til þess að fá klikk, til þess að fá smell frekar en að það sé verið að spá í hvað varði almenning, hvað bæti samfélagið, hvað sé mikilvægt fyrir almenning að vita. Þetta eitthvað sem að sko þið í nefndinni hafið sérstakar áhyggjur af? Auðvitað höfum við áhyggjur af fjölmiðlaumhverfinu á Íslandi og við erum að fylgjast með líka í gegnum sko okkar rannsóknir og þar erum við að sjá alls konar líka bara önnur rauð flögg sem alveg vert að reyna að bregðast við. Hluti af þessu samt held ég að sé líka hjá fjölmiðlunum sjálfum. Auðvitað viljum við hafa samkeppni og samkeppni heilbrigð og góð en það þarf líka ákveðna samstöðu. Við búum í bara það litlu landi að fjölmiðlarnir sjálfur þurfa líka svolítið að taka höndum saman bæði til þess að berjast gegn þessu umhverfi sem við erum að sjá auknumagni falsfrétta, hvernig gervigreind farin að hafa áhrif á umræðu, skautun samfélags, trausti á fjölmiðlum. Þetta þetta verkefni ekki bara fjölmiðlanefndar, heldur líka fjölmiðlana sjálfra. Þannig að við þurfum einhvern veginn að draga þá saman og það vont þegar við sjáum líka í þessari samkeppni að fjölmiðlarnir eru farnir að höggva í hvern annan. Við þurfum auðvitað líka, ef við erum líka sko, sem fjölmiðlarnir sjálfur eru að ráðast á hvern annan, það dregur líka úr trausti heilt yfir á fjölmiðlaumhverfinu. Já, en ef þú væri sjálfur að vinna þessum bransa, þá myndir þú kannski átta þig á því að það ekki bara eins dauði sem mögulega annars brauð, heldur bara lífsbjargir fjölmiðla eru svo veikar. Við vorum með áskriftarfé í gamla daga sem var kannski 60% af rekstrarfénu, auglýsingar voru 40%, eins og þú þekkir jafnvel og ég, þá önnur hver króna núna auglýsingarfé, hún leitar út fyrir landsteinana á erlendar efnisveitur, Facebook, Google og svo framvegis. Þannig að lífsbjargir fjölmiðla sko í dauða teyjunum, þá kannski eðlilegt að þeir freistist til þess að vinna ódýrari, einfaldari vinnu sem ekki jafn mikilvæg fyrir samfélagið til þess að einhverju auglýsendur hangi þá, geti skoðað lestrartölur og hangi á þessum vagni. Þannig að sko á sama tíma og ég veit að þið og blaðamannafélagið og fleiri hafi verið að svona hvetja til þess að við reynum að horfa heildrænt á þetta, þá samt sko það minna pláss fyrir einhverja svona siðferðislega langtíma hugsun hjá manni sem í dauðateygjanum, sem bara drukkna, sem tali dramatískt. Já, ég skil það og við þurfum að reyna að koma fjölmiðlum úr þeirri stöðu að vera stöðugt að reyna að hugsa hvernig reki sig næstu mánaðamót. Þannig koma líka styrkirnir til fjölmiðla inn og það hefur haft, ef við erum að bera okkur saman við hinn Norðurlöndin, þá fjölmiðlaumhverfi hér frábrugðið á hinu Norðurlöndunum og þar má kannski nefna sérstaklega til dæmis eins og þegar við sjáum fréttablaðið koma inn og við höfum svolítið verið síðan þá vön því að þurfum ekki að borga fyrir fréttir og áskriftamódeli hefur verið mjög veikt á Íslandi sérstaklega. Þegar við tölum styrki til einkarekinna fjölmiðla þá hefur þetta haft áhrif líka. Við erum ekki með sömu tegund að styrkjamódeli eins og á hinu Norðurlöndunum. Það hefur verið sérsniðið að umhverfinu á hverjum stað. En ég held að sé alveg vert að við lítum á þetta módel og hvernig það uppbyggt. Þetta gott módel? Og ég alveg viss það að við myndum vilja gera einhverja breytingar á þessu styrkjamódeli eins og við erum að keyra það í dag. En þetta auðvitað vandasamt að meðan að við erum hér vön því að geta fengið fréttir frýtt. Við þurfum ekki að borga fyrir þær. Við berum minni virðingu fyrir þeim, fyrir vikið. Þannig að þetta auðvitað dálítið stóra málið hér.
Maður eins og Chomsky segir að við þurfum að horfa á fréttir og sem sagt upplýsingar sem eru mjög mikilvægar almenningi. Við þurfum bara að horfa á þetta sama hættu og okkur finnst ekki skrítið að við borgum grunnskólakennurum laun, við borgum heilbrigðisstarfsmönnum laun. Þetta sé ein á grunnstoðum samfélagsins, vönduð fjölmiðlun og mikilvæginar fyrir samfélag sé slíkt að við þurfum einhvern veginn að þoka okkur frá því að blaðamennskan geti alltaf endalaust setið á hakanum og greinin sökkvi neðar og neðar eins og við verðum vitni að. Áskriftarmódelið út í heimi þá eru alltaf fleiri og fleiri og það aðeins að byrja hérna á Íslandi líka að það að renna upp fyrir almenningi að í ljósi meðal hans það sem Chomsky segir þá þurfum við kannski úr eigin vasa að gera eitthvað sjálf, greiða atkvæði með höndum og fótum til þess að halda mikilvægir upplýsingu gangandi og sumir segja að það sé til dæmis bara tímaskekkja að miðilis og vísir.is sé hérna gjaldfrýr og MBL. Ég meina, eins og við þekkjum, fréttir eru langt ifrá ókeypis. Langt ifrá. En það getur erfitt breytingur í menningun okkar. Við vanist á það að fréttir eiga að vera ókeypis og ég geti nálgast fréttir ókeypis og fyrir nýja miðla sem ætla stóla á áskriftartekjur þegar út með stóra miðla sem eru með ókeypis fréttir. Það er auðvitað mjög vandasamt að koma inn á slíkan marka. En við þurfum að átta okkur á því að fréttir eru ekki ókeypis og það er sjálfsagður hlutur að greiða fyrir fréttir. Við sjáum það líka að bæði MBL og vísir eru að svona þreifa sig áfram í áskriftarkerfi á vefnum. Það er ferðin á mbl.is og það er sérmerktar greinar þar eða fréttir eða hvað það er sem að þú færð ekki í heild sinni nema að þú sért áskrifandi og getur skráðið inn. Hvað finnst þér það? Ég skil alveg að menn sé að prófa það. Það er náttúrulega það sem hefur gerst í fjölmiðlun er að sko tekju módelið er í fullkomnu uppnámi. Algjörlega. Og það er ekkert óeðlilegt að menn reyni þetta. Sko, við erum náttúrulega á þessum smáa markaði hér. Við sjáum það að erlendir fjölmiðlar sem hafa verið að gangi gegnum sama og við erum að gangi gegnum hér. Ég nefni til dæmis New York Times. Það gekk mjög illa hjá þeim þegar þeir voru að byrja að loka sínu vefsvæði og þú fékkst ekki aðgang nema sko, með því að gerast áskrifandi. En ég held að síðan New York Times, ég var að lesa í vikunni að nú virðist þetta módel var að ganga upp hjá þeim. Já. Þetta var smá högg af því að almenningur hafði vanist því að fá þetta meira frýtt. Það var markaðsvæðing fjölmiðla gekk út á auglýsingar fyrir ég ætti bara að keyra þetta áfram. En hérna svo kom svona smá hikk en þetta er aftur núna að breytast. Já. Og ég held hins vegar að og það er náttúrulega kannski ekkit nýtt að Ísland er mjög sko, smár markaður. Nei. Og það verður alltaf sko, mjög krefjandi. Hefur alltaf verið mjög krefjandi held ég að reka fjölmiðla á Íslandi. Hefur ykkur á df.is dottið í huga að fara að selja að fara að rukka áskriftargjald? Mér vitanlega hefur það ekki komið alvarlega til tals. Nei. Mér langar aðeins að grípa inn í það áður en lengri er haldið, þá er kannski rétt að nefna það að ég bauð þessum blaðamönnum sem við vorum að ræða áðan og ritstjóra heimildarinnar og hérna hingað en fólk komst ekki. En við erum hins vegar með Facebook-færslu frá honum Jóni Trausta Reynisinni, ritstjóra heimildarinnar. Það sem að ræðir að óvissan í rekstrarumhverfi fjölmiðla á Íslandi hafi því meður aukist mikið síðustu misserin og ég held að flestir blaðamenn taki nú undir það. Hann bendir á engin lög séu gild rekstrarumhverfi einkarekinna fjölmiðla. Frumvarp einfalda framlengingu hafi ekki verið klára fyrir þinglok sem átt að breyta einhverju og hann segir engin lög heldur í gildu hvernig rekstrarstyrki ríkisins yrðu vegna núverandi rekstrarárs eða hvort þau verið til staðar. Svo kemur hann hérna með sko dálítið áhugaverðan punkt. Hann segir að ástandið eins og það er í dag, það skiptir engu máli fyrir fjölmiðlafyrirtæki sem eru niðurgreidd af hagsmunaaðilum, eins og til dæmis útgáfufélag Morgunblaðsins sem fær 1 milljón krónur á dag frá útgerðarfélagunum og hagar efnistökum eftir hagsmununum. Eða Bændablaðið sem hann nefnir sem nýtir ríkistyrki
til bændasamtakana í fjölmiðlarekstur og fær líka stuðning eins og einkarekin fjölmiðl sé að ræða. Óvissan í rekstri fjölmiðla er best þeim sem lifa á forsendum fjársterkra hagsmunaaðila. Hvað segir þetta, Ólafur? Já, það er auðvitað mjög gott að vera með góðan bakhjarl sem er til að borga taprekstur. Endum við með mokkan einan og ríkisútvarpið? Ég held ekki. Það er líka annað í þessu. Þú nefnir Morgunblaðið og Morgunblaðið hefur náttúrulega verið mjög svona ráðandi fjölmiðill á Íslandi í mjög marga áratugi. Það einhvern veginn náði sér, það reif sig upp úr svona þessu flokksblaða móti. Við vorum með Morgunblaðið, við vorum með Tímann, Alþýðublaðið, Þjóðviljan. Þetta var fjórflokkurinn. Þetta voru bara málgögnin. Morgunblaðið, það hins vegar, það svona víkkaði sig út, þetta gerðist á tímum Matthíasar og Styrmis og Morgunblaðið í dag er að mörguleiti mjög góður fjölmiðill. Það er hins vegar að grafa undan sjálfu sér vegna þess að mörkin milli ritstjórnargreina og fréttaflutnings, þau eru miklu óljósari á Morgunblaðinu en þau voru. En þeir eru með Sugar Daddy sem eru útgerðin. Já. Og við veitum það að þar hafa verið miklir hagsmunir. Við sáum það bara umræðan og þingi núna heldur betur og hún bergmálaði nú aldeilis í Morgunblaðinu. Já. Og við sjáum það að fréttaflutningu Morgunblaðsins. Nú er ekki að segja að þetta hafi ekki alltaf verið hjá flokks málgögnunum, að hann hafi verið mjög litaður af því hvort ert í ríkisstjórn, ert í stjórnaranstöðu og svona hvaða mál er uppi. Það hafi alltaf verið þannig, en Morgunblaðið er orðið miklu grímulausara, málgagn eigenda sinna en það var langa hríð. Mér finnst þetta reyndar tilhneiging flestra fjölmiðla sem ná einhverju máli að það er orðin aðeins meiri svona hagsmuna pólitískur blær, þú getur svona aðeins betur velt fyrir þér eignarhaldi hverju sitja í stjórn. En þetta með hagsmunatengingarnar, Skúli, þetta sem að Jón Trausti skrifaði, er þetta ekki bara er þetta ekki dagsatt hjá honum? Er þetta ekki algjört? Er ekki verið að bjóða hættunni heim? Eitt af hlutverkum til dæmis og fjölmiðlanefndar er að halda út þessari skrá yfir eignarhald á fjölmiðlum og það er mjög mikilvægt að við vitum hver á fjölmiðlana og hvaðan þessar upplýsingar er að koma sem við erum að lesa. Ég held kannski að sé ekki alveg rétt að leiðin endilega að fara að beina spjótunum á því hvernig aðrir fjölmiðlar eru að reka sig. Ég held að sé kannski punkturinn í því sem Jón Trausti er að segja er líka að það er ekki þessi fyrirsjáanleiki í styrkjakerfinu og núna þegar að þetta náðist ekki að klára það fyrir þinglok að framlengja þessa styrki sem kannski margir fjölmiðlar voru búin að reikna með að fá inn í reksturinn, að þá getur það sjálfsög haft áhrif. Það er verið að reka miðla náttúrulega bara eins og fyrirtæki og þá skiptir fyrirsjáanleiki miklu máli. Og hann hefur ekki verið til staðar. Þetta hefur verið svona framlegging svolítið ár frá ári og þannig að þetta skiptir miklu máli. Auðvitað er ráðherra búin að gefa út vilyrði þess að þetta verði klárað og við bara vonum og treystum því að sjálfsögðu. En það er Logi sem að fer með þessi mál. Já, það er Logi sem fer með þessi mál og þarna eru fjármunir til staðar þannig að það á að vera að klára þetta. En að sjálfsögðu er spurningin þegar þú ert að kannski taka lán út á það að þú fáir styrk og hversu mikið getur þú treyst á bara orð eða vilyrði. Já, þetta er alveg hárrétt ég held að Jón Trausti hefur mér sér nefnt það í þessu pistli sínum að fjölmiðlar hafa geta farið vitandi það að það er út á gildandi lög þá fá þeir tiltekið styrk á einhverjum tímapunkti og þeir geta farið í bankan og sagt við erum að fá þessa peninga eru þið til í að láta okkur fá yfirdrátt eða lána okkur. Þetta er ekki í dag. Þannig að ég velti fyrir mér þessar uppsagnir á heimildinni. Er það mögulega vegna þess að heimildin hafði ekki þetta til að fara í bankan og segja við erum að fá pening þeir fá sennilega peningin en bankin verður að hafa það einhvern veginn skjálfest að þessi peningur sé að koma.
Og þetta styrkur fyrir árinu 2024 og einn galli kannski líka í kerfinu sá að þetta byggir á því hvaða ekstra kostnað þú getur talið til. Þannig að þú veist að heldur ekki fyrirfram hvaða styrk þú munir fá. Þú þarft að reyna að telja til ekstra kostnaðin eftir ekstra árið eftir á og fá síðan styrk út á það og ég held að sé alveg rétt að við veltum fyrir okkur, þetta gott fyrirkomulag? Til dæmis eins og hérna á Norðurlöndunum þá ég að fá styrki út á það hversu miklar áskriftir ég með sem miðill, sem allt annað módel en við erum að kera hér. Væri réttara að setja miðlana í ákveðna flokka og þú fær styrk eftir í hver stærð þín sem miðill. Ég held að sé alveg rétt að við veltum þessu fyrir okkur. Ég held að sé aldrei mikilvægt að vera með helst aldrei einfaldar reglur. Skýrar, gegnsæjar, einfaldar reglur. En komandi aftur að þessu þá held ég að það sé alveg rétt. Ég held að þetta málþóf sem að komi veg fyrir samþykkt eða afgreiðslu fjölda mála á þingi í vor meðal annars þessa fjölmiðlastyrki það hendaði mokkanum bara ekki illa. Nei. Hefur þú setið fundi með Loga eitthvað sem fulltrúi fjölmiðlanefndar framtíðina? Nei. En það sem að Logi hefur sagt bendir ekki til þess að það séu róttækar breytingar. Hann ætlar ekki mikið að hrófla við Ríkisútvarpinu ef eitthvað og það verður að segjast eins og að það ekki árás á starfsmenni Ríkisútvarpsins eða Ríkisútvarpið sem stofnun þótt maður ræði þennan rosalega mun sem á hlutskipti blaðamanna á Ríkisútvarpinu, tekjustreymi til Ríkisútvarpsins, hvað sem ræðir almannafé eða auglýsingar. Það eina sem kemur manni óvart, eina sem undarlegt með Ríkisútvarpið að með alla þessa peninga sem Ríkisútvarpið fær, það fær hvað milli 6 og 7 milljarðar frá skattgreiðendum, svo fær það að vera á auglýsingamarkaði og nær sér einhverja 2-3 þar, þannig að þetta hátti 10 milljarðar sem Ríkisútvarpið fær. En alltaf verða rekið undirbalans. Já. Það finnst mér, það er ákveðið afrek svona með neikvæðum formerkjum. Já, og svo bara almenningur kvartar undan og miklum endurflutningi Já, það er ekki eins og dagskrárgerðin sé að blómstra þetta. Nei, það þegar maður hafði verið veikir heima og kveikt á sjónvarpinu og ríkissjónvarpinu og bara hlust og bara þið fáið kannski 20 ára gamla dagskrá eða eitthvað sluðis og maður bara hvað menn voru duglegir að búa til efni á ríkisútvarpinu fyrir einhverjum áratug. Í den? Já, í den. Já. Þannig að þeir virðast ekki endilega, ég er alveg sammála, það er ekki endilega hægt að sjá það að peningalegt sjálfstæði þeirra og nóga peningum valdi endilega. Ég held að veri ógæfuspor að taka Ríkisútvarpið og setja það þarna inn í þetta svarthól sem að OHF ríkisstofnun, hún hefur upplýsingaskyldu. Það er ákveðið gegnsæð, þú ferð að sjá í hvað fara peningarnir í svona fyrirtæki. Einkafyrirtæki, það verður þá bara að reka sig, en OHF fáum engar upplýsingar. Við vitum ekkert í hvað þessi peningar fara. En svo er kannski líki þessu öllu sem það eru þetta eðlilegt að þegar að það er verið að keppast krónur á markaði að það sé líka farið að horfa í hverjir hafa flestar krónur til þess að spila úr og gagnrýna þá, en það eru líka þetta tækifæri í því fyrir minni miðla og líka sé að horfa á það hvernig eru þá þessi miðlar að haga sínum fréttaflutningi sem dæmi, getum við gert það öðruvísi, eru þeir í takti við nútíman og þannig eru þetta líka kannski eitthvað fyrir markaðin að horfa á geta einkareknir minni miðlar gert þetta öðruvísi og þannig kannski þjónað þörfum fólks betur. Það er líka hægt að horfa á þetta þannig. Jú, en ég horfi kannski meira á þetta, ég nú fyrirverandi fréttamaður á Ríkisútvarpinu og þekki nú ágætlega menninguna þar eins og hún var að minnsta kosti. Og við vorum mjög mikið að leitast við að gera það sem aðrir áttu erfitt með að gera, að halda sjálfstæðið okkar. Það náttúrulega miklu hlutskiptimann sem fréttamanns á Ríkisútvarpinu miklu betra heldur en eiginlega allra annar fréttamann á Íslandi vegna þess að það bara breiður og samstæður hópur í kringu þig og þú ert ekki að steikja markaðsöfl sem að hóta því
að gera allt vitlaust þegar þú flyttur fréttir þar, menn eru verndaðir bæði með belti og axlabönd. En mér finnst núna sko að Ríkisútvarpið hafi bara of þvælst inn á lendur einkamarkaðarins. Það er alls konar álitamál með að starfsmenn Ríkisútvarpsins séu að gera hin og þessi podcast og séu þar með að velja þeim litla vaxtarsprota sem í einkageiranum undir uggum og þannig að sko mitt sjónarhorn, þótt ég skilji alveg hvað þú átt að segja, það sýnir meiri samúð með einkarekstrinum vegna þess að ég held að við þurfum að horfa á það sem raunverulegt mögulegt vandamál að hann bara vistni allur og degi út. Og aðeins varðandi sko fjölmiðla læsi, ef þessar fjárhagsógöngur einkamiðla eru orðnar svona miklar, ég tala freistnivandann, þetta kannski ekki beinlínis sjálfbær dagskrárgerð eða fréttamennska eða blaðamennska eða efnistök, en þú lifir þó einn dag í viðbót með því að gera eitthvað sem að þér jafnvel þvert að gera. Þetta mun held ég hægt og rólega hafa þau langtíma áhrif að munurinn á blaðamennsku og bloggarnum út í bæ eða bara einhverjum á Facebook lögmæti blaðamennskunar veikist hægt og rólega. Og það virkilega góðu dagur fyrir populistana og bóana í samfélagunum þegar almenningur hættur að gera greinarmun á blaðamennsku, vandari blaðamennsku og bara einhvers konar skoðum út í bæ. Þarna kemur áhugaverðum þætti og maður hefur nú hortið þess að það er mikið munur á að vera á sko ritstýrðri fréttaveitu og þessum samfélagsmiðlum, það sem engin ritstjórn. Þarna bara kemur hver sem og setur út sitt sjónarhorn og mér hefur fundist stóru miðlarnir og þegar ég segi stóru miðlarnir þá ég náttúrulega að tala RÚV, ég að tala Morgunblaðið og ég að tala Sýn. Mér hefur fundist ritstýringin þar vera breytast. Hvernig? Með Morgunblaðið það náttúrulega alveg skýrt að þar er orðið, þar er sko línan milli sko ritstjórnar sko skrifa og fréttaskrifa er orðin mjög óljós, orðin mjög óskýr. Finnst þér þetta líka á Sýn? Mér hefur fundist að og sérstaklega bara svona á undanförnum mánuðum þá mér hefur fundist ég skynja breytingu. Ég hef aðalega skynja bara svona veikar í fréttamennsku hjá Sýn. Mér hefur fundist ég finna svona að Sýn sé að stilla sér upp með ákveðnum öflum í sinni fréttamennsku. Það gerist á svo margan hátt. Það fjölgar útgerðar fólki í stjórn. Heldur betur. Og RÚV þar finnst mér einhvern veginn eins og ég líka fyrrverandi fréttamaður á RÚV, það var ekki lengi en þá var Bogi Ágústsson fréttastjóri og það var bara mjög skýrt það var ægi á þeirri fréttastofu og það var ekkit verið að fara yfir einhverja línur. Mér finnst RÚV vera að fara oftar og oftar yfir línur sem hefði aldrei verið farið yfir. Ægi og samfélagslega ábyrgð. Já. Og mikilvæg umræða samfélagslega ábyrgð og efnistökin. Og ég tek undir þetta. En sko ég veit að þú ert embættismaður, þú ert að vinna hjá ríkinu og ég veit að hendur þínar eru bundnar, þú getur ekkert talað þú getur ekki tekið þátt í einhverju gaspri og allt það. En sko hvað getur þú sagt við hlustendur samstöðurinnar sem blessun og áhorfendur sem blessunlega hlaupa 20.000 og hér er áskriftarmódelið hægt og rólega að festa sig í sessi þannig að vonandi verður samstöðin áfram í loftinu þótt þessi engin leið að staðhæfa það. Myndu nú margir telja þær mistu spón úr sínum að skef ef við myndum hætta með okkar þjóðmálaumræðu og svo framvegis. En hvað getur þú sagt við almenning núna í ljósi þess sem við höfum verið að ræða hér sem að svona gefur fyrirheit það að menn ætla að spýta betur í lófana. Ef við tölum bara hvernig umhverfið blasir við okkur. Við sjáum þetta tekjumódel er brostið með auglýsingatekjurnar sem að fara til samfélagsmiðlana. Við sjáum það núna í nýjustu rannsóknum okkar
að hvar fólk að nálgast fréttir, að í yngsta aldurshópnum þá eru samfélagsmiðlar búin að taka fram úr ókeypis fréttamiðlum á netinu. Þetta þróun sem hægt og bítandi búin að vera að eiga sér stað, en núna eru þeir samfélagsmiðlarnir konir fram úr fréttamilunum. Það fyrsta skipti í síðustu mælingu? Já, í fyrsta skipti í síðustu mælingu þá fer það í þessum yngsta aldurshópi, þá fara samfélagsmiðlarnir fram úr fjölmiðlunum. Á sama tíma við sjáum að traust til samfélagsmiðla er svo gott sem ekki neitt, en reyndar er traust til fjölmiðla aðeins að fara upp. Ef við horfum á þetta umhverfi getum við treyst samfélagsmiðlum til að halda okkur upplýstum. Af því þetta er líka svo staður þar sem við sjáum langflestar falsfréttir, þar sem að hver sem getur farið inn á lyklaborðið og skrifar í rauninni hvað sem er. Þetta er auðvitað engan veginn það sama og fjölmiðill. Á sama tíma erum við samt til dæmis að borga fyrir lausnir eins og einhver gervigreindartól til að hjálpa okkur að halda okkur upplýstum. Það sem að við erum ekki með manneskjur á baki, við erum alveg að borga fyrir lausnir til þess að hjálpa okkur að greiða úr þessum frumskógi sem er þarna á netinu. Þannig eru fjölmiðlar auðvitað og þeir spila lykil hlutverk í að halda okkur upplýstum. Af hverju erum við að borga fyrir, okkur við sjálfsagt að borga fyrir einhver gervigreindartól eða einhver vélmenni til þess að greiða úr flækjónum, en ekki fagmenntuðu starfsfólki fjölmiðla sem er að vinna fréttir eftir ákveðnum gildum, siðareglum, eftir lögum. Ég myndi að sjálfsögðu alltaf fara þá leið að borga þessu fólki fyrir þeirra vinnu, fyrir ekkert heldur einhverju tóli sem við getum svo tekið alveg heilan þátt í umræðum hvar gallarnir felast þar. En það er auðvitað vont þegar við tölum líka starfsstéttina og drögum hana niður og erum farin að tala hvað blaðamenn hafa það skít. Og ég ætla ekki að segja að það sé ekki staðan, en ég vinn líka sem kennari í fjölmiðlafræðideildinni í háskólanum á Akureyri og við sjáum ár frá ári að það fækka nemendum sem líka horfa á af hverju ætti ég að vera að setja mig út í þetta umhverfi, af hverju ætti ég að vera að mennta mig í því að verða blaðamaður þegar þetta er umhverfið, launin eru svona, ég verð fyrir persónu árósum og þarf jafnvel að verja sjálfa mig fyrir dómi af því að miðlinn minn bakka mig ekki upp. Þetta er allt mjög góða spurningar. Þetta er mjög fína spurningar. Hvernig á ég að svara nemendum? Hvernig á ég að rökstyðja það? Jú, taktu námslán til þess að koma þér í þessa stöðu og leggja þetta mörkum. En að sjálfsögðu er það þannig að samfélagið okkar, ef við ætlum að kaffara öllum okkar góðu miðlum eða vera bara með örfáa á markaðinum og við ætlum að treysta á gervigreindartólin til þess að halda okkur upplýstum, við ætlum að treysta á samfélagsmiðluna til að halda okkur upplýstum. Það er bara ekki þróun sem er vænleg fyrir okkar samfélag. Nei. Finnst þér þetta ekki áhugavert með yngsta aldurshópinn sem er bara... Þetta er áhugavert, en ég, það er náttúrulega fór að velta því fyrir mér, að fjölmiðlarnir í dag, DFF-netmiðl og þetta er nú svona... Þetta er allt orðið netmiðlar í dag þó að sé kannski ljósvakinn hjá RÚV og Sýn og prentmiðlinn hérna hjá Morgunblaðinu. En fjölmiðlarnir nota mjög mikið samfélagsmiðla vegna þess að það er kanallinn. Já, út til þess að deila fréttinni og því öllu. Það er mjög mikið af fólki sem er ekkit að fara vefinn og fara á milli MBL og Vísir og DFF og svona. Það er á samfélagsmiðlunum og svo smellir það kannski á eða sér eitthvað sem að vekur áhuga þar og þá er það komið inn á fjölmiðlinn. En þá hljótu þurfa að spyrja okkur ef að þeir hafa þetta mikla vægi sem þeir sannlega hafa samfélagsmiðlar í að dreifa upplýsingum í dag. 80-90% dreifingu fréttar er oft bara gegnum Facebook Já, en þá hljótu að velta fyrir okkur hver er ábyrgð þeirra þar og við höfum alveg séð líka til dæmis tilraunir eins og hjá Google sem tók út í leitaniðurstöðum hjá hluta notenda í Evrópu leitaniðurstöður sem að beindin á fjölmiðla í einhverju tilraun sinni. Þannig að þegar við erum að treysta Google til að halda okkur upplýstum og svo eru þeir að gera svona tilraunir á baku tjöldin. Google er reyndar eitthvað sem ég myndi aldrei treysta. Það er eitthvað verulega bogið. Something is rotten in the state of Denmark þegar kemur að Google. En hvað með þá að treysta algoritma samfélagsmiðla? Nei, ég held við getum enn síður treyst honum. En þetta er samt hrakist út í þessa leið. Já. Og ég skilði það, þetta er góð leið til þess að koma upplýsingum á framfæri en hún verður alltaf verri og verri að því að hvernig getum við treyst á það, er lokað á okkur, er einhver skuggabönna og hinn og þessu sem er verið að fjalla er þetta góð leið, getum við treyst hana til lengri tíma þó sé góð í dag en verður hún góð til lengri tíma? Þetta er leið, en nei, þetta er ekki góð leið en þetta er leið og þetta er leið sem fjölmiðlar verða að nota í dag.
En getum við kannski spurninga áreiðanleika þessara svara hjá unga fólkinu? Getur verið að ef það les samstöðuna á internetinu gegnum Facebook, DFF, Moggan, Vísi, RÚV, getur verið að sé að rugla saman sko að það er fjölmiðil sem að birta þessar upplýsingar en ekki samfélagsmiðil. Alveg klárt, við sjáum það að við erum ekki að gera mikinn greinamun ungmenni á endilega umfjöllun samfélagsmiðil og fjölmiðils. En það er líka okkar sök þegar við erum ekki að leggja áherslu á fjölmiðlalæsi og miðlalæsi. Að það var eðlilega, ég hef alist uppi með þessa miðla í höndunum og ég treysti það til þess að halda mér upplýstum. Það er búið að kenna með gagnrýna hugsun sem hefur gengið þangað að ég á ekki geta treyst neinu og ég treysti engu sem að því þetta er allt saman bjagað og vitleysa. Hverju get ég treyst þá? Ég get treyst fólki, ég fer að treysta einstaka áhrifavöldum sem að koma fram samfærandi og segja mér hlutin á hreinni íslensku að því ég treysti ekki fjölmiðlunum. Ég fer að reiða mig á gervigrindina sem fann að þekkja mig betur en mig sjálfan til þess að halda mér upplýstum. Í þessu umhverfi, ég skil það alveg og yngri kynslóðir eru farnar að leita upplýsingu á annan hátt en við höfum vanist. Þarna varstu bara að lýsa sögu bandarísku þjóðarinnar og hverju Trump er forseti í annað skipti. Já, en þetta er ekkert nýtt, sko, það var náttúrulega einhver frægasti sjónvarpsmaður síðustu aldar í Bandaríkjunum, Walter Cronkite. Hann var, með minnir að vera á CBS, þá var hann sem sagt fréttalesarinn þar og þetta var bara maður sem fólk treysti. Og þegar að hann til dæmis tók afstöðu gegn Víetnamstríðinu þá bara urðu vatnaskil í Bandaríkjum. Já. En sko, Óli, ég lasi það ekki í Mogganum í daginn að þið og DFF þið væru bara trójuhestur yfir í trójuhestur Viðreisnar. Jú, ég held að hafa lesið það í einhverjum ritstjórnarskrifum. Erum við það ekki? Við erum, sko, ritstjórnarstefna á DFF er náttúrulega klárlega alþjóðasinnuð, frjálslynd og þannig að mjög margt sem að til dæmis þessi ríkisstjórn, mjög margt sem í stefnuskrá Viðreisnar, það fellur alveg að okkar stefnu. Þegar ég sagði áðan að mér fyndist eins og við værum kannski öll meir og minna verða aðeins pólitískari þessi fáu sem að en síðustu stríðsmennir sem eru á vígvellinu, það er flestir fallnir sko, er það nokkuð launungar mál að sko, þetta er aðeins við erum komin í kannski einhvern smá vítaring sko, út frá sjónarhóli almennings og út frá þeim upplýsingum. En þetta er ekkert nýtt. Það er ekkert nýtt að fjölmiðlar séu pólitískir. Fjölmiðlar hafa alltaf verið pólitískir. Það kom eitthvað tímabil þar sem að sko súrefnisgrímurnar voru slíkar, lífsbjargirnar voru þannig að menn þurftu minna að velta þessu fyrir sér. En við getum sagt líka, ok, þetta er ekkert nýtt, en við getum líka þá samt á sama tíma að horta á, erum við sátt við þetta eins og þetta er í dag? Og þó að þetta ekki nýtt, þá getum við samt sagt, við viljum laga þetta. Við viljum leggja meiri áherslu á það að reyna að efla traust á fjölmiðlum. Við viljum reyna að efla miðlalæsi ungs fólks. Við viljum reyna og þó maður sé að tala það að setja einhver mörk á nýja tæknis og gervigrind, þá maður ekki á móti tækni framförum. Við þurfum aðeins að fara að horfa á það hvernig viljum við sjá þetta umhverfi. Horfa á það heildstætt. Eru lögin okkar nógu góð fjölmiðla? Eru styrkirnir nógu góðir sem við höfum? Hvernig eru við að kenna börnum miðlalæsið? Þetta skiptir alltaf maður máli og ég líka til þess að lendi í vandræðu með það þegar ég verið með ungbörn og við erum að tala fjölmiðla og ég kem með dagblöð. Það eru þetta bara farið að vera vandfundið útgáfa á prentmiðlum til þess að leggja borðið fyrir þau til þess að við getum farið og skoða fréttir. Það er ein prentsmiði í landinu sem getur prentað fjölmiðil í dagblaðaformi. Já. Það er prentsmiði Árvarkurs. Þeir fengu leyfi til þess að kaupa af þrotabúi Torgs, fengu leyfi til að kaupa prentsmiði Fréttablaðsins bara til þess að hendinni. Já. En sko fyrir efnahagskrísur fjölmiðla, af því að ég er í hópi þeirra sem að uppliði það sem við köllum ákveðna gullöld. Það var miklu meira peningum í gangi, það var miklu meiri framleiðsla, það var miklu heilbrigðari og harðari samkeppni. Ég ætla bara að segja það upp á. Það var meiri mannauður í stéttinni, það var meira stolt og svo framvegis. En jafnvel á þeim tímum þá átti það með að segja á því að þú tala fjölmiðlalæsi
að nú kannski hringi ég í einhvern mann sem að Bjössi sem komin heim úr vinnunni bara fyrirlítur. En ég þarf að gera það vegna þess að þetta sjónarmið þarf að komast á framfæri og ég hef bara eftir honum einhver ummæli sem að ég lít svo á sem að hafi mikið samfélagslegt gildi og ég algjörlega ósammála öllu sem það sagði, ég bara birti það nákvæmlega orð fyrir orð eins og það sagði það mér sem Bjössa eftir vinnu þvert geð en mér sem blaðamanni sæmandi og mikilvægt fyrir mig og sem starfsmann og almannahagsmann mínum að jafnvel þá var mjög lítill skilningur á þessu hjá Íslensku þjóðarsálinni og bara hvað að þér? Ert að útvarpa því sem að þetta ógeð hugsar og svona bara nánast vinslit sko. Þannig að sko það allt, jafnvel þegar best áraði, þá var stutt í það að íslenskur almenningur teldi að blaðamaður væri alltaf með persónulegt agenda eða einhvers konar agenda innan vinnustaðarins það að það væri verið að flytja áróður, það væri erindi en ekki bara að sinna almannahagsmunum frá öllum sjónarhornum. Hvernig haldið þið að þetta viðhorf verði eftir nokkur ár, ef svo fer sem orðið? Þannig ertu komið með dálítið áhugaverðan punkt að blaðamaður sem að flytja fréttir og að koma með sjónarmið, mismunandi sjónarmið sko, frá málsaðilum í máli. Hann, sko, blaðamenn eins og segir, þeir eru oft, þeim eru gerðar upp skoðanir út frá því hvað þeir eru að fjalla og hvað þeir hafa eftir mönnum. Þeir eru eins og lögmenn sem er að verja sakamenn. Já. Almenningi hætti til að líta svo á að þessi lögmenn séu sko í raun og veru að þeim hann samsvarar lögmennina með skjólstæðingunum sem þeir eru að verja. Einhver hluti almennings já. Og þetta er, ég held að losnir aldrei undan þessu. Þetta er alltaf verið svona, þetta verði alltaf svona, það að versna? Veit það ekki. Alltaf, já. Ég held eins og í þessu sko og þegar við erum farin að tala sko og við höfum alveg séð það líka bara eins og í rannsóknunum okkar þegar við erum farin að skoða sko landslægið og þá erum við farin að sjá þetta út frá hægri og vinstri pólitískum skoðunum hvernig fólk að velja sér sína miðla til að halda sér upplýstum og þá er þetta vandinn að við erum farin að aðeins nánar, hvað sína þau gögn? Já, þá erum við farin að sjá að þegar við fyrir að bera saman gögnin eftir því hvaða miðla þú telur óháða pólitískum og efnahagslegum áhrifum hvort þú staðsetur sér hægra megin að vinstra megin í pólitík, það gríðarlega mikill munur á hvaða miðla þú segir vera óháða á markaði. Og þegar við fyrir að bera það saman við bandarist fjölmiðla umhverfi þar sem þú ert bara með hægri og vinstri miðla og það ekki skörum frá hægri til vinstri það eru þetta ekki umhverfi sem við viljum búa við viljum vera með miðla sem að skara sem að ná til bæði vinstri og hægri lesenda og vandinn þarna að við fyrir að velja okkur svolítið fjölmiðla út frá okkar pólitísku skoðunum til þess að styðja það hvaða skoðanir við höfum alveg svo við gerum í raun á samfélagsmiðlum þegar við förum inn í ákveðna hópa, finnum ákveði fólk sem að styður okkar skoðunir og við lendum inn í þessum bergmálshellum sem oft talað Þetta auðvitað vandasamt en það líka, það skiptir máli þegar eitthvað stórt stæðir að í samfélaginu okkar að það séu svona fjölmiðla fólk sem að geti komið á skjáin eða í útvarpið sem við treystum til þess að segja okkur hvað að gerast þegar eitthvað stórt stæðjar að en þegar við fyrir að taka fjölmiðla fólk að lífi fyrir að vinna vinnuna sína og við eigum þetta til að stimpla fólk sem vinnur í stjórnsýslunni svona og allir blaðamenn sem vinna á þessu fjölmiðli þeir eru nú svona, það ekki svoleiðis þegar við ætlum að taka fjölmiðla fólk að lífi fyrir að vinna vinnuna sína þá tökum við trausti úr þeim og eftir stendur þetta ekki þessar raddir sem að geta komið á skjáin þegar eitthvað stæðjar að og sagt okkur núna stæðjar að hætta og við þurfum að gera svona. En í tengslu við þetta dettur mér í huga að sá vinnustaður sem best til þess fallin að stunda sjálfstæðar pólitískar greiningar á deiglu líðandi stundar Ríkisútvarpið. Það mjög lítið greiningar, sjálfstæðar pólitískar greiningar hjá fréttastofu Ríkisútvarpsins. Það liggur við að þar forðist menn sjálfstæðar pólitískar greiningar eins og heitan eldin vegna þess að þeir eru orðin svo þreyttir á því að vera einhvers konar skotmark, skotskífa fólk sem ringir og sendir tölvupóst og vera alveg brjálað og hægri mennin að saka það að vera vinstra megin og eitthvað svona. En þetta bara byrði
sem þú þarft að bera án þess að kikna. Þetta er bara skylda öflugsfjölmiðil sem að sko er vel fjármagnaður. Þetta er skylda hans að gera. Þetta er ekkert auðvelt verkefni vegna þess að við öll höfum við skoðanir. Það er ekki vinsældakeppni að vera fréttamaður. Nei. Það er engin hlutlaus. Sá sem segist vera hlutlaus, hann er ljúgaður. Já, ég er sammála því. En það er hægt að vera heiðarlegur. Já, þú getur haft sko þessa almenningshagsmuna hugsun leiðandi að leiðarljósa og kannt öll vinnubröðin og veist hvað þú þarft að gera. Þú þarft að tekka á þessu, þú þarft að bera þetta undir, þú þarft að fakttekka eða þú þarft að koma eitthvað með mjög stórt og viðkvæmt og svo framvegis. Já. En þarna í grunninn felst þetta líka bara í litlum skilningi á starfi blaðamanna. Jú. Gerir það og líka þegar við erum að tala rannsóknar blaðamennsku, hvernig styðjum við hana? Hvernig fjármögnum við hana? Hvaða styrkir til staða til þess að standa bak við rannsóknar blaðamennsku sem er mjög dýr og kostnaðarsöm? Hvernig ætlum við að efla þetta? Við þurfum að fara að spyrja okkur að því að miklu meiri krafti og eitt af hlutverkum fjölmiðlanefndar hefur verið að efla miðlalæsi alls almennings og ég fekk þetta verkefni í hendurnar og það var enginn í því starfi undan mér. Nú áttu að efla miðlalæsi alls almennings, gjörðu svo vel. Takk. Þetta er algjörlega ómögulegt verkefni. Gangi mig vel, sko. Ertu búin að tekja í bóksið? Já, svo þarf ég vel að gera það og svo getum við skóplað sér í skúfuna. Við syndum þessu hérna verkefni. En þetta er auðvitað galli og við þurfum auðvitað að horfa á þetta miklu raunsæra, hvernig við ætlum að gera þetta, alveg eins og það er engin hlutlaus en við getum verið heiðarleg. Við þurfum að horfa á þetta raunsætt, hvernig ætlum við að gera þetta, að við séum ekki að refsa fjölmiðlafólki heldur fyrir mannleg mistök. Það er ekki falsfrétt. Falsfrétt er ekki að sama mannleg mistök. Í upplýsingaóreiðu gerð greinamunur á þessu, misupplýsingar og falsupplýsingar eru tvær mismunandi ellur í því, sko. Já, ég meina, sko, mistök er allt annað en blekking. Algjörlega. Ég er alveg sammála því sem þú segir, ég er sammála þeirri hugmyndafræði að þetta verðum við fjölmiðlar að reyna að hefja okkur upp og standa saman og sýna styrk þegar ógnir steðja að okkur, það væri best. Já. En það verður erfiðara og erfiðara eftir því sem að samkeppnin verður harðari og eftir því sem að lífsbjarginnar verða færri og færri. Og það er svolítið sko það sem að mér finnst við þurfa að hugsa upp átt og fjalla að það er algjört neyðar ástand. Það er algjört neyðar ástand og þetta sem ég nefndi í ingangnum með rannsóknarblaðamennsku og hvernig hún var hér stunduð að Þrótti fyrir mörgum árum, þetta er ónóg upplýsing, réttur almennings til upplýsinga, hann er ekki virtur. En sko, nú ætla ég ekki að varpa ábyrgðinni frá mér að efla miðlæsi, sko, en við skulum kannski líka satt horfa á það og ég sem fjölmiðlafræðingur núna ætla að horfa á það. Sko, fjölmiðlun er í mjög föstum skorðum oft. Við erum með ákveðin föst slott eins og útvarpi og sjónvarpi. Erum við nú að duglega að brjóta upp þetta form? Af því við erum kannski núna með kynslóð sem er ekki að horfa á miðlun upplýsinga á sama hátt og við horfum á hana. Erum við að reyna að þvinga þau inn í formi sem að við erum vön og settum upp og vonast til þess að þau kveikja áhuganum á því að setjast niður og horfa á kvöldfréttir. Þau hafa ekki áhuga á því. Athyglisspani eins og við ræddum áðan sem er í raun tvíþætt, við erum alltaf, þetta verður stutt, hnitmiðað, en svo erum við að fá það á samfélagsmiðlum alveg stöðugt og við leitum líki í hvíld einhvers staðar annar staðar. Þannig að þess vegna fyrir við leiti í langa, djúpar greiningar og hlaðvarsviðtöl. Þannig að við höfum athyglinna í þau þó að við séum öll ekki með neitt athyglisspana á öðrum stað. Þannig að kannski eftir að horfa, ég var á N4 og ég heyri enn þann dag í dag, fólk saknar meiri umfjöllunar af landsbyðunum. Við söknuðumst þegar við erum með allt þetta aðgengi að streymisveitum eins og Hulu og Netflix og erlendu efni. Við viljum fá bara íslenskt efni af íslensku fólki að gera það sem það er að gera í sínu daglega lífi. Ættu við kannski að fara að horfa á hvað þurfa lesendurnir okkar og á hvaða formi vilja þið fá það? Þetta er mjög fínn punktur hjá það finnst mér og við sáum fyrir kostningarnar síðustu þegar Oddur Ævar Gunnarsson vinur okkar sem nú er á Sín þegar hann fór að bjóða þeim oddutunum upp á kjúklingavangi auðvitað erlendri fyrir mig, þetta er náttúrulega þekkt þar en sko þá voru svona okkar aldurshópur bara fussað og segja hvers konar afþrengar væðing er þetta á mikilvægu málefni en svo horfði ég með ég held ég haf nú sagt þess að sögu áður við þetta rauðaborðin ég horfði sem sagt á eitt viðtal sem að tók með einhvern oddvita með 17 ára gömlum sýnimunum og hann
og hann sagði, nú finnst mér ég vita meira pólitík en ég hef samanlagt fengið að vita í allra þessari kosningabaráttu. En það var bara vegna þess að hann nennti að horfa og hlusta af því að það var verið að infotainment þetta svolítið sem að áður var nú algjört bannorð, infotainment, þau ætlaðar að fréttir eru skemmtiefni og fréttaumræða og svona, en þessi mörk hafa þetta runnið mjög mikið til og það er eitthvað sem að þýðir sannlega ekkert að berja höfðinu gagvart. En ég sé líka með ykkur á DFF að þið eru náttúrulega í svona skoðana fasa mikið og pislaskrifum og eru það að finna þarna að ykkar mati einhverja leið út úr. Við náum til ákveðins hóps, sko, eins og ég sagði áðan, sko, það er alveg klárt mál, við stöndum fyrir eitthvað ákveð, eitthvað ákveðna hugmyndafræði og þú sér það alveg á okkar miðli. Sko, við reynum að halda hins vegar sko, vel aðskildu sko, þessum skoðanaskrifum annars vegar og fréttaskrifum hins vegar. Já, en svona umfang og dæling og dreifing og svona viktin orðið svolítið, sko, þetta aðeins færst til frá til dæmis gamla DFF stundaði á nokkur ára tímabili bara heilmikla rannsóknar og baðamennsku. Við hér erum að reyna að bjarga okkur af því við vorum að tala hvernig geta fjölmiðlarnir brugðist við. Það eru allir að reyna að finna sér einhvern nýjan farveg. Hér það einmitt til talaða orð. Hér tökum við viðtöl sem eru kannski 3 klukkutímar. Já. Og þegar ég heyrði fyrst af lengd þessara viðtala hjá ritstjóra samstöðurinnar, þá bara hló ég þess að það nennir enginn að hlusta eða horfa á þetta. En svo komst ég að því að einmitt út af stressinu, út af athyglisspanninu, út af því hvað við erum fljót alltaf að skruna, velja og hafna og búm, þá aftur komin markaður fyrir svona langt ítalegt, rólegt efni. Ég sé það bara með meira minna allt fólk á mínum aldrei í kringum mig, það allir allavega með einn nabba í eiranu að hlusta á eitthvað. Ég get ekki sinnt heimilistörfunum, ég get ekki sinnt vinnunum minni, náminu mínu nema að vera að hlusta á eitthvað í leiðinni. Þannig að það komin gríðarlega eftirspurn eftir töluðu efni og jafnvel löngum þáttum líka. Eitt punktur þetta var þetta í skoðanapislana sem ég hef verið svolítið að velta fyrir mig líka að því að ég hef svolítið verið að fylgjast með því og maður séð ýmis ummerki í sumum pislum það að við sem að fá gervigreindan til þess að skrifa fyrir okkur skoðanapislana. Það skoðun mín þegar ég búin að stimpla inn í ChatGPT, skrifa þú nú skoðanapistil þetta hér og svo ger ég kannski einhverja smá breytingar á því. Þetta skoðun mín? Þetta skoðun manneskju? Hvers konar skoðanapistil það? Já, ég ætla bara að upplýsa það hér og nú að gervigreindin hefur ekki verið notuð við skrifa á skoðanapislum á DFF. Nei, á DFF? En náttúrulega kannski einhverja aðsendir pennar þeir kannski gera það. Við veitum ekki það. Já, við getum náttúrulega ekki ráðið því en eftir okkar bestu vitund þá höfum við ekki fengið slíkt efni. Nei. Heyrðum, herramenn, það er tími okkar á þrótum, en takk Skúli fyrir að koma fyrir hönd fjölmiðlanefndar og Óli, við höldum áfram að berjast til síðasta manns. Já, getum ekkert annað. Kunnum ekkert annað, viljum ekki gera neitt annað. En kæri þakkir fyrir komuna, báðið tveir. Og við höldum hér áfram eftir andartak, kæru hlustendur og áhorfendur. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. 100 landsmanna hafa sýnt því áhuga að kynna sér ætiplöntur í íslenskri náttúru nú komandi helgi. Lára Solveig, forseti ungra umhverfisinna, ætlar að ræða við mig hér á næstu mínútum matargjafir náttúrunnar sem að mér skilst að séu við hvert fótmál á þess að við vitum endilega af því. Vertu velkomin til okkar. Takk hérlega. Þessi þegar ég segja að 100 landsmanna hafi áhuga á að kynna sér plöntur sem að við getum nýtt okkur til matar eða til að krydda matinn okkar eða eitthvað svoleiðis. Þá ég semst að vísa til þess að þið hjá ungum umhverfisinnum þið auglýstuð viðburð göngu helgina og aðsóknin
eða áhugi landsmanna á fyrir bærinu komið ykkur algjörlega opna skjöldu, ekki satt? Algjörlega, bara fram úr öllum vonum. Hvað þetta margir sem að hafa lýst áhuga á að slást í för með okkur, hvað í göngu á Laugardag? Já, þetta ganga á fræðsla fyrir almenning og mun eiga sér stað í Elliðaárdalnum. Já. Og við byrjum bara að auglýsa þetta í síðustu viku, í lok síðustu viku og byggumst við kannski einhverjum svona 30-40 manna hópi og svo eru bara yfir 350 búin að lýsa áhuga á Facebook og við erum búin að fá 20 skilaboða að hvort að það sé ekki örugglega ennþá pláss af því að við neytumst til þess að loka fyrir umsóknir bara af því að eiginlega bara upp á öryggissakir. Það er bara rýmið sem við bókuðum rúmar ekki 100 manna og ég held að náttúran rúmi heldur ekki 100 manna þannig að allir fara að rífa upp einhverja plöntur. Þannig að það er ljóst að það er mikill áhugi fyrir þessu umræðefni. Já, þetta er mjög áhugavert og skemmtilegt að heyra af þessu mikla áhuga. Hvaða svona guðsgjafir gætu mætt þeim sem þó komast í gönguna? Við munum ræða bara svona algengustu plöntur sem eru nýtt á Íslandi, þá líka út fyrir Elliðaárdalinn og kynna fólki aðeins fyrir umræðefninu yfir höfuð. Og svo munum við fara út og bera kennslu á einhverju plöntur og þar má nefna mjaðjurt. Munum ræða hvernig hægt að nýta hann í te til dæmis og hvers konar áhrif hún getur haft á heilsuna af því hún er bólgueyðandi og mikið nýtt fyrir magakveisu og svoleiðis. Og svo munum við líka skoða ætihvönn. Það er náttúrulega hægt að nýta hana í bara fjölmargt eins og súpu og halda að margir hafi fengið sér hvannasúpu og te og krydd og smyrsl og alls konar, þú veist. Við munum skoða eitthvað af þessum plöntum í dalnum og svo náttúrulega er líka hægt að finna alls konar annað eins og bara ýmsa tengdra sveppum, fullt af fólki sem er núna að tína sveppi í Elliðaárdalnum og ber. Þannig að já, hver maður veit ég ætla ekki að segja frá öllum plöntunum af því að ýmislegt kemur bara ljós í göngunni sjálfri en það er náttúrulega vertíðin er búin að vera, plöntin eru búin að vaksa mun fyrr í ár margar heldur en venjulega sem má ætla sér nú meðal annars út af breytilegu veðri út af hlýnun jarðar þannig að það er ýmislegt sem við ætluðum líka að skoða sem bara er mest megnis búið að deyja nú þegar út eða var mun fyrr en við byggumst við. Þannig að já, en þetta er mjög spennandi. Þetta er mjög spennandi. Hlýindakaflinn í maí, hann náttúrulega hefur sett náttúruna kannski aðeins á annan stað en við höfum vanist hér. Algjörlega, allir steinhissa yfir því hversu snemma þau gátu fara að tína meðal annars sveppi og það voru bara komnir í júní. Já. Það sem ég les út úr orðum þínum er að stundum förum við kannski út í búð og við kaupum matvöru sem er búið að hendast hálfan heiminn með þartilgerðu umhverfis og kolvetnisspori og kolefnisspori en það sem við getum gert það væri bara að fara út í náttúruna og kaupa eitthvað, og tína eitthvað sem geti komið í staðinn. Já, við náttúrulega hjá ungum umhverfisinum berjumst gegn og viljum vekja athygli á loftslagsbreytingum og hnygnur líffræðilegs fjölbreytileika og við teljum að eina aðal ástæðinum bak við það vera þessi neysluhyggja og neysluvenjur okkar. Og neysluvenjur Íslendinga eru mjög ósjálfbærar að mörgu leyti og okkur finnst þess bara mikilvægt að reyna að tengja fólk og það sérstaklega ungt fólk aftur við náttúruna sjálfa og það kannski áttur sig á því hvaðan matvörur koma af því að það koma ekkert eitthvað töfralega, það mæta ekkert bara í bónus og ég held að þessi margir sem áttur sig ekki á því hversu langt ferlið er bakvið að framlega matvörur og svo náttúrulega bara teljum við að því meiri tengsl sem við myndum við náttúruna því minna viljum við henni illt í rauninni. Þannig að það er svona hugmyndin bak við viðburunum og svo náttúrulega líka að nýta ástíðabundin hráefni. Mér finnst svolítið Íslendingar vera
aftengdir þegar kemur þessu ástíðabundnum matverum, þú veist, Við erum að borða kolranga ávexti á kolvetlausum tíma og það er alltaf allt í boði, það er ekkit eitthvað, ég til dæmis bjó í Hollandi og var í umhverfisfræðinni þar og þar er fólk að setja graskeri í eiginlega allt í október og það er aspas í öllum uppskriftum á vorin og ég einhvern veginn hef ekki kynnst því hér að fólk fari sérstaklega eftir nema kannski bláberin en þau eru samt alltaf í boði út í búðum sko. Ég held við vitum ekkert hvenar er best að kaupa hvaða ávöxt og svona. En það er líka því að er allt í boði. Við erum vön svo ofbúslega góðu og að mínum að þetta er kannski stundum ofgóðu. Þurfum við kífi innflutt allan frá Nýja-Sjálandi allan ásins hring. Þurfum við 5 tegundir af sinnebi frá 5 mismunandi hornum jarðar. Mér finnst þetta heldur mikið. Svo er það önnur saga að sumt er bara hálf ónýtt sem er búið upp á bæði grænmeti og ávextir að maður getur ekki treyst gæðunum, kannski er það eitthvað tengt því að þá er kolrangur tími. Já, auðvitað eru plöntunar með betri gæðum ef það er rétti árstími. Akkurat. Algjörlega. Já, en ég held líka að fólk sé að fá meiri áhuga á að tína sjálft til matar að því að það er bara alltaf verða svo óbúslega dýrt og fólk er að leita annara leiða til þess að afla sér til matar og þá er náttúrulega bara, ég meina af hverju myndum maður ekki fór út í náttúrinu og tína einhverju sveppi, þeir eru villisveppir eru rándýrir út í búð þegar það eru kúalaupar einhvern veginn í garðinum hans, það er bara ég skil að fólk hafa áhuga, mér finnst það frábært að þessi áhugi sé að aukast og það virðist vera eitthvað svona hvað í loftinu, svo smá trend. Þannig að það gætu verið misromantískar ástæður á bakvið fjölda þessara hundruða manna sem langar að fara í gönguna helgina og fá fræðsluna. Já, en bara allar góðar, eins og við segjum alltaf hjá UU að það eru margar ástæður til þess að lifa sjálfbærara lífi og þó það sé ekki allar romantískar eins og þú segir eða það að við viljum bara umhverfunu góðu þá ef það er koma okkur á réttan stað þá er það bara frábært. Sammála því. Sjálfur nýti þeirra gæfu að ég ólst upp austur í Mývatnssveit og það sem ég kalla guðsgjafir, það sem að grær bara út í náttúrunni og er frítt og svona, ég ólst upp við mikla menningu í þessum efnum, einmitt hvönnina eins og þú nefnir, viltur, graslaukur, við borðum hundasúrur og blöndustrokkana sem að uksu upp á því, fjallagrös í miklu mæli, ber, þá voru farnar ferðir, hópferðir, til dæmis hvað var þar fjallagrösin og en þessi heimur er náttúrulega, hann hefur tekið rosalegum breytingum frá því að ég var krakki en þeir eru orðin svolítið gamall eins og grunum á sjá en svona getum við kannski, finnur þið fyrir því að það sé aftur að koma meiri svona stemning gagvart hvað maður að segja upprunanum, jörðinni, náttúrunni. Nei, algjörlega og þú talar að þessu er margt búið breytast eftir þína kynslu en ég menna ég ólst líka upp við það, pabbi minn er af Vestfjörðum og þar ólst ég upp að tína blóðberg og þurrka og ég held að fyrsta fyrirtæki mitt hafi verið að selja veitingastöðum í Reykjavík blóðberg til þess að krydda lambalærin sín þannig að maður fann alltaf eitthvað skemmtilegt að gera Þannig ég held að þetta sé alveg ennþá iðkað út á landi, ég held að það sé alveg bara borgarsamfélagi sem er mjög aftengt náttúrunni sinni og áttur sig ekki á því hvað mikið er boði í borgarumhverfinu en ég tel samt sem aðra að það sé eins og þú segir, áhugin er að aukast ég velti fyrir mig hvort það sé líka bara sportun gegn því hvað við lifum hratt Ísland til dæmis er samfélag þar sem að það er alltaf að gerast og maður var að gera allt og fólk er svo stressað og það hefur afleiðingar fyrir andlega og líkamlega heilsu og mér finnst svolítið vera að koma aðeins meira svona í tískunni að þetta slow living að vilja lifa aðeins hægar og njóta þess að vera úti og svo segir tína hluti og eitthvað svona þannig að
ég held að það sé klálega einhver alda að koma yfir sem bara fagnaðarefni. Algjört, og í þessum efnum mætti kannski bæta við að þegar ég fyrir í Berjamó þá næ ég mjög góðu sambandi við mína núvitund, passa nú yfirleitt að taka ekki með mig síman og samt velti maður fyrir sér, en ef ég fótbrotna, það er litla líkur á því og sko, ef maður tjúnar sér rétt, þá skiptir ekki öllu máli hvort maður finnum ekki að berja með ekki, það er einmitt bara þetta að slaka á, fá frí frá amstrinu og stressinu og vera ekki í þessu ímyndaða tímaræki sem að mörg okkar og bara eyða tíma úti. Þú veist, við, sérstaklega unga fólki, við eyðum svo ofboðslega miklum tíma bara við skjáinn, þú veist, bara í símanum og tölvunni og Netflix og allt þetta. Þannig að það er mjög mikilvægt að eyða meira tíma úti og þess vegna hefur við verið að hvað ég segja, skipuleggja bara fleiri viðburði og skemmtilegheit sem að eru úti. Mér finnst að það eru margir í kringum mig sem að hefðu kannski lítinn áhuga á því, en það er líka kannski að því að þau vissi ekki alveg, hefðu ekki þekkingun á því að vita hvað það er sem er að sjá og hvað er hægt að nýta og kannski bara svolítið hrætt og svo þarf það bara að fara út á þægindarhyggnum og koma að staði að þetta er frábær hlutur til þess að gera og ótrúlega gott fyrir sálina og líkamann. Ég held að ég þekki engan sem líður verra á því að vera út í náttúrunni. Nei, ég er sammála því. Ef við ræðum arfa, er arfi bara illgresi eða er arfi eitthvað sem að sumir nýta? Nei, alls ekki bara illgresi og það er einmitt eina konunum sem verður með fræðsleirundum helgina er arfistinn, Ásta Þórisdóttir og hún sérhæfir sig í plöntum sem að fólki líkar illa við eða illgresi og það er mörgur leiðir sem hægt að nýta þær eins og nefndir njóla og túnfífil og brenninettlur og alls konar. Fólk áttur sig ekki á því að mikið af þessu er bara matur sko og hægt að nota í krydd og smyrsl og ilmóljur og ég veit ekki hvað og hvað. Þannig að hún mun einmitt fjalla það helgina á viðburðinum og það er líka ýmislegt að finna á netinu fyrir fólk sem hefur áhuga á þessu hvernig hægt er að nýta illgresi. Því að það þarf ekki að henda illgresunum sem að maður rífur upp úr garðinum á sumrin til dæmis. Og ég sé í upplýsingu frá okkur að þessi Ásta Þórisdóttir, hún vann á meistaraverkefni árið 2019 bara þessi mál. Já, ég hlakka mjög mikið til að hlusta á hana og hún hefur bara áratugar reynslu og því halda fræðsluerindi og listasýningar arfa. Viltu segja okkur aðeins svona að lokum, ég bara óskar ykkur góð skengis með þetta framtak og þetta er skemmtilegt og frábært framtak, en viltu segja okkur aðeins frá þessum félagskap ykkar, ungir umhverfisinnar. Er þetta lifandi samtök og fjölmenn eða? Já, takk og bara endilega. Ungir umhverfisinnar eru samtök sem eru búin að vera til alveg síðan 2013 og við erum með yfir 1600 skráða meðlimi. Þannig að við erum frekar fjölmenn. Hvernig hættir maður að vera ungur? Sko, til þess að vera í stjórn þá þarf maður að vera milli 18 og 35 en yngsti meðlumurinn okkar er 12 og elsti meðlumurinn okkar er 51. Þannig að það þarf bara að vera ungur í anda til þess að vera með. Og það er fullt af fólki að koma helgina sem er ekki innan þess aldursbils. En þetta snýst, eins og ég segi, þetta er rekið af ungu fólki en það er opið fyrir alla og bara frábært að tala við fólk sem er utan þess bils að hefur mikið að fróðlegum hlutum til þess að segja. En við erum fjölmenn og bara úr alls konar hóttum úr samfélaginu. Það er bara fólk sem hefur áhuga á umhverfismálum og kannski einhver sérstakar hluta innan þess. Þú veist, við erum með mismunandi nefndir, þá til dæmis hringrásanemnd fyrir fólk sem er áhuga á hringrásahagkerfinu og náttúruvendarnemnd, það er mikið að landvörðum til dæmis. Og loftslagsnemnd og svo fræðslunemnd. Þannig að við förum til dæmis í skóla og höldum fræðsluerindi og við höldum nýlega stutt
stutt, hvað kallar maður þetta, svona stuttar sögur, ljóð og kvæði og alls konar svona keppni milli grunnskóla á Íslandi. þar sem að börn gátu senda okkur einhverju sögur sem tengjast umhverfismálum og prentum út bók í framhaldi, þannig að við gerum alls konar svona hvað ég segja þverfagleg verkefni, þú veist, milli kannski náttúrufræðinnar og listar og stjórnmála. Við erum náttúrulega líka búin að gefa út Sólina sem er metur umhverfismarkmið hjá mismunandi flokkum í alþingiskosningum sem að hefur mikið dreifst og fólk veit mikið af, þannig að það er alls konar verkefni sem við stöndum bak við. Já, þetta er frábært. Ertu sammála mér með það að umhverfismálin eiga sér nú ekki sterkt lögheimili í pólitískri umræðu sem stendur? Nei, allt og lítið. Það er náttúrulega flokkanir sem kannski hefðu mestan áhuga á þeim duttu út í síðustu kosningum og það eru flokkanir sem fengu hæstu einkunnir í Sólinni. En það eru alveg flokkar sem fengu fínar einkunnir og flokkanir sem eru í ríkisstjórn allan eins og sérstaklega Samfylkingin og Viðreisn voru í 3. og 4. sæti hjá okkur og standa alveg fyrir umhverfismálum en það er bara svo lítið tala umhverfismál á þingi einhvern veginn og það er eins og áhuginn hafi farið, fólk hefur færst yfir í, þú veist, öryggismál og kynjajafnrétti og útlendingamálin og alls konar og áttu sig ekki endilega á því að þetta er allt tengt, þú veist. Útlendingamálin tengjast líka loftslagsmálunum og efnahagsástandi á Íslandi, húsnæðismál mun líka hægt og rólega tengjast meira umhverfismálum. Þannig okkur finnst mér leiðilegt að þetta sé að gleymast af því að þetta er bara eitt af stærstu málum samtímans og eitthvað sem að má ekki gleymast fyrir okkur öll. Þannig að já. Það er líka maður hefur fundið fyrir því að það er eins og við séum svona sumpart komin einhvern útópískan gýrum að þetta reddist. Það sem var talið hafa mikið svona urgency fyrir nokkrum árum í umræðinni sem að sletti að það er mjög brýnt að takast á vegna rætna loftslagsbreytinga. Það er svona eins og við höfum skotið þessu bara frest og fólk útskýrir það með því að það séu svo brýn álitaefni akkurat bara í núinu sem við þurfum að leysa. Það eru þessi stríð, það er þessar efnahagshamfarir, það er húsnæðiskrísan og svona en auðvitað hverfur þessi vandi ekki, hann vex með hverjum deginum og losun er nú bara víða jafnvel að aukast frekar en að minnka og þetta er svo brýnt. Ég meina, við kannski lifum við því lúksuslíf á Íslandi að finna eins minna fyrir loftslagsbreytingum þó við klálega finnum fyrir þeim. Við kannski bara föttum ekki að þetta sé loftslagsbreytingar en nú hef ég mikið ferðast og farið á ráðstefnur út í heim þar sem að maður kynnist fólki allstar frá og umhverfismálin það er bara eitthvað sem að fólk getur ekki einu svona leyft sér að hunsa því að það er bara starir á þau tilbaka, þú veist, það bara er að banka á hurðinar á þeim. Það er 100 manna að deyja á náttúruhamförum og 100 manna að þurfa að flýja heimilin sín út af flóðum og þurrkum og hitabylgjum. Ég meina, ef þú skoðar hitabylgjunar í sumar og gróðurhúsa eldana, þú veist, þetta er ekkert að minnka, þú veist, það er búið að vera gróðurhúsa gróðureldar í Síberíu í sumar sem að enginn er að tala sem er á stærð við, þú veist, landi á Moldavíu. Það er enginn einhvern veginn átt að segja á að þetta sé ekkert farið. Ef eitthvað er þá er þetta bara að koma nær og ef við gerum ekki í þessu, þú veist, við verðum að gera eitthvað í þessu núna því lengur sem við býðum því verður þetta og því erfiðara verður að grípa inn í því það er ýmsir vendipunktar sem að verður erfitt að koma tilbaka frá. Hitamet falla sem að kannski þessum eldra met er kannski slegið sem nemur 5, 7, 8 gráðum eða eitthvað bara svona eitthvað sem átti aldrei að geta gerst. Ég meina sjáðu bara í maí, það var hitamet á Íslandi bara frá upphafið mælinga. Ég fór í útilegu í júli og það var 28 stigi hita á Selfossi. Á Selfossi? Það var allir stigi. Ég meina þetta er eitthvað sem kannski Íslandingar fagna því að við höfum gott að smá góða veðri en þú getur ímyndað að þetta er ekki gott fyrir plánetuna og náttúruna okkar sem er vön ákveðin jafnvægi sem að
er erfiðar að finna fyrir. En við erum sammála það að við þurfum að umhverfismálin eru svo brýn og við þurfum að koma þeim inn í meginstraums hugsun og umræðu og og þetta kann að vera dýrt hygg að svona vera í ákveðin afneitun og ætla bara að hugsa að þetta reddast það er ekki búið og öll getum við lagt eitthvað fram en langmest er þó ábyrgð stórfyrirtækja korporísmanns í þessum efnum og ríkisstjórna og við þurfum náttúrulega í auknum mæli að fara að hegða okkur í samræmi við það hvaða fyrirtæki og hver er sína ábyrgð og hver er ekki Algjörlega Já, þannig er það en þetta var fróðlegt og skemmtilegt gaman að kynnast ykkar félagskap og vonandi eigum við eftir að fá því oftar eða bara reglulega að rauða borðinu og ég óska ykkur góðs gengis með fræðsluna og göngunum helgina og eins og þú segir það virðist þá eitthvað verið í loftinu sem að kannski erum við búin að fá yfir okkur af manngerðum briskleika og viljum flýja í auknumæli aftur í faðm náttúrunnar og tengingu við náttúrunna og þá er þetta nú heldur betur góð byrjun Algjörlega kynna sér mjaðjurt og hvönn og annað gott Já og við munum örgulega halda einhverja fleiri svona viðburði á næstunni þannig að gera fylgjast bara með og takk hérlega Lára Sólveig, kæra þakki fyrir komuna Takk. Ekki fara langt, kæri hlustendur og áhorfendur, það er meira efni framöndan. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, hingað er komin góður gestur, Jón Hallur Stefánsson. Þú ert skáld, trúbátur, útvarpsmaður. Eitthvað hef ég gert það því, já. Og stundum blandar sér saman. Já, kannski, meitt. Ég þú ert að gefa út plötu og það er svona trúbátur sem er svona sérstök svona staða í samfélaginu, eða ekki? Maðurinn með gítar eða piano eða eitthvað? Já, alltaf ekki, en þetta er svona, já, það verður gaman einlega að vita hver þér finnst þessi stað að sé Þess vegna fekk ég þig, sko. Ég vegna þess að við langaði að ræða við þessi pistla sem að er á Rás 1 og hefur oft verið tengt Víðsjá eða Lestinni og kannski Eiríkur Guðmundsson fór með í hæðstu hæðir. Einmitt. Í gamla daga sagði ég alltaf að þú hefðir eiginlega mótað þetta form, sko. Þú hefði verið svona fyrsta útvarpsskáldið. Já, það er ótrúlega, ég er ótrúlega vant að heyra það, sko. Sem er það að þá er útvarpsmaðurinn tekur sér allt inn í svona stöðu og fer með eitthvað svona monólóg. Getur verið aría eða getur verið Facebook-status, þar sem að maður svona kallar eitthvað út í tómið ef það er eira eitthvað staða sem að grípur. Já, þetta er Þetta er form sem hefur verið á Rás 1. Já, einmitt, já, þetta er sko, þegar ég byrjaði útvarpinu þá breytist mjög mikið kannski, sem sagt, einmitt þegar eins og Eiríkur og Hjálmar líka byrjuðu þá, þeir sem sagt leiðu þér sem að ég hafði nú einhvern veginn ekki haft rænu á að leiða meira að vera með ögrandi skoðanir í ég var kannski, með kannski ljóðrænar skoðanir eða eitthvað sem sagt bjóð til eitthvað sem við hafst gaman að gera og en ég held að þeir hafi, eða mér upplifað þannig að sem sagt þeir hefðu einlega búið til svona allt í einu mátti hafa sem sagt skoðanir í útvarpinu og líka sem sagt allt í einu þegar ég byrjaði með Ævari í Víðsjá hér gamla þá fannst mann einhvern veginn Það sem að þeir drengir komu til liðs Hjálmar og Eiríkur Akkurat, já. Þá
þetta var nú uppalega sko, var heldur Jón Ásgeir sem stjórnaði þessu. Þá fannst maður sem sagt ekki, þú veist, ef við komum út í ljóðabók þá fannst maður þurfa að kynna hann, það væri bara skilda út að kynna allt sem kemur út og ekki, en það var náttúrulega í rauninni svo tíma að þetta var ekki hægt, það þurfti að velja og hafna og sem sagt, og það þurfti líka að hafa svolítið skelega skoðanir sem að þeir voru algjörlega óhræddir við að gera. En ég nefndi útaskaldi sko að því að hjá þér og svo var hjá Eiríki, þá þessi svona, þetta svona, eitthvað svona ljóðræn eða listræn framsetning. Ég var einhvern tímann með pistla á Rás 2, þá bara kemur og dundrar út einhverjum skoðunum. Ég ekki að tala um þá pistla heldur. Þetta sem að svona, einhvers stað, þú færir sko þann sem að mælir fram aðeins til. Þetta svona meira eins og innra tal sálarinnar eða aría eða eitthvað svoleiðis, á meðan að svona pistill eins og ég fór með, það bara kallinn á kassanum. Já. Ég myndi aldrei kalla hann útvarpsskáldið. Hann bara predikari. Já, þetta náttúrulega sko útvarpsteksti og ég held að kannski allir útvarpsmenn fatta það smá saman, það kannski ekki alveg strax sko, en hann liggur einhvers staðar á milli sko talmáls og ritmáls. Þú getur ekki þegar þú skrifa texta sem er ætlaður til birtingar þá gildi einhverja aðeins reglu sko, og þú þarft að finna einhvern svona sönglandi tón sko sem að til þess að koma þessu, láta þetta virka sko. Sem að fæstir geta náði í upplestri, það þarf bara ákala að fá þessi náði. Yfirleitt þegar eru upplestur þá bara, það svona flest út. Það erfiðar að halda athygli lengi í upplestri heldur í töluðu máli. Já, þetta sumir hafa þetta meðfætt eins og illu, það maður hlustar á hann sko, og þetta liggur í einhverju prós. Maður getur sofnað út frá því. Þetta liggur í einhverju prós. Það ekki svæft fleiri heldur í illu. En hann mjög netlu á sundarskóti. Já, nákvæmlega, mikil heiður að vera það. Það var ég nú sagt að áður að einu sinni átti ég tengdapabba sem var tónskáld og hann sagði þú ætti ekki að skamma þá sem að sofna á tónleikum og það ekki dómur á músíkina því það ekki hægt að sofna út frá það bara hægt að sofna út frá góðri tónlist. Já, það ekki hægt að sofna út frá vondri tónlist. Já, akkurat, já. Þannig að þetta ekki, við verum ekki hallmæli illa. Nei. En þetta ákveðið að þú veist, flesti sem byrja einhvern veginn þannig að maður missir tengsl við textan sko, sem svo mikið við þetta haldist. Reyndar, þú veist, þetta, ég held að mín svona, getur við sagt, ég hafði alltaf á tilfinninguna að þegar ég var búið til einhverja samsetta þætti þá mætti ég helst ekki tala í meir en 5 mínútur í einu, þá þurfti eitthvað að gerast sko. Þannig að ég hef ekki sömu kannski dáleiðandi rödd og kannski þeir alfærustu hafa sko, en jú, ég held að þetta hafi svona nokkurn veginn virkað hjá mér sko. Já. En þetta svona líka tengist útvarpinu, af því að útvarpið svona einhver leyti, útvarpslustun öðruvísi heldur en að horfa á sjónvarp. Og það meira svona, hún enganlegri og það útvarpið með annars konar svona, hvað ég að segja, burðargetu heldur en sjónvarp, það bara þannig. Og það þetta að vera með eitthvað svona tal í eyranu sem að getur verið íhult og verið með vangaveltum og svona, sem að tengist þessu sem að mér fannst þú verið að gera og Eiríkur gerði og svo margir hafa reynt að gera. Stundum þetta leiðilegsta efni á Rás 1. Það var bara bölva maður Eiríki að hafa búið þetta eða gert þetta svo eftir svona verðt að koma alls konar ungir efnilegi drengir og vilja að fara í skónans og þetta svo leiðilegt að þetta bara getur orðið verst út að setja í heimi. En þegar þetta vel gert þá verður þetta náttúrulega nærið að þessari líka svona einhverju nálægð sem ég held að hafi verið styrkur að margir upplifa að þeir hafi bara eiginlega þekkt Eirík. Það þessi nálað sem þegar hann var að tala, það var nærri hlustandunum. Já, þetta maður röddin svo nálægt sálinni sko, maður sem sagt og með útvarpi sko,
kona mín býr til útvarp líka, hún sem sagt dönsk útvarpskona, hún með svona lýsir þessu sko eins og svörtu herbergi, það sem að sem sagt, það getur allt gerst sko og þú getur látið allt gerast í útvarpi það sem að það sem þú leiðir hljóð og býr til ákveðin sko heim það sem að þú getur ráðið í rauninni mjög mörgu bara með mjög einföldum meðulum, það allt annað en sjónvarp, það sem að bara til þess að, þú veist þú þarft að sýna allt einhvern veginn já, og einhvern veginn, það er svo mikið vesen að þú veist, þú ert fullt af fólki og þú ert ákvæða fyrirfram nákvæmlega hvað gerist og meðan að einn maður með upptökutæki og klippi forrið ef maður vinnur með klift efni og samsett efni hann getur runni gert þetta allt sko teiknað upp, hann getur látið dauðan birtast sem að getur verið stórkostlega erfitt í kvikmynd akkurat, já, það ekki margir sem að hafa mann dettur náttúrulega dauðinans Bergmann í þau sem svo eini sko sem hefur byrst og verið eitthvað í líkingu við þann fornaða fjanda. Herðu, en svo ertu skáld og virkir. Já, getum við sagt skáld í löngu sumarfríi, þannig séð sko, því að langt síðan sendt fram bók. Já, en virkir ennþá eða? Sko, já, það kemur alveg fyrir sko, en ég býti mjög mikið á textum, söngtextum sko. Já, það er að yrkja og svo er það að flytja ljós og svo að syngja ljós. Og þú heyrir að ég er að leika mér að þessu með pistilinn og þessu staða og ég er út af bara svona einhverju hvað ég verið með að skilja heiminn þá hefur ég verið undan mér núna í sumarfríinu, ég fór í sumarfrí Þú hefur verið að þýða ljóð Þú hefur verið að þýða ljóð og þá var það bara ákvað að fara í sumarleifinu þangað og þá er ég svolítið að velta fyrir mér ritmálega því ég er náttúrulega vinn við að tala þá er ég bara er ég í lyftingum aðeins í ritmálinu á kvöldin en ég hef samt verið að hugsa því að maður situr hér og er að tala og þetta er allt eiginlega við klippum aldrei neitt og þetta er bara list augnabliksins einhver leiti er ljóðið vill eiginlega vera hvort tveggja það vill liggja á blaðinu en það vill líka verða mælt fram hljóma Það er rétt. Þetta er ákveðin svona tónlist í öllu. Það er það og sum ljóðskáld geta verið ótrúlega góð í flutningi. Einmitt. Á þess að nota nokkuð músík heldur bara hrínfall eða hvað þetta heitir alltaf. Já, einmitt. Það er sko það er sem sagt það er nú svona til svona ákveðin gamall skóli í flutningi á ljóðum sem að er svona syngjandi og Baldur Óskarsson var að segja hans góður í þessu og Rafael Alberti sá ég einn svona spáni veistu hver hann er hann er gamall vinnur Lorca sem þú varst að þýða ljóð eftir núna fyrir nokkrum dögum og en sem lifði miklu lengur þú veist hann lifði alveg fram undir aldamót held ég bara en og þetta held ég nú sé þegar maður hlustar á akkurat þessa tegund af þá finnst mann að kannski stundum vera píldu eins og gamall maður hefur kannski gömul leikrit að stílinn sé einhvern veginn ekki við hæfi nútíman sko en það er auðvitað samt ljóðskáld ég veit ekki sem að hafa þetta alveg gríðarlega á valdi sínum sko, þennan finna sin eigin tón í upplistunum og geta einhvern veginn láði ljóðin syngja og einhvern veginn myndirnar, þetta er náttúrulega byggist upp á myndir og búið til myndir í hausnum á fólki. Þá eru upplifinu á ljóðinu verður þá einhvern veginn komin inn í augnablikið þegar maður er að hlusta sem er svolítið öðruvísi heldur en auðvitað er það náttúrulega augnablik þegar maður les ljóðið en þegar það liggur á blaðinu þá er það samt ekki alveg í augnablikinu af því ég get bakkað akkurat, einmitt, stoppað en maður skinnir þetta náttúrulega mjög oft sem mjög oft sem er að tala sko og á blaðinu, annars virkar ljóðið ekki þú verður að heyra rödd ljóðmælandars einhvern veginn en sem sagt ég píldi upptekinn núna af skal ég segja hana
sem sagt nú rannaðis út í fyrir mér, ég er búin að glemma hvað Við vorum að tala ljóðið sem á blaði og í... Já, ég er hugst tala gamla ljóðformið sem með fárhaldslega ég mun ekki orðið, sko, en þetta er það sem heitir skjaldkvæði, en það heitir bara ekki það heldur drótkvæði, einmitt, já. Það sem að, þú veist, það er rosalega heitlandi kveðskapur og sem sagt, en þar er lesandi sem settur í þá stöðu að hann getur ekki verið í augnablikinu, hann þarf alltaf að vera að raða saman sem sagt, leið og hann heyrir tónlistina sem er tónlist augnabliksins, þá þarf hann alltaf að vera að raða saman merkinguna af því að dróttkvæðskáldin eru sem sagt klippa þetta niður og raða þessu upp á einhvern annan hátt sem að stundum getur verið erfitt að sérstaklega ef maður er ekki þjálfaður í því en það er þetta ekki, einhver leiti er þetta alltaf líka til staðar, maður fylgir sem sagt línunni sem röddin býr til, en í rauninni býr röddin líka til eitthvað sem er svolítið eins og málverk sem er sem að er þetta Já, þetta er ekki einfaldur þetta er ekki eins og einföld laglína, heldur er kannski líkt því sem að konan þín var að lýsa með svarta rýmið. Maður býr til það er einhver strúktur sem verður til sem að þetta er ekki allt sko rödd. Nei. Þetta er ekki allt, þetta er líka en það er þetta svissa á milli þess að vera í röddinni og koma svo með eitthvað allt annað. En ljóðið á blaðinu og síðan er það upplestur. Ég var nú að leita af honum því að þú varst að vitna til spænsks skálds að þá er maður í Argentínu sem var svona á mörkunum sem var svona talandi trúbador. Ég var að reyna að rifja upp hvað hann heitir. Byttu nú við, já. Sem að, ég skal finna það bara á leiðinni, sem var svo áhugaverður af því að hann var með gítarinn og svo söng hann, en hann mælti líka fram bara löng ljóð á svona ótrúlega skemmtilegu svæði, svona tilvistarlegrar svona tilvistarleg sýn á lífið, hvernig við værum svona eins og ferðalangar í lífinu. Ég ætla að finna hann hérna á eftir og nefna hann við þig. En síðan ertu komið með trúbátur sem er komið með laglínuna. Og þá er þetta orðið svolítið öðruvísi. Já, það er Laglína nýtir þér á því að verða raunverulega svona einfaldari ljóðmælandi, eða ekki? Jú, það má segja það, sko, sérstaklega sérstaklega þú veist, ef við tölum getum sagt pop eða alþýðu tónlist, það sem að þú veist, það er ákveðin lengdamörk, þú ert ekki mikið með 11 mínútna löng lög nema sér Bob Dylan sem að eða þú veist það er þrengri ramminn sko að því leitum til bara lengdina og í raunni sem sagt ég segi bara fyrir sjálfum ég skal viðkynna þó að sé ekki mér í haga að ég hlusta mjög mikið á tónlist aðeins að hlusta á í rauninni orðin, sko. Þetta er mjög mismunandi. Ég veit að, ég var að ræða þetta við son minn daginn og kærastan hans, hún orðin eru það fyrsta sem hún tekur eftir, sko. Það er þar sem hún, en ég, sem sagt, hef nú annað með á þann ósið að vinna mjög mikið með tónlist í eyrunum, þá get ég ekki tekið orðin inn, sko. En svo er auðvitað... Svo getur við hlusta á eitthvað lag og svo heyrir þú textan. Já, nákvæmlega. Því að ég verið að tala um spænska músík, ég kann ekki í spænsku. En stundu tek ég bara finn textan og setja hann í Google Translate til þess að vita hvað er. Akkurat. Og það er náttúrulega, það hefur svona áhrif, en það er samt sem við svolítið að segja að maður kemst svolítið, það er tilfinning sem að kemur í gegnum músíkina sem er ekkert í orðunum eða þú veist, sem er ekkert háð orðunum. Nei. Ég get ekki annað dæmi, ég bjó eins og í ár í París
og held að ég gæti bara að horta á dans og óperur og fara á tónleika en gæti ekki að fara í leikhús. Svo let mig að hafa það að fara í leikhús og fara á Macbeth því ég vissi svona meira og minna hvað það var. Og þá rannu fyrir mig, heyrðu, ég get alveg farið á í leikhús í Fraklandi. Ég þarf ekki að skilja eitt einasta orð. Nei. Því það er eiginlega langstæðsti hlutin af leikritinu eru utan orðana, sko. Það var mér svona ákveðin opinberun, sko. Já, það er þetta, sko, sérstaklega núna setni, getum sagt, áratugin þá eru þetta textaleikhús, það er náttúrulega farið, við erum komið mjög langt frá því í rauninni, sko. En þú getur hort á Tjeskov án þess að sko, skilja textan, þú getur hort á hann á frönsku ef þú skilur hann ekki. Já. Og þú þetta er þarna, sko. Já. Einmitt. Það er svo skrítið, sko. Þótt orðið eins og mikilvæg orðana að þá getum við sko hlustað á orðin á þess að skilja þau nákvæmlega, en bara í tjáningu mannsins, sko, sem leikar á sviði eða trúbatur og syngja, að þá náum við ótrúlega miklum skilningi. Já, einmitt, svona í framhaldi af því ég er algjörlega samanlegar og í framhaldi af því, sko, sumra svona eftir minnilegustu bíómyndum sem ég séð hafa verið það sem ég skildi ekki. Ég sá mynd eftir Bertolucci sem heitir 1900, það heitir kannski eitthvað annað. Það er því stóra þarna sem var amerísku leikurum. Það er ekki hún nefnilega, það er önnur, allt önnur, miklu eldri mynd. Og ég sá hana mitt bara á ítölsku í Ítalíu og sem sagt þá er einhvern veginn virkjast athygli allt öðru sem maður er einhvern veginn fullu að og sem sagt ég man rosalega vel eftir stemmingunni í þessar mynd þó að ég sem sagt skildi ekki allt og skildi alls ekki allt, sko, því að á þeim tíma þá talaði heldur ekki spænsku sem hefði hjálpað mér og sama man ég eftir að Mándagsbíó með sem sagt Satyricon Fellini sem ég nú aldrei séð síðan þá, ég var kannski svona 12-13 ára og þetta var svona ítalsk tal og dansku texti sem ég var ekki flinkur í þá. En hún sat rosalega lengi í mér sem mynd, sko, sem sagt af því að bara út af meðal annars út af sem sagt af því að tungumálið varðarna, maður skynja að það fór einhver svona getum við sagt tungumála getum við sagt, hvað segir maður, tjáning og samskipti fram en maður þurft að gíska á allt, sko. Já, eins og þegar ég var ungur og þá sýndi Ríkisútvarpið bara allan Shakespeare löngu áður en að ég hafi nokkra þroska til þess að geta skilið það og Eisenstein og alls konar myndir sem að maður dró inn sem bara barn á þess að skilja það. Þú nefndi Bob Dylan á hann að eldri bróður minn kom með hann heim, sko, þá var ég eitthvað 8 ára eitthvað og ég drakk hann í mig og geng ennþá með hann í mér eitthvað trega sem í honum áður en ég gæti skilið orðin að einhverju viti, sko. Þetta er merkilegt. Og að þú nefndir þetta með bíómyndir, það var eiginlega eftirminnistra sýning sem ég var á þegar Fjallakötturinn var þeir í Tjarnabíói, þá var frekar veik sýningavél sem hentaði reynda tjaldinu illa með að setja þetta hefur verið keypt af pakistanska hernum sem eru líklega einhvert gamanmál frá Friðrik Þór Friðrikssyni. En lampin í vélinni, hann bilar, þetta var frönsk mynd, ég man ekki hvað hann heitir leiksturinn, en þetta er ungan mann í svona miklum sálarháska inn í París og hann þvælist á milli og talar við alla og hann enda með því hann drepur sig á leiði í kirkjugarði. Gríðarlega mikið talað eins og þú veist bara en hann byrja að bila lampin þannig að það verður alltaf dimmara og svona síðustu 20 mínútum þá maður næstuð í myrkri bara með hljóðurrás á frönsku sem maður skildi ekki en þetta er einn eftirminnilegasta bíóferð sem ég farið á það er gríðarlega áhrif á með þessu mynd og ég myndi aldrei þora að horfa á hana sko öðruvísi því að myndið sem ég sá er kannski ekki myndið sem var búin til. Nei, nákvæmlega, þetta er að veruleikin kemur að blanda sér inn í þetta. Ég var einn svona frumsýningu á Farsa sem sagt sem að Egill Ólafsson meiddi sig í síðustu senu fyrir hlið sko og það var mjög langt hlið og mikið kampavín borðað borð sko og sem sagt
það gjörbreytti sýningun, maður sá alveg að hann haltraði og það hefði komist kvittur hann hefði meitt sig en hann hélt sýningun út sko og þú veist þá var þetta svona element úr raunveruleikanum sem blandaði sér inn í raunveruleikinu er alltaf svo spennandi sko. Já. Þetta tengist því sem við erum að segja með ljóðið á blaðinu og svo flutningin. Það er list sem er varðveitt og svo list sem er ekki hægt að varðveita. Og er bundin svona enganlegri upplifun okkar hverjum tíma. Og ég held að þetta tengist því sem við byrjum að tala sem er pistillinn, sem er bara ein upplifun. Ég held að það sé ekkit gáfulegt að fletta upp í gömlum pistlum og hlusta og ég veit það ekki. Nei. Eða gefa það út allra síst sko. Já, það getur verið, þú veist, ef pistillin er búin til þess að hljóma sko, þá er ekkit endilega vist að hann virki að vel á pappír. Ég ætla einmitt að því að ég var að segja, sem sagt, sveik sjálf á mig með því að segja að ég hlustaði ofta ekki á en það er einmitt svo gaman sko þegar maður heyrir eitthvað sem að þú veist, maður fæði það og þá verður maður að hlusta og þá byrjar maður að læra aftur að fletta jafnvel textan með sko og þannig að en auðvitað er þetta þannig að sem sagt já, það er ekki allir texta jafn góður og það er allir lagi að leiða sömaðin framhjá sér og ég kannski þótt ég búið til lög þá tekið alls ekkert nærri mér þó fólk myndi ekki hlusta á textana, það er bara þeirra mál sko. En er það þannig að ef maður er með svona ekkert sérstaklega gott ljóð, ef maður býr til gott lag við það, þá sleppur það? Já, en maður pröfa að lesa sömu textum Billie Holiday og þeir geta alveg verið flatir sko. En hún með sinni rödd, hún býr eitthvað annað til úr þeim sem að þú veist, það er ekki allir textarinnar Strange Fruit sko. Nei, það er kannski þetta sem að ég hef verið stundum að segja sko, fegin að við sem að koma út úr tíma ritmálsins sem að kom með prentinu og náðu okkur auðvitað þannig að þeir örfáu sem að hafa alvöru tök á ritmálunni hafa drottnað yfir okkur en núna erum við komin í eitthvað svona umgjörðir og fleira sem við getum sko talmál og fleira og þá munum bara ADHD fólki allt saman koma og þú veist ná svona eðlilegu stöð í samfélaginu þetta sé bara menningabilding sem er bara stórkostleg. Ja, þetta er góð punktur. Já, því að betra sko Billie Holiday sé að túlka mennskuna fyrir okkur. Hún var ábyggilega ekki verið hún er ekki verið kannski í ritmálskona mikil. Já. Ég skal segja bara kemur alltaf upp í hugan, ég þetta pildu upptekinn af en það ég var að hlusta svolítið mikið á breska þjóðlagatónlist sem daginn finnst mér ekkert skemmtilega en ég menn þetta er alveg heil heimur, maður heyrir hann aldrei af því að þetta kemur ekki inn í pop menninguna í rauninni sko. eins og kannski amerísk þjóðlagatónlist hefur meiri tilhneigingu til að gera. Það er ein kona sem að skal segja var með hljómsveit sem hétt The Watersons, þetta voru 3 systkinir sem að urðu munalaus sem sagt snemma á ævinu og aldrei upp hjá minnum í Grimsby eða Hull eða einhvern slíkum stað hjá ömmu sinni sem var síkunni og þau byrjuðu að syngja saman og kunni enga nótur eða svoleiðis en voru svo sagt vinna með þjóðlaga arfinn og er sannlega kannski eina þekktustu tónlistafjölskyldum í breskri þjóðlaga tónlist. Ein þeirra svo sem að aldrei segja neitt í viðtölum og aldrei sem sagt hún er bara þau, eða allavega ég er enda bara séð eina heimildamyndum fjölskylduna þá er komin inn í hljóms eiginmaður annar systurinnar sem heitir Norma Waterson sem heitir Martin Cathy fyrir ekki nú er ég að skella á þau en og það var maður sem kendi Bob Dylan til dæmis lagið Masters of War sem hann stál svo og sennilega hefur hann líka kent hann með plokka því hann var kom allur annar næstíðargóður og KK í plokkinu. Já, hann var alltaf góður í plokkinu Dylan þegar hann kom frá Bretland en ekki á sko. En alltaf
hún heitir Lal Waterson þessi kona, ég get mælt með henni við það fyrir að þú svona þú veit áhamar það, hún býr til mjög svona sérstaka texta, hún var aldrei neitt fræg, hún var svona kult og dó frekar ung, búin að hún var þá búin að gefa út held ég 2 sólplötur og eina plötu sem hún gaf út með bróðu sinum, það sem að lag sem að syngur bara í þessa dagana í haustum að mér svo mikið sem að ég með minnir að heiti Roses and Wine eða eitthvað, Red Wine and Roses held ég heiti, þú veist þetta það er akkurat, ég var að hlusta á hana bara með öðru eyranu, þá allt í hennu kemur hana eitthvað sem að bara einhver tilfinning, ég menna ég var bara og þú veist og hlustaði síðan bara mörgum sem aktó á þetta lag sko, af þetta magnað. En ensk þjóðlagmúsík, hvað er það svona, eitthvað er frá keltunum sem vill alltaf einhvern veginn að verða harmonikumúsík einhvern veginn? Já, það er sekkjapípa eða fiðlan í ískrimúsík sem að sko sumtaði sem vill alltaf vera eitthvað svolítið svona? Já, sumtaði akkurat þessu, þetta getur auðvitað verið gaman en þetta er svolítið í okkar stundum finnst manni eins og lögin að Bubba vilja verða harmonikulög, það er eitthvað svona íslenskt í því. Já, akkurat, það er bara fallegt en já, svona, þú veit að meina svona Dubliners skólinn eða hvað. Já, svona keltnesmusik sem þeir eiga svona svipað tón sem að er líka í Evróst og getur verið í svona gyðingamúsík og síkjunamúsík, ég veit ekki, þetta er náttúrulega bara annar heimur heldur en svo ameríski, sem að náttúrulega ameríski heimur tekur náttúrulega þessa músík líka sko. Já, þetta er rosalega, og sérstaklega á tímabilið þá var það ofbúslega mikið samkrull sko. Það var, þú veist, náttúrulega mörg af þessum lögum sem er ennþá sungin í Bretlandi og þeim sem að ganga í sjóðina sem að það voru nokkrir sko, sem að skráðu þjóðlög á 19. öldinni og þú veist það alveg bara risastór söfn af þjóðlögum sem að hefur verið gengið í alla tíð síðan sko. Fyrir utan að suma þessum lögum hafa lifað í bara semst frá mann til manns og eru til í alls konar gerðum og svoleiðis. En hvað ætla ég að segja já, og sem sagt mikið af bandarísku, þú veist, þegar þjóðlega bylgin var að koma þar, þeir fyrir utan að þessi lög höfðu mörg hver flust til Bandaríkjanna og voru til það líka, þá flætti þetta saman, sko, fólk lærði hvort á öðru og sem sagt þetta var fallegur svona samrunni eða svona samtal þess að tekja hefða sem gerist þarna kannski 60-70 mikið sko. Já. Og Dylan rendi sér inn og stál einu lagi, hann sagði nokkuð tíman að hann spurði hvernig með þetta sem er lög að taka eitthvað lag sem þau líkar og breyta því þannig til það er orðið þitt. Já, akkurat, já. Hann hefur aldrei sko farið neitt lengt með að hafa sótt til og ég held að hann hafa aldrei andmælt þessum sko sögum sem hafa verið það sem hann hafa verið svolítið jarðtæku til annara menn að verka. Nei, hann mun hafa staðan að verki sko. Já, og hann hefur aldrei andmælt því sko. Nei, ég held að myndi ekki að andmæla neinu, hann er ekki þannig maður sem fara eitthvað að skipta sér að sé að rakka niður sko. Nei, og líklega myndi hann segja að til þess að vera góður þá er þetta að vera góður í það að stela. Já, einmitt. Það var smekk á því að stela. Love and Theft heitir einn plaðar hans, það má ekki glemma því. Já. Herðu, en þú átt að gefa út plötu og það átt að spila píanó. Já. En ég suðaði að hvort ekki að þú vildi koma með gítar og þá sagðist þú vilja koma með ukulele. Viltu ekki spila fyrir mig eitt lag? Jú, ég get alveg gert það. Ég ætla að finna nafnið þessum Argentínumanni því að ég ætla að fá nafnið hjá þér á spænska skáldinu. Já. Þannig að við skulum vera að skiptast á svona ábendingum. Já, það er gaman. Það er sem sagt, ég fekk eins og lista hjá úrugvæskum vinn mínum yfir argentíska tónlismenn sem ég ætti að kynna mér og það er alveg heil heimur líka sko. Það er mjög gaman að ég var að tala um að fara í sumarleyfi til Ljóða. Já. Það er mjög gaman að þvælast svona og fara bara til þess að það er kostur við þetta dót. Já, akkurat. Það maður getur farið og maður fær ágætis leiðsögn í því að leita að einhverju og ég meina maður getur bara valið eitthvað land og farið og hefurðu farið gegnum Gardel, Carlos Gardel?
Já, byrju, spilaðu lagið, ég skal hérna svara þér eftir augnablik. Hann er svona fyrsti tangosöngvarinn, sko. Ég var með hann algjörlega heilan í hérna mörg ár, sko. Hann hefur haft óbætanleg áhrif á það sem ég er að gera sjálfur, held ég. En hvað ætlar að spila? Hann það, já. Það ert að ná í textan? Já, ég ná í textan. Ég er svona hérna maður gleymir náttúrulega því sem eldist. Já, nei, ég hef aldrei verið góður í að einstaka texti festist vel í mér, sko, en annars hef ég bara ekki verið góður í að hérna, en ég held, kannski spilið sem ég held ég kunni nú alveg að hérna, kunnu löðina, þetta er Ég gekk vor í grænan skó með geislapollum hér og þar á milli trján og vissi vel að við tvö hefðum gengið þar. Í hendi bar ég hólan staf sem höfðu menn úr rörum byggt með skeft og hnot og skakkan gikk. Skothólfið hlaðið miðið tryggt. Og svo bar mig að svartri tjörn, hvar svani liðum báru tveir. Ég vildi sanna fyrir víst að við tvö værum ekki þeir. Ég lyfti köldu skjaftað kinn og kom í miðið fuglum tveim. Af ílskuld ég athuga hvort ástin mundi bjarga þeim. Frá líf að dauð lítið skref, einlausleg snerting góms við gikk, gat byrtuð fyrst hið bjarta par, ef brátt ég stæði við minn grikk. Það stemdi í hinn stóra hvell, stafurlaus mitt auga og geð. Og þögnin varð að lengri þögn, ég þyrmdi þeim og okkur með. Með tvíleipun í hægri hönd, ég hér til bak og hjartað brann. Fagran heyrði ég svanasöng sólstafinn og kærleikann. Takk fyrir þetta. Hérna, ég fann hann heitir Facundo Sabral. Þekki hann ekki. Nei, ég ætla að vísa þér á honum. Já, og þú vísað mér á hérna ensku konuna. Já, akkurat. Hérna, ég talaði hérna við mann, barnageðlækni, Björn Hjálmarsson, sem að margir þekkja á þriðjudaginn. Og tala um líðan barna og hann var að tala um svona hvaða ráð við höfðum til þess að hjálpa börnum að svona styrkja sjálfið og hérna hann er svona jungískur svolítið og er líka í svona næstu buddískur stundum í svona nálgusinni, mjög gaman að tala um hann. Og eitt sem hann sagði að við höfðum hérna áður skáldin til þess að orða tilfinningar og hugsanir sem við gáttum gengið inn í. Já. Og svo mjög fallegt á honum og sérstaklega því ég var að dunda mig við að hérna hitti mig að því ég er að dunda mig akkurat við þetta að reyna að fá eitthvað sans í heiminn með því að þýða gömul ljóð. Já. En það er fortíðin í þessu þegar hann segir þetta.
við höfðum. Akkurat, þannig að það var eins og skáldin hafi ekki lengur þennan sess. Að það að við erum að lifa í einhverjum glundróða heiminum og til þess að geta skilið hvað er að gera í heiminum þá verðum við að fá skáldin til þess að orða eitthvað fyrir okkur. Eða orða og syngja. Já. Heldurðu að skáldin hafi svona minni sess núna heldur en fyrir 70 árum? Örglega, sko, ég held að það sé engin spurning það, sko, ef þú fer aðeins lengra aftur, ég meina... Hver er með það að kenna að skáldin eru bara ekki að yrkja neitt sem að við erum að hugsa Jú, það er það náttúrulega, en sem sagt, já, þú veist, bara ef þú hugsaður fyrir bara þjóðskáld, hver getur síðastur átt tilkall til þess, sko, sem að, Er það skáld? Þjóðskáld, sko. Þetta er Megas? Já, hann, já, hann er náttúrulega stórkostlegur listamaður, sko, engin spurning það, sko. Hann umorðaði alls konar hluti, ég er náttúrulega þeirri kynslu og svona heppin að, þú veist, það var kynst honum og hans list og Degi Sigurðar og fleiri sem að Guðbergi og fleiri sem að bara, maður vissi ekki að mætti hugsa svona. Nei. En svo Megas, ég hef stundum hugsað að, þú veist, að sé svona bara, þú veist, ákveðin gjöf fyrir okkur sem skiljum íslensku að geta, þú veist. Eins og Njála. Já, eins og Njála, sko. Og Eddukvæðin, ertu búin að vera líka í þeim? Þetta eru gamli menn sem að ég er að týna til. Já, þetta er sem sagt, ég held að sé bara fínt, sko, ég menna, ok. Skáldin hafi ekki þennan sess lengur. Já, eða þú veist, sem sagt, viljum við endilega að einhverjir hafi vit fyrir okkur, er ekki bara betra að... Nei, þetta er ekki beint þannig. Segjum að við tökum þetta sem Björn er að segja og við förum aftur að því að þú ert að trúbadórast. Svona, ég veit ekkert það, en trúbadórar á miðöldum að þeir ferðuðust og þeir skilgrindu meðan annars ástina, ástasorgina og söknuðinn og ef þetta hefði ekki verið orðað allt saman að þá hefði ég verið bara í linnulausu hugarvíli, mér vantaði einhverja sögu til þess að skilja þær tilfinningar sem barðist í brjósti mínu. Var ekki sagan sem er byggur til að miðaldum einmitt hugarvíli sem að... Svo er það náttúrulega, að hægt og bítandi þá getur þetta orðið, þú getur fastur í vitlausri sögu. Já, hún er ekki endla vitlaus, en Nei, hún er alltaf... Jú, hún getur verið það, við getum bara nefnt svona eins og þjóðarsögur, það er margar bara stórir hópar af fólki sem eru fastir í vondri sögu sem hjálpar þeim ekki. Þannig að sagan getur líka verið skaðleg og hún endurnýjast ekki. Þess vegna þurfum við lifandi skáld sem endurnýja alltaf söguna. Sko. Já. Sem sagt, já, þetta hefur náttúrulega, sem sagt, sko, þetta er svo víðfeðm spurning sem þú kastar á mig, sko. Þetta er náttúrulega hefur líka gera ekki bara með ljóðskáld heldur, við höfum líka Balzac sem hún verið að tala að hafi búið til, sko, sem sagt, hvernig borgarastéttin, hún vissi ekki það var vera til borgarastétt sem vissi ekki akkurat hver hún væri og hvernig hún ætti að hafa sér fyrir hún lasa í bókum Balzac. Og Ég má skjóta inn að þá hef ég alltaf sagt að sko millistéttarblaðið sem verður til og á blómatíma á Vesturlöndu kannski á síðustu öld. Millistéttarblaðið? Já, dagblaðið. En það er uppgangur ennþá í Indlandi og ástæðan er svo að þetta er gæt, þar sem að þú kemur úr sveitunum og flytur í borgina til þess að vita sko hvað þú átt að hugsa, hvernig þú átt að hugsa, hvaða smekk þú átt að hafa og hvað átt að vera að gera. Þetta er eiginlega bara svona gæt það, þannig að þú kemur inn í borgina, sveitarmaðurinn, og lest blaðið bara þitt á hverjum degi og smátt að þá ertu bara orðin fullnuma í því að búa í þessum heimi. Þannig að svona getur sko sagan og tungumálið verið sterkt. Já. En er ekki einmitt þannig eins og kannski þú veist, sum af þeim blöðum sem þú hefur búið til hafa verið hugsað, þú veist, til að vera með á... Þá var maður kannski mokkinn þarna og Rúf og svona fleiri voru að segja þetta, en það vantaði einhvern til að segja þetta. Og þá gaf maður út pressuna inn í þetta og mér finnst þessu einu sem gaf ég út eintak sem var bara eins og bara pönkljónsett, sko. Hún var svo mikið á jaðrinum og svo ögrandi og eitthvað fleira og svo hef ég gefið út svona ýmiss konar annars konar blöð sem eru að reyna bara að hitta í eitthvað sem er ósagt
sem verður vettvangur og stefnumót til þess að endur skilgreina samtíma sem við lifum og passa okkur á því að það sé sagt sem fyrst það sem í gangi, því það getur verið vont fyrir samfélagi að vera haldið niður í lengi og svo ætlum við að taka það upp seinna. Þú veist, það er mjög mikilvægt að, eins og bara í listum, það er mjög mikilvægt að hafa skáld sem eru svona röddin, það sem rennur í gegnum þá ýmislegt sem í einhverju deglu og enginn hefur almennilega orðað áður. Ég held að við séum nú alveg þannig skáld, sko. Ég vil sem sagt, mann mest fyndi að lesa smásagnasafnið Fríðu Ísberg. Já. Ég hefur lesið það, allt í einu man ekki hvað heitir, en þá, hún, sem sagt, allt í einu sá ég á prenti orðaði svo ofbúslega mikið af hlutum sem að ég, þú veist, þekkti ofbúslega vel úr samtölum, sko, en það hafa aldrei komið á prent. Akkurat. Og ég talaði sem sagt danska vinkonu mínu sem les íslenska bækur af miklu kappi, sko, og hún hafði akkurat upplifað nákvæmlega það sama, sko. Þetta væri verið að koma orðum yfir hluti og hugsanir sem hefði allir þekktu en hefði bara ekkert átt heima í bókmenntum, en núna sem sagt allavega þetta er auðvitað það er ekki það að þetta sé eitthvað kannski sem enginn hafa nokkuð tíma sagt áður en bara íslenskan nú í dag og það komst einhvern veginn yfir á dönsku þá var þetta eitthvað sem maður fann, sko. Þetta svipað og getur verið leikhúsi og allt innu persóna upp á sviði sem hefur aldrei fengið að vera upp á sviðin áður. Það er rosalega skemmtilegt að það er svona opnast. Og þetta segir okkur hvað er mikilvægt að við höfum eitthvað svona sem ég held að Björn að vera að vísa til. Að sé eitthvað svona fyrirbrigði í samfélaginu. Einhvern veginn gæti fjölmiðlarnir gert þetta, við byrjum á að tala pistla sem bara hluti af fjölmiðlum, einhvern veginn trúbátur getur gert þetta, skáldi getur gert þetta, því að stofnaninnar sem eru að reyna kannski að viðhalda samfélaginu eins og það var, eða ætti að vera, sem náttúrulega kannski ennþá klikkara, við ætlum að fjalla heiminn eins og hann ætti að vera, sem að getur verið svo mikil mara á samfélaginu. Akkurat þess vegna þá er ég svona pínluti Já, þú veist, ég bara svona hugsa aðeins inn í mér þetta með að við séum búin að missa skáldin sem að leggja línurnar, hvort að það sé endilega svo vont, sko. En þeir orða það sem líðan okkar. Já, auðvitað, en ég held að það sé ennþá, sko, og sem sagt, kannski, en nú er líðan okkar bara svo fjölbreytt. Og við höfum svona, sem sagt, fjölbreyttari hópa af, sem sagt, í staðan fyrir einhverja svona, sem sagt, einhvern, Davíð Stefánsson eða Einar Bein sem segir okkur hvernig heimur er. Það pröfa aftur að reyna að selja þetta. Nú erum við að horfa og vorum að fjalla fyrir þættinum þjóðarmorð á Gaza. Já. Og þú ert til á Facebook, eða ekki? Jú. Og sérð hvernig fólk tjáir sig og það er verið að deila þetta í svona næstu eins og svona dómsal og eitthvað fleira. En þetta mál snerti líka það að hver er staða mín sem einstaklings á þessari jörðu. Af hverju tala þessi viðburður svona mikið til mín og af hverju finnst mér ég þurfa að gera eitthvað og hvert er vald mitt til þess að gera eitthvað. Þannig þetta er á svona enganlegu svæði líka. Við þekkjum eldri ljóð Palestínum Kristján Djúpalækar Slésaskot í Palestínu. En ég er að tala um þetta að inn í einhverju svona, það sem eru hamfarir, að ganga yfir okkur hamfarir, þetta eru ömurlegustu atburðir okkar aldar. Algjörlega. Og þeir snerta pólitíkina og þeir snerta ábyrð hópa og fleira, en þeir snerta líka okkur. Ég myndi vilja fá aðeins fleiri ljóð. Kannski. Ef ég má rétt upp hend og panta. Akkurat, já. En við þurfum samt ekki ljóð til þess að taka afstöðu í Palestína því að þetta er þú veist ég er ekki að segja það maður þurfum að taka til þess að taka afstöðuna en bara til þess að skilja hvað er að koma yfir mig því að ég get ekki verið þannig að ég taki afstöðu og sé reiður og sé barátt og fleira. Ég er líka einhvern veginn að skilja það hvað áhrif þetta hefur á mig sem einstakling og persónu, hvernig það leggst inn í samvinsku mína, hvernig ég á að lifa með þessu. Sko, þetta er örugglega alveg rétt, ég bara, svo ég seti það án ég byrja að koma með, að byrja að rífa þetta niður, eða ég ætla ekki að rífa þetta niður, en bara koma með annan punkt, sko. Sem sagt, að þetta er
örugglega alveg rétt hjá þér. En það er líka samt með sko alla svona hvernig segir maður þetta á íslensku tónlist, sem sagt ljóðlist eða bókmenntir sem taka afstöðu sko. Og nú kannski ber okkur aftur að Dylan sem sagt í rauninni kemur upp sem svona afstöðuskáld sko og talar ranglæti heimsins. Ekki síst í Masters of War sem var það nákvæmlega. Og hver hann frá því að hann finnst það þrúandi en sem sagt sko það til svona málvísindalega greining á orðræðu sem sagt hvaða sem gerist í nú ég ekki að tala einhverja tilteknu orðræðu heldur bara svona kenning hvernig samskipti eru sko það sem er í einhver sem maður segir það eitt er skilur skilabóðin kannski sem við getum sagt annar sem verður ekkit skilið frá hennu en þarna líka í sinum eigin kanal það er sá sem talar alltaf þegar þú segir eitthvað þá þú líka að segja búið til mynda sjálf við getum sagt og þriði kanalinn er sá sem hlustar hann getur líka verið sem sagt er líka inn í öllu tali þá er sá sem hlustar hann er líka vegna þess að þú og til dæmis í fjölmenn þá passar alltaf að sá sem hlustar hann skilji hvað þetta segja sko, þú getur ekki hunsaðan algjörlega og vera að tala eitthvað sem bara þú skilur og eitt í viðbót er sem sagt kanallinn það þú veist og þá eru komin kannski svona meta það getur verið skilaboð sem en málið er sem ég ætla að reyna að segja með þessum langa formáli er sem sagt þegar þú tekur notar til dæmis ljóðlist til að taka afstöðu sem ég er ekki að móti og ég er alls ekki að móti og þá er alltaf ákveðin hætt á því eða sem sagt þú kemst ekki hjá því og þú vil líka segja ég er maður sem segir þetta. Já, en ég var ekki að panta svoleiðsljóð sko. Ég var ekki að panta Masters of War. Nei, þú kemst ekki hjá því. Það er það. Nei, en býtu, vegna þess að sömuleyti erum við að leika okkur við að endurskapa samræðu og segjum það stundum. Þetta er svona tilrauna eldurs sem við erum með Og eitt er að því að til dæmis að það vantar ekki meira svona hann segir, hún segir í heiminum. Það sem að menn halda fram skoðunum sínum. Heldur það sem að vantar helst að kannski skoðanir okkar eru ekki ígrundaðar kannski neggsamlega. Þess vegna segi ég oft þegar ég afkynna næst við höldum áfram að reyna að skilja heiminn. Og þá erum við að flytja raunverulega þann sem að er í hlutverki að búa til fjölmiðlun frá því að vera að koma með einhverjar niðurstöður heldur erum við bara saman í því ég og þú og þess að sem að hlusta okkur að reyna að skilja heiminn og stöðu okkur í honum með þess að við erum á þeim tímamótum að við ættum frekar að vera þar heldur en að vera hvorum sig að selja sitt hvora snákólíuna sko. Ég meina nóg er að því sko og það er bara við verðum alltaf heimskar og heimskari því klárari niðurstöðu sem við erum að selja við erum bara sætt okkur við það að við erum afvega leiðst eitthvað stað stórkostlega og við þurfum að fara að leita að einhverjum þráðum til þess að rekja okkur eftir til þess að skilja stöðuna sem er að gerast, skilja af hverju hlutinir hafa þessi áhrif á okkur sem þau gera til þess að geta orðið fær til þess að velta fyrir okkur hver væri lausnin. Þannig að það er hugmyndir að færa sko ljóðmælandan við borðið eiginlega mjög langt aftur. Það sem að við erum að reyna að gera hlustandan og áhorfandan samsekan í leit okkar að einhverjum skilningi. Já, þetta bara amen. Þannig ég var að óska eftir svoleiðis ljóðum sem að það þarf að standa frammi fyrir þessum hörmungar og þú þekki nú mörg svona helfaraljóð að þau eru ekki öll með eitthvað svona þetta er ekki sjálfsjálfabækur það er ekki sagt að þér á að líða svona og svo gerur bara eitthvað svona og ef þetta ekki liði hjá eftir 3 mánuði komst aftur, það er ekki svoleiðis. Nei, og sem sagt og ég er ekki alls ekki að ég menna þetta er það sem er gerast á Gaza núna hefur náttúrulega
mjög djúp áhrif á mörg eitthvað og veist, það er eins og heimurinn verður aldrei samur eftir af því að við erum einhver leiti samsegðu þessu. Þetta er okkar heimur sem er þetta er okkar helsti getum við sagt þú veist, bakhjarl getum orðað þannig sem stendur að þessu í raun og veru sko, ekki Ísrael sem slíkt heldur Bandaríkin og raun líka Evrópusambandalagi sem þetta er okkar heimur sem er í þessu, þess vegna sem þetta er svona alveg, það hafa verið framinn þjóðamorð í heiminum sem við höfum tekið minna eftir en það er vegna þess að kannski við Þú eru ekki sambarilega gerandi í það? Nei, nákvæmlega. Og þegar til dæmis maður og Hannes Holmstein segir, akkur talið ekki þjóðamorði í þá hefur enga merkingu af því að þetta er okkar þjóðamorð, þú veist, til að segja það á einhvern hátt, sko, þá... Og við getum lagað með okkur fyrir það annarkvort að hafa stutt þetta, hafa látið þetta hjá líða án þess að andmæla. Og svo ef þú andmælir, þá getur líka sagt við þig og það er því við erum þannig gerðar mannur. Að þú gerir aldrei nóg. Nei. Þannig að það er eiginlega, það er svona sálarangistin sem að venjulegt fólk situr uppi með gagnvart Gaza. Sem að ég að svona rétt upp hendur og segja, getur einhver ljóðskald komið og reynt að ná þessu orða þetta einhvern veginn inn í, þannig að þetta sé ekki að brennandi sviði. En svo kannski ég bara... Ég held að þetta eigi að vera brennandi svið, þetta á ekki að vera neitt annað en brennandi svið og ég verð að segja fyrir sjálfa mig og nú bara svona játning, ég á óbúslega erfitt með að tjá mig þetta af því að sem sagt, eða þú veist, skilurðu eitthvað opinberlega af því að mér finnst ég þá myndi ég finnst og kannski ránglega, nú er ég bara, þú veist, ég er bara fabulur sjálfa mig en mér finnst kannski eins og að belgja mig út á kostnað þessara þjáninga og segja með þessum sem sagt, ég er eitt sem segir svona, sko, sem sagt, og kannski er þetta heimskulega að hugsa hjá mér, ég kemst ekki alveg í gegnum þá heimska af því að ég vil... Það vantar ljóðin til þess að tala inn í þennan heim. Já, mér vantar kannski, þú veist, þegar maður ef maður vill yrkja ljóð þá er maður einhver leita að horfa á heiminn og bjóða öðrum að horfa á heiminn út frá sínum sjónarhóli. En mér finnst ég næstum ekki þess verður að segja, ok, þið við að horfa á þessar hörmungar út frá mínum sjónarhóli af því að ég hef ekkert að segja, hörmungar að segja svo mikið sjálfur. Þá ertu ekki ráð fyrir því að ljóðmælandi sé alltaf eins og svona frekur og það er bara, þetta er svona mál sem þetta er eins og sagt kallar ekki að tala feminisma, nú er komið tími til ykkur að þegja í nokkra kynslóðir og það náttúrulega gengur ekki til lengdar að það mál séu bara málsaðila en við skiljum ekki hína, sko, það væri svo við bara, það eiginlega gengur ekki, sko. Nei. Það er svo afstæð, þannig að, og það að búa til rödd fyrir þann sem er ekki aðili og er ekki að fá yfir þess allar hörmungunar heldur er þetta bara innri sásöki og bara svo veigalítill að ég bara vil ekki orðan í samanburði við sásöka sem að þið eru að lifa, en við til þess að halda sönsum verðum við einhvern veginn samt á orðan, sko, til þess að skilja hvað er að koma yfir okkur. Já, það er kannski þú hefur að rétt að standa, sko. Þetta er svona einhverja tvær... Þú ætlar ekki að koma með ljóðið sem er að benda. Jú, ég vil það gjarnan, sko, og en þá vil ég að skipti máli. Ég vil ekki að sé eitthvað sem sagt að þú veist, ég vil forðast að sem sagt þennan kannski sem getur henta að ég sé að upphefja mig á einhvern hátt þannig að ef ég get losna algjörlega sjálfa mig úr þessari Þá getur ekki orð, náttúrulega. Það er alltaf þú sem virkir. Já, ég veit það. Þetta er okkur vantar ekki fleiri skýrslur sem eru sko reyna að vera hlutlausar og skilja mennskuna eftir í fallahenginu, okkur vantar ekki meira því, okkur vantar meira mennsku, sko. Og þessi breyskir menn sem hafa rödd, sko. Já, það er rétt. Þú er rétt að standa. Ég er bara ekki alveg búin að
ráða fram úr þessu sem hérna... En þú ert ekki eftir að ég er með smá leik, sko, að pislahöfundurinn, ljóðskáldið og hérna flytjandinn og trúbadurinn. Þetta sé svona einhver leiti sambarlegt hlutverk og það að hérna, þessi pistlar með þeim hætti sem að þú gerðir og hafa síðan hérna, átt svona heima á Rás 1, ég held að þetta sé nú ekki víðar annars staðar. Nei, ekki. Sem svona ljóðmælispistill. Sem svona aría eða innra tal sálarinnar svipað og sem svona tilraun til þess að tala inn einhverja merkingu í óróa samfélagsins eins og Eiríkur gerði oft en líka hann gerði bara óróleika hjartans eins og þú gerðir og óróleika í tilvistarupplifunni og allir þessu. Þannig verið að þetta að sömuleyti það sem að Björn var að tala að okkur vanti í samfélaginu. Já. Sem að hann segir þessi hluti af svona þroska samfélagsins og einstaklingana að það ekki allt saman í einhverju svona hvað ég segja, svona vísindalegri niðurstöðu. Nei. Það ekki þannig. Nei. Ég verður að segja að þegar ég bý til texta, hvernig það sem ég bý til, hvort sem er þessir útvarpspislar eitthvað svona þá ég hafði myndi verið að spyrja mig að þess að svona kemur þetta upp í hugan, þá sem sagt nota í rauninni aldrei rökhugsunni til að stjórna textanum og sem sagt og umfram allt passa ég mig á að vera ekki að manipulera með merkinguna. Ég sjálfur veit ekki hvað merkingin og kannski þetta lag sem ég var að syngja á hann, ég mann þegar ég var búið til textan og ég skemmti mig vel og þetta sé kannski bildið alvarlegu texti svolítið dark. Hvað þurfið? Þetta svolítið dark. Já, en ég vissi ekkert hvað í anskotanum þetta myndi leiða mig. Ég byrjaði bara á fyrsta og einhvers konar óljós hugmyndum mann sem fer til að skjóta svani. Og ég hafði ekki minnstu hugmyndum hvert þetta myndi leiða og ég bjó bara til eitt erindi í einu var ekki og mér fannst ég geta bjargað þessu en ég var ekki beinlega hræddur af því að ég menna ef þetta hefði misheppnast þessi texti þá hefði verið allt í lagi það hefði ekkit stór slys verið þá ég bara En þetta ekki það sama og Björn var að segja að við þurfum að orða kenndir sem við höfum, þannig hafður ykkur að kend sem að þú síðan rýpir til texta og veist ekkert hvað þetta að leiða þig. Nei. En ástæðan svo að þú ert að reyna að orða eitthvað sem raunverulegt en óorðað. Já, eitthvað sem að einhverja tilfinningar sem eru þarna og ég held að það sé, myndi segja að það væri svolítið ég veit ekki, það allavega eins og ég horfa að þegar maður gerir einhvern texta sem á að hafa áhrif eða sem að maður eða ekkert á að hafa áhrif heldur bara í þessari hefð sem að getum við sagt þá ef maður fer að hugsa ef maður fer að manipulera með textunum og hugsa ég ætla að búa til texta til þess að fólk skilja svona þá held ég að mann búið til dauðan texta fyrir að þá er maður búin að gefa sér niðurstöðuna þetta er pínlítið það sama og eða svona pínlítið það sama að þegar maður er búin að ákveða rímorðið fyrirfram og svo býr maður eitthvað til þess að enda á því sem maður er búin að ákveða Heilin ekkert gott skáld og egoið alveg örugglega ekki Nei, egoið má bara hafa sig hægt. Herðu, að þetta síðasti liðurinn í þættinum okkur á 50. og framöndan helgi. Við verðum á morgun með vikuskamt og svo verðum með helgispjall. Ég held að Hilmir Snær, leikari, ætla að koma til mín á laugardagsmorguninn. Ef ekki enda á einu lagi, eftir ekki til að finna eitt lagi viðbót á meðan að ég horfi aðeins í kameruna og kveði áhorfendur. Allt í lagi. Ég sem sagt þá kemur aðeins færið til þess að loka því ég ætla bara að enda á laginu þínu og ég ætla að þakka Jóni Halli og öllu gestum sem hafa hingað komið og Birni Þorláks og Maríu Lilju fyrir að taka viðtöl og segja fréttir með mér fyrir í kvöld en ykkur þakka ég mest sem hafa sitið heima eða í bílnum eða hvað sem þið eru og verið að hlusta og horfa og breytt þessu spjall okkar í fjölmiðlum.
minni á að þið hafi byggt upp dreifikerfi samstöðuna bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem eitthvað líkar hérna og þá getur fólki fundið það á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðvarpssveitum, bæði undir nafni samstöðunar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu á stór höfuðborgarsvæðinu 89,1 á FM, en svo má líka sækja þær útvarpssendingar á spilarann, spilari.is á netinu, en spilari líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðun og allar íslenska útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman, þar eru númer 5 af fjarstýringunni, kannski ef þú vill, veit það ekki. Mun önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum upp á efni frá samstöðunni sem er 24 tíma svo lengur 7 daga vikunnar, allan á sér hring, samfélagsumræðu við þetta rauðaborð og í öðrum þáttum samstöðunnar. Það sem drífur samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifundur. Þar fáum við aflið til þess að byggja samstöðun upp og okkur langar til þess að halda því áfram. Ef að þú vilt slást í þann hóp, þá getur þú farið inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, þá getur þú skráðið fyrir 2750 sem er grunn áskriftin, sem mér er sagt að sé hlægilega lágt verð með við allt efni sem við búum hérna til, en því megi borga meira þið viljið og því sem kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna til tilraunaverkefni, ekki bara í því hvernig við búum til efnið, heldur líka rekstrarformið, tilraun hvort að við getum í sameiningu búið til öflugan umræðuvettvang og fjölmiðil sem er laus kannski undir ógnarvaldi, auglýsenda og ríkakalsins sem er að kaupa upp alla fjölmiðla á Íslandi. En þetta er búið hjá okkur í bili í kvöld. Við verðum hérna eins og ég sagði áðan með vikuskamt klukkan 4 eftirmiddaginn á morgun. En ég ætla bara að kveðja ykkur núna og Jón Hallur ætlar að enda þáttinn með fögrum tónum eins og þetta er. Fyrir svo. Framtíð mannkyns heitir þetta lag sem ég ætla að spila. Ég voni muni, kann nú ekkert ukulele, en ég er eini. Í blárum báðustu hillunni, í bókaskapnum undir syllunni, er bunga ljósmyndum af Hildikunni. En ég vil frekar tala taumlausan heim, trosnaðan reim, fjórvíðan geim, vangi fuglar á mál frumskógarins, framtíð mannkyns. Kynna mér ánægð af Madagaskar, mörgæsapar, veröld sem var, afstæðiskenningun og furður hafsins, framtíð mannkyns. La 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 la. La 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 la. Hún sagði ég væri meiri maðurinn, einn morgun þegar ég kom glaðurinn og myndan á hver væri staðurinn minn. En ég vil frekar hugsa hreindýralíf, hispurslaus líf, bakka og hníf, framfærin í kímum fræða heimsins, framtíð mannkyns. Kynna mér að bara svo efnaðsmál, æðandi bál, sterkara stál, forsöndu fjölmenninga samfélagsins, framtíð mannkyns. La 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 la. La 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 la. Hún vinkaði með hvítum vasaklút, vorið þegar hún flutti alfarinn út. Ég stóð á jörðinni með hjartað í hnút. Ég hugsa fót í rauðum skóm í grænu grasi og gamall lag húsungið af Albert Lee. Að vera með fangið fullt af birtu var bara fasi. Ég fann ekki leiðina til að viðhalda því. Allt fór í vaskinn fyrsta sumarið fyrir vestan. Veturinn eftir gerðist fyrst hann að svo hitt. Ósigur er ósýnilegur fyrst hann svo sést hann. Sólin vill ekki lengur skína á brauðið mitt. La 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 la. La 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 la.
Kæra þakkir. Takk. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.